مساحة أراضيها 174 دونم. حسب تقسيمات أوسلو المنطقة اللي سكنية 1000 تشكل 33% ومنطقة بها 9%. أما المنطقة اللي هي منطقة الدراسة اللي هي منطقة جيم تشكل 57%، ويوجد فيها 30 تجمع سكاني مأهول بالسكان. حسب هاي الخارطة اللي هي باللون الأخضر اللي هي بتبين عنا المناطق ألف، باللون الأصفر مناطق باء، وباللون الأحمر مناطق جيم. وهي التجمعات السكانية الموجودة داخل المنطقة اللي تعرضت للاعتداءات وتنقل السكان. عندنا 30 تجمع سكاني مأهول. هذه أعداد السكان حسب مركز الإحصاء الفلسطيني. طبعا إذا بنلاحظ اللي هو أعداد السكان في هذه المناطق ليس بالعدد الكبير نتيجة اللي هي الضغوطات الإسرائيلية على المناطق ما قبل 7 أكتوبر ومنع السكن فيها. في هذه الخارطة ببين عنا اللي هو حجم السكان في كل منطقة أو تعداد السكاني في كل منطقة. في أي صورة بتتضح عنا اللي هي المستوطنات الإسرائيلية في المنطقة. طبعا قبل 7 أكتوبر كان يوجد 7 مستوطنات موزعة ضمن المنطقة جيم. ما بعد 7 أكتوبر تم إنشاء 8 بؤر استيطانية جديدة في هذه المنطقة. إذا بنطلع على الخارطة عندنا اللي هي المناطق باللون الأصفر اللي هي المستوطنات القديمة. طبعا إذا بنلاحظ توزيع المستوطنات كان الهدف منه يكون بالشكل هيك عشان يفصل المنطقة الجنوبية بالكامل للسيطرة على باقي الأراضي. باللون الأحمر اللي هي البؤر الاستيطانية الجديدة. طبعا منطقة الدراسة تعرضت للعديد من المشاكل والانتهاكات الإسرائيلية. طبعا جميع الأرقام الموجودة هنا أرقام لحد فترة الدراسة. هذه الأرقام اليوم زادت بشكل كبير. يعني تم إنشاء 8 بؤر استيطانية، 80% من الأراضي الرعوية تم السيطرة عليها، 70% من المحاصيل الزراعية تم رعيها، 60% من الطرق تم منع الناس من استخدامها، 18 كيلومتر من شبكات المياه تم تقطيعها. أنا مضطر أقرأهم لأن المعلومات كلها مهمة كثير، كل رقم يعني بيحكي عن قصة. سيطر على 3 عيون مياه من أصل 5. آبار تجميع المياه 32 بئر مياه تم وضع اليد عليه، أما باقي الآبار تم وضع فيها مياه ضارة وأصبحت غير قابلة للاستخدام. 800 متر سياج أرضي تم سرقته، سرقة 6 أنظمة خلايا شمسية، 40 خزان مياه تم سرقتها، تقطيع 12,000 متر من شبكات الري الأشجار والمحاصيل الزراعية، سرقة الحيوانات والمركبات وسرقة الخيام، الاعتداء على المدارس والمساجد والعيادات والمنتزهات. طبعا هذه الأعداد برضو زادت لم تبقى كما هي عليه. ونتيجة منع السكان من البناء في هذه المناطق فلجأ السكان إلى وهو السكن في الكهوف. يعني يوجد كهوف مأهولة بالسكان. مع هيك تم السيطرة على 12 كهف في هذه المناطق. هاي الصور من منطقة الدراسة. طبعا بتقدروا تبحثوا على الانترنت مليء بالصور الكارثية. هاي الصور بتوضح الاعتداءات. طبعا الاعتداءات بتعرض لها السكان هي من جهتين، من الجيش الإسرائيلي ومن قطعان المستوطنين بحماية الجيش الإسرائيلي. من هدم للبيوت، قطع الأشجار. يعني اليوم في عنا شيء جديد بتعاملوا فيه اللي هو الاستيطان الرعوي، بتوجه فيها مستوطن مع قطيع من الأغنام تسيطر على مجموعة كبيرة من الأراضي. في هاي الخارطة بتبين عنا اللي هي المناطق اللي حاول السكان التوجه إليها. طبعا النسبة ليست بالعالية. عندنا 4 تجمعات سكانية اللي هي خلت المي والكرمل ويطا وبيت عمرة اللي هي مناطق واقع في منطقة ألف ومنطقة باء، من مبدأ أنها أكثر أمانا. لكن الاحتلال الإسرائيلي لم يبقى إلا مناطق ألف ولا باء، وكله يعني أصبح واقع تحت الاعتداءات اليومية. بخصوص الدراسة تبين معنا أنه سبب النزوح للسكان من المناطق هاي اللي هو الهجمات العسكرية، الاعتداءات اليومية من المستوطنين. حسب منطقة الدراسة اللي أجريتها تبين عندي اللي هو عدد النازحين يقدر ب 13%. هذا بنحكي احنا عن منطقة الدراسة فقط. في مناطق في الضفة الغربية الأعداد فيها عالية بشكل كبير.
لكن مع التواصل مع سكان هاي المناطق يعني الجميع أصر على أنه مهما زادت هذه الاعتداءات نحن صامدون وباقون على هاي الأرض. بخصوص الاستجابة الدولية والمحلية لم تكن الاستجابة كما هو مطلوب. ممكن تكون السبب اللي هو الضغوطات الإسرائيلية على الجهات الدولية. وشكرا. اختصرت شوي عشان الوقت. Thank you. We still have 1 or 2 minutes, so if your 10-minute time. So if anyone had a question or a comment, you are very welcome, just for 1 or 2 minutes. It could be to both speakers, yeah. Thank you. I had a question to Mr. Kazemi. Are the land laws unified in Yemen? Because the southern Yemen used to be socialist, well, at least officially, and they had different laws probably in the north. Did they manage to unify these laws? And the other issue is the Muhammashin category of population. Who are these Muhammashin? How can you define them? And maybe my final remark is that when you go around the streets in Aden, do you have specially protected cars? Because there I guess that the conflicts can end with weapons. Thank you. Thank you. We'll just take one more comment and then there'll be a very brief answer, Muslim. Yeah. As usual, I always have to be brief. Yes, thank you so much. Actually, I have two reflective quick points regarding, maybe the context in Palestine is very unique. It's totally different from so many other areas in other parts of the world. The land is not under the control of the Palestinians, who are the owners of this land. They are not over the control even the soil, the land, in some cases the housing. And if those have the house, they are not feeling that they are secure, that this house will continue for next month or next week. So we are talking about land management process approach for those who are not owning this land. So that is, I don't know how we are going to deal with this important, big challenge. And maybe you remember, Jim, we discussed this in our HLB cluster meetings. So that's continued a challenge. I think hopefully today, maybe in the coming days, we will have a kind of more reflective answers, indicative that could help us in the future in such unique status. And in the heart of this, I think we need to remember the root causes of all these challenges and the problems, which is the occupation simply, and building more stable situation and just peaceful situation and context. I think that's the yeah, thank you. Thank you. Muslim, just 30 seconds in response. Thank you for those comments. That's really important. Thanks. Okay, so in principle, there is a united legal system that is already formed by when the government was united. But unfortunately now we have a de facto area authorities, or the Houthis controlled area, which also often they don't obey to the legal system that they exist. And then also the recognized international authorities who go through and respect the land laws. But the question is whether they are implementing the current laws. That's the challenge we're facing. The law exists, but basically is not implemented. So this is the real challenge that we are facing in the legal system. In terms of Muhammashin, there is a minority which is comprised around, I think, 10% of the total nation in Yemen, who are discriminated, and usually they face a lot of problems with the legal identity and recognition of as a Muhammashin or as a minority. Often they are originated from the south, and they are always subject to discrimination in terms of any kind of legal system approaches, including identity, land rights, or other, let's say, political rights. It's something that the political aspect we don't work and we don't interfere on that, but we try to evidence their violations in order to document their HLP rights. It's a big community that faces these challenges.
It's around 10% Just of the super total quick. nation, so it's quite big. And if I can be quickly on the how in the field we work, basically our successful story is that we hire our field staff from the community who basically don't face any issues in terms of going in the field. But we as an international community, yeah, we have to be equipped with armored vehicles and be quite protocoled, and in a way we become very useless to go there. So this, often we avoid this kind of visits, except our field and team leaders who goes to monitor and inspect the work. But most of the work is done by our team who are successful in this. Thanks. Thanks, Muslim. Thanks for the questions and comment. Mahmoud, did you want a brief comment? Did you want to make a brief comment in response? Just very, very brief, very brief. So just if السبب الرئيسي في الحالة الفلسطينية، وهي حالة فريدة في العالم كله. يعني بنحكي عن كل بقاع الكون والأرض، لهم دول، لهم مجتمعاتهم، بس ما عندهمش احتلال. احنا في كل شيء، لكن في احتلال بيسيطر على كل هذه الريسورسز، وبسكر على الناس في غزة وفي الضفة وفي القدس وبالتالي يعني منكد عيشة هذه المنطقة وأهلها وسلطتها وحكومتها وبلديتها ووزارتها. ففيش إشي، ما هذه الفكرة واحنا في القرن ال21 وما زال في شعب يعني واقع تحت احتلال، وقد يكون هو السبب الرئيسي لكل المشاكل الموجودة في فلسطين بخصوص موضوع إدارة الأراضي. يعني احنا اليوم حكى الدكتور الأستاذ علاء تميم امبارح رئيس سلطة الأراضي انه مزبوط في تحديات كبيرة، في 900 بوابة حديدية اليوم بالضفة الغربية قطعت أوصال الوطن، إلا أنه الجهود الموجود والمبذولة تحاول قدر الإمكان التغلب على التحديات قدر الإمكان. يعني المشكلة اللي لازم نحط إيدنا عليها وسببها اللي هو الاحتلال، ورغم هيك يعني بنحاول قدر الإمكان نحصل شيء موجود على أرض الواقع يعني للثبات والصمود الشعب الفلسطيني إن شاء الله. يعني معلش. Thank you. Sorry, we just have to move on because of the other presenters. Sorry. So now I'm pleased to welcome Haya Al-Asha from Khan Yunis municipality. Please, 10 minutes, and I'll wave at you when there's 2 minutes. Thank you. This is Haya Al-Agha from Khan Yunis municipality, the director of economic and investment unit. So today I will present the situation of land under the war of the Gaza Strip, or the genocide actually. We will start our presentation with a quick brief about what are the contents of the presentation. So we will start talking. Can you just put the presentation on? Or I can start? Okay. So we will talk about the situation of lands, housing appropriates, displaced communities, and the host communities within the dominant of the local authorities in the Khan Yunis Governorate. And also then we will move to the practical application and tools which are used for land housing. Okay, like this. It's the same problem. Okay, you can just do it for me. So, and then we will talk about the context of wars and it works. The context of the wars and disaster, and after that we will move to the conclusion. So, okay, next. Can I? Is it? It's not next. Next. Okay. Okay.
Now, the situation of the Gaza Strip is the part of the occupied Palestinian territories. Is one of the most densely populated areas in the world, with 5,500 inhabitants in square kilometer. The annual population growth is about 3%, and Khan Younis Governorate is the largest governorate in the Gaza Strip in terms of area. So the situation, overview of the situation and vision. Now, actually, Gaza Strip continue to face challenges. Those challenges are related to the conflict and the legal complexities and the resource constraints at the same time. We are living in a siege since like 17 years. So it's ongoing siege and it's ongoing war, actually, whether it's on land or not on land. The integration of HLP consideration into broader humanitarian and development planning networks. Actually, our main work or our main strategy in Khan Younis municipalities and even in the all of the Gaza Strip municipalities is to have an SDIP, Strategic Development Implementation Plan. The HLP are embedded in each SDIPs. The common goals of each SDIPs is to have a sustainable development, job creation, resilience, climate adaptation, public participation, and urban management. All of these goals are combined into one strategic plan. The land allocation for different uses are already also are present in each SDIP, whether it's an agriculture, residential, and other kind of public spaces, the culture, and so on. And also, we are talking about the disaster resilience plans because one strategic plan actually in a situation of disaster most of the time. So the population of Khan Younis was like 450,000 inhabitants before October 7, and after that it became 1,500,000. Why? Because Khan Younis was considered as the humanitarian area, which were assigned by the Israeli forces, and people of different Gaza Strip areas are already internally displaced into this humanitarian area, especially in an area which is called El Mawasi. El Mawasi, this area is considered as a fragmented area, and it was a vulnerable one. Okay, so it's only 8,000 square kilometer. It's considered as an agriculture neighborhood, and most of lands are considered as a private properties, which are owned by people, not the government. It was occupied until the unilateral withdrawal in 2005, so it didn't take any development or moves or improvement. Like if we can talk about the services, the wastewater networks was less than 1%, the same for roads, lighting, and water networks. So we are talking about an area which is totally vulnerable one. So now, after the situation ends, I hope that it can be ended soon. After the ceasefire, from 0 to 3 months, what shall we do? Okay, what are the expectation from the local authorities, from municipalities, and also at the same time from the local communities to provide a technical support intervention which is focused on the rubble removal management. It's very important to know where to put this rubble. Can we just put it on the sea, or we can how we can reuse it again or not? This is a very important issue, and also to address IDP, informal human settlements and collective centers. Those people, where they are going to go? They don't have their own houses, and all of their places are now not considered good for living. So where shall they go? Okay. Support establishing of resorting system for documentation and registration. It's very important to document, and it's good to be mentioned, or I will mention it later about the documentation in the Gaza Strip. Now, from 3 to 6 months, we will prioritize the facilitation of legal assistance of HLP rights, and also promote integration to diligence activities, effort through influencing donors and having technical support in order to enhance our works. Then we have to, after recovery,
the small period of recovery, and I hope it could be small, we have to build back better. How can we build back better? We have to know what are the considerations that we can assist in the reconstitution again, the land surveys, the support. This is the techniques that will be used in building back better. The challenge we face is the land ownership right. It's really a big challenge, especially we are living in places that, as the minister yesterday said, or the chairman of the land authority, he mentioned that the land and even the colleagues that the land is not registered in a legal way due to some traditions. The land surveying, it's very important for us. In Khan Younis, we have like 80% of the city are totally surveyed, which is good. The transitional housing solution, where people should live before moving to their own newly built houses. And also, okay, let's move to this, the urban planning. Over the past years, okay, why it's dismissed? Okay. In the urban planning, yes, over the past years, we tried to have a good methodology for urban planning to be integrated into all our plans, and even to enforce some organization or some societies before building for people to have a permission from the municipality so that it can work good. What's the methodology we are going to use? We talked about the survey records of LHP. Then we will have a steering committee. It's very important to ensure the participatory approach of different public-private partnership of the ministry, the protected cluster, the different NGOs and the PLA. So, and also, what are the data analysis tools we will be use? It will be QGIS and Google Earth, and we will use the Kobo toolbox, Kobo Collect toolbox. Those are open resource data. It will be easier for us to open, okay? And then the quality, how can we assure our quality? It will be through the reliability, transparency of information, and the geographical coverage. Finally, the scenario development, which we will be reached by the end of this methodology, is to have the rights of them. Now, the tools which are used, they are the Kobo toolbox. Generally or quickly, it's a data collection for land management and ownership. It's a valuable tool for offline data, because in the Gaza Strip and Khan Younis, we might face some issues related to the internet, and having online tools. The QGIS and the same one as the Google Earth engines, all of them are open resources, and it can be used in data analysis. As a conclusion, I will be very quick, yes. We have to, in order to conclude all of this approach, we have to adapt a comprehensive approach of the disaster plans, disaster rebuilding plans, and the climate adaptation to ensure the community participation, including in e-recovery and even build back better. In SDIPs, if starting from the scratch until we reach the end, we have to focus on the stakeholder engagement and the community participation. Also, to promote inclusivity, we have to focus on the vulnerable groups. We have to focus on women, girls, children, youth, and even the people with disabilities. I guess Gaza Strip now is the largest one with people with disabilities. And finally, we have to protect our public spaces. Okay, before this, we have to protect our public spaces to be accessible to all stakeholders, and not to put our hand on it and make some tents, put tents there, and we can't prevent people from going there. The land ownership, and I want to focus on the last one, which is the most important recommendation for our preliminary study, is to equip for effective land management. What?
It's okay, carry on. Okay, to ensure the provision of necessary equipment that will significantly contribute to resolving the land management crisis after the genocide. We can use a mobile surveying office that can be established, and it will be equipped with surveying devices like drone and GPS tools, equipment for surveying purpose, server, and so on. This is the most important one, and this is all. I hope that I was on time. Thank you. Thank you so much, Aya. Thank you for your flexibility, everyone. Yes, and again, hearing more examples of the challenges and difficulties working with these different and interacting legal systems, and how HLP issues kind of really run underneath both the kind of crisis and emergency response, but also in the longer term planning. But thank you, Aya. We're now going to turn online to our colleague Ola Hatoum, who is joining us from Syria. She's the Regional Plans Manager and also a researcher with the Beijing Jiatong University. Ola, can you hear us okay? Morning. Good morning. Okay. Thank you. Okay, Ola. Good. And welcome. So you have 10 minutes, and after 8 minutes, I'll get your attention somehow, just so you know. But over to you. صباح الخير. اسمحوا لي احكي بالعربي لكون اقرب شوي للجمهور بما اني اونلاين. انا اولا حطوم من سوريا، عم بعمل هلا ماجستير بالصين، وعندي ماجستير من جامعه دمشق بعلوم التخطيط والبيئه. موضوعي عن الاستفاده من النماذج التنبؤيه بمراحل التعافي المستدام في سوريا ما بعد الحرب. I have to share the presentation. Okay. Okay. Yeah. It's okay? It's great. We see it well. Thank you. Okay. اشتغلت بفترة بجامعة دمشق وكنت مديرة للخطط الإقليمي بفترة النزاع بسوريا. هذا الشيء أعطانا اطلاع كبير على استعمالات الأراضي. رح أحكي اليوم عن ليش اخترت هذا الموضوع، شو أهم التحديات بسوريا، شو الميثودولوجي الأساسية اللي انشغل عليها، وما أهم التوصيات اللي ممكن نطلع فيها بعد المؤتمر. بداية مثل ما كلنا بنعرف إدارة الأراضي أو الأرض هي الباور، هي القوة العظمى واللي كل الصراع يدور حولها. إدارة الأرض بعد الصراع هو الأداة الأساسية لتشكيل مدننا والوصول إلى الشكل الحضاري والهوية الحضارية التي يجب أن نرقى إليها. هذا التفكير يضعنا أمام كيف ممكن نعمل سيموليشن ومحاكاة للمستقبل مع كل التحديات التي تمر بها سوريا في الوضع الراهن. بداية سوريا كما نعلم جميعا لها موقع استراتيجي مميز يربط 3 قارات أوروبا وأفريقيا وآسيا. تمتد على مساحة 185,000 كيلومتر مربع، وعدد سكانها ما قبل الأزمة كان 32 مليون، ومع الهجرات والتهجير وصلت ل 25 مليون نسمة. العاصمة الأساسية دمشق، والرسالة الأساسية من البحث والتمحيص في التكنولوجيا الحديثة، ومع أن نقوم بدراسته الآن في الصين. وكما تعلمون الصين هي المطور الأكبر للماثماتكس، وهذا يعطينا قيمة مضافة كيف ممكن أنه نتعامل مع الأراضي من وجهة نظر منطقية ورياضية أكثر منها من وجهة نظر مخطط يمتلك النظرية. فالرسالة من والرؤية من هذا البحث كيف يمكن تطبيق هذه النماذج التنبؤية على استعمال الأراضي وعلى البيئات المتغيرة بشكل مضطرد في سوريا. لماذا نحتاج هذا التفكير؟ سوريا مرت بأزمات متراكمة، شهدت صراعات، شهدت تغير ديموغرافي، شهدت زلازل، حرائق،
حقيقة شهدنا كل أنواع الكوارث في العقدين الماضيين. نحتاج لرؤية جدا موسعة، نمتلك كثير من المقومات ولكنها غير مركزة، عندنا توزع مكاني متفاوت للغاية، عندنا انتقال وأنماط هجرة متعددة لن تنتهي حتى يومنا هذا، وهذا دائما يجعل الضغط أكبر على الأراضي والموارد الطبيعية ويخلق منها نقاط ضعف وأماكن للانتشار العشوائي بالسكن والاحتلال العشوائي بالأراضي عبر متزايد عبر السنوات. ومن خلال النظر لكل الآثار وكل الفاكتورز الأساسية أو العوامل الأساسية التي تؤثر على مجتمع ما، دائما المتضرر الأكبر هو الأرض. إن كان هناك ضعف اقتصادي فالأرض هي متأثر، إن كان هناك ضعف مؤسساتي فالأرض هي متأثر. دائما نجعل الأرض هي ملكنا وتكون ردة الفعل دائما على استعمال الأراضي. رح أمرق لمحة سريعة على أهم التحديات اللي نحن بنواجهها في سوريا. أكيد إضافة للتحديات العالمية اللي هي نوعية الحياة والتغير المناخي والمحدودية الموارد، وكيف تستعيد سوريا الدور العالمي أو تعود إلى الواجهة من جديد. إضافة إلى ذلك نشهد العديد من التغيرات في سوريا والتحديات المتراكمة كالتغير الديموغرافي الغير مستقر، الدمار الكبير للمناطق الحضارية، سوء الخدمة، نقص الخدمات عامة، نقص العمل المؤسسي الفعال والتنسيق بين كافة المنظمات والعاملين والستيك هولدرز على الأرض. أهمية دراسة وإدارة الموارد الطبيعية يجعل من كل هذه الأفكار ومن كل هذه المصطلحات نقطة تحول. كيف ممكن أن نحول نقاط الضعف جميعها إلى أساس ممكن أن ننطلق فيما بعد ليكون هو الأساس لتعافي مستدام كما نتمنى لسوريا. في البدء يجب أن نركز أن هناك ثلاث أسس دائما إدارة الأراضي تقوم عليها: التوازن المكاني، الإدارة الفعالة والرشيدة، والتعافي والاستدامة، والتي هي حق الأجيال في أن تحتفظ بما بقي من موارد من بعدنا. إذا فكرنا بالربط بين كل هذه أو هذا الثالوث، نجد أن في سوريا العنصر الأهم نوعا ما الآن هو العدالة المكانية. نمتلك العديد من الوثائق المفقودة، المنازل المدمرة، العيال المهجرة، العالم أخذت حقوق بعض. نتخيل أننا نشهد أكبر كارثة على أساس الملكيات في الفترة الماضية. وكما نعلم الأربسايد in Syria now المجازر الحضارية التي لغت الهوية أو أضعفت من هويتنا، ونحتاج إلى إصلاحها بأسرع وقت ممكن. 2 minutes, Ola. 2 minutes. 2 minutes. Thanks. سوف نستفيد من كل الدروس السابقة لسوريا، والمنهجية التي تم العمل عليها هو الدمج والعلوم المتكاملة بين الإدارة واللاند يوز عبر عقدين من الزمن. الأهم من هذا كيف يمكن الاستفادة من كل الداتا والبيج داتا الموجودة على الإنترنت. دائما عندنا نقطة ضعف في الدول العربية، لا يوجد داتا، لا يمكن أن نعتمد داتا موحدة، ولكن يمكن أن ننطلق على الأقل من ما بين يدينا للوصول إلى تحليل أقرب، يعطينا اتجاه أقرب إلى الواقع بتحليل العقدين الماضيين كما يظهر على الشاشة من 2000 إلى 2024.
المنطقة المتأثرة الأكبر هي منطقة المحاصيل الاستراتيجية في شمال شرق سوريا، والتي شهدت صراعات ولا تزال تشهد صراعات إلى الآن. التغير الكبير في الأراضي حيث نقصت نسبة الغابات، تحولت كثير إلى أراضي عشبية بسبب هجرة السكان وعدم قدرتهم على زراعتها. التحول الديموغرافي الدائم والتحضر الغير موجه والذي أدى إلى الكثير من تشويه الأراضي. هذا مثال عن العاصمة كيف تحولت إلى في السنة الماضية إلى فقدت مشهدها أو مناطقها الخضراء بالمجمل، وأصبحت عبارة عن كتل عمرانية فاقدة للهوية. هذا مثال عن الاستفادة من الأقمار الصناعية ودقتها، وكيف ممكن أن تعطينا العديد من الداتا المتراكمة. البروسيس الأساسية والتي يجب أن نركز Ola, I'm afraid it's time now, so if you just want to say one last thing, please. Thank you. CM model and how can we make كيف يمكن أن نصنع سيناريوز من هذا الموديل، وهو الأساس. دائما كمخططين نضع 3 بدائل ونتجه إلى البديل الأفضل. هذا الماشين ليرنينج التي تعطيها معطيات ومدخلات وتعطيك الحل الأقرب لمعطياتك، والمخططين هم من يضعون هذه الكريتيرياز ويعطيها تثقيلاتها لنصل إلى الجوفرنانس الأفضل في سوريا، ونقوم بترتيب الأدوار بين المؤسسات كاملة، دمجها وترتيبها وليس التصارع فيما بينها، لأنها هي أخرى تضر باستعمالات الأراضي. ونصل في النهاية إلى النقطة الأهم الذي يجب أن نركز عليها: استخدام الآلة، استخدام التكنولوجيا العالية في التعافي السريع، وهذا ما نحتاجه في سوريا في هذه الأيام. أتمنى أن تكون الفكرة قد وصلت، وأتمنى التعافي لجميع بلداننا العربية، وأن نجتمع في مرة أخرى نتحدث عن إنجازاتنا. شكرا جزيلا. Thank you, Ola. Thank you. I'm assuming we'll be sharing these presentations somehow. I might be speaking beyond my pay grade, but hopefully, in which case we can share those and everyone will be able to have a look. Thanks so much for being flexible and adjusting to the time, Ola. Appreciate that. Now turning to our colleague from UN Habitat, Jia Kong, who's a program management officer, who will talk to us about HLP sensitive urban law. Jia, over to you. I'll wave at you when you have 2 minutes left. Thank you very much, Jim. Could I get the presentation up, please? Great. In the meantime, good morning, everyone. I'm Jia from UN Habitat Planning Section. I'm here today actually on behalf of the Policy, Legislation and Governance section that we also have at our headquarters with our colleagues Anne, Samuel, Christiana, and we're very excited to present to you a piece of work that has been developed on urban law and conflict. It's a series of work. Could we get the presentation up if possible? Thank you. Great. Thank you very much. Let me just check that this works. Great. So, as I've shared with you already, the publication series addresses how urban law can be better adapted to address HLP issues, but specifically, and in a rather interesting way, colleagues have developed it in a way where we'll be looking across the 4 stages of the conflict cycle. So this means that we'll be looking at conflict prevention, emergency response, early recovery, as well as reconstruction. And for the purposes of today, we'll be looking at the first issue, which is looking at conflict prevention. We have some copies available, which I can also distribute later today. And once again, the aim and the goal of the series is to firstly empower governments to have that conflict-sensitive lens of addressing existing urban law frameworks, for eventually that HLP rights can actually be
protected and upheld during periods of conflict, and lastly, for the promotion of awareness of the complexities as well as the importance of HLP rights within the urban context. Oops. I've made it go back. Thank you so much. That would be really, really helpful. I know we're short on time, so I will be flying through some slides. In particular, this slide, which I think many people already know about, but HLP rights, housing, land, and property rights essentially represent the bundling of three overlapping elements of the same human rights claim. Firstly, the right to a home, free from the fear of forced eviction, a place that offers shelter, safety, as well as the ability to secure livelihood opportunities. And really, coming in, next please, coming in from the lens of urban laws, what laws do, as colleagues would like to really bring across through the work of the publication, but also through this presentation, is that laws establish the formal procedures as well as structures institutionally that manage urban areas. For instance, they can shape the spatial planning and the physical organization of the urban area. You can determine the use as well as the management of urban and peri-urban land. And you can also ensure, in this case, for instance, the provision of housing for populations which live in these areas. And as I've already mentioned to you, in this publication series, urban law has been broken down into 4 thematic areas, which we will review today. The first is on urban governance, the second on planning law, housing law, and lastly on land management. Next slide, please. And this slide is just really looking at urban law across the conflict cycle. As I mentioned to you already, today's focus is on the first, which is on conflict prevention, how urban law can actually promote inclusive land tenure security for various reasons. But for the purposes, for your information as well, the team is also producing the other 3 publications, which will also look across emergency response, early recovery, as well as reconstruction. Next slide, please. And the following slide after. Great, we've got it. Thank you. Oh. Great, yes, this is the slide. Conflict prevention is defined as a process of building systems where actors are more likely to choose peaceful pathways. So taking advantage of structural factors which are favorable, or being able to mitigate the impacts of unfavorable ones, where incentive structures can actually be built that encourage peace, and where violence can be contained when the situations that they do occur. And I think for the purposes of this presentation, the emphasis is really placed on that we're not just focusing on addressing root causes, but also going deeply into the issues that cause tenure insecurity, for instance, through that law and through that legislation perspective. Next slide, please. Thank you. The first thematic area that we want to talk about today is on urban governance. Because of time, I will not be diving into every single one of these points, but I'll try to emphasize specific areas which the authors have also mentioned are really relevant for this area, for this region as well. And for instance, besides, within these recommendations, we include one which is on proportional representation. Why is this important? Urban law can support decentralized, multi-level governance frameworks with proportional representation systems that provide substantial opportunities for civil society participation. Which brings me to the second recommendation. Previous slide, thank you. Public participation and social inclusion. Why is this important within the process of governance?
often, we hear that there's so much a top-down approach. How do we actually ensure that people whose needs need to be met can also be heard? And this is one key recommendation as well that we've seen from colleagues who have presented earlier on, having that voice be present as part of the conversation. Another emphasis which we've heard from Muslim earlier from the Yemen case study and from other examples, even from Ola Just, is on the importance of the digitalization of these governance processes. Next slide. And you'll see this through a case study that we have here, looking at the Open Governance Directive 005 in Bogota, Colombia, where in 2020, the city formally adopted the open governance model through the directive. What it does is it established a virtual platform managed by the General Secretary of the Mayor's Office. It functions as a hub for government services and resources and is organized into 4 pillars: transparency, participation, collaboration, as well as public services. As of last year, this platform has provided to the public the opportunity for them to participate directly in consultations, in participatory budgeting processes, in electoral voting, and to propose local initiatives which would impact them directly. And it also provides access to government services through a virtual platform where they can complete various administrative procedures. I have another case study which I'd like to share as well, which is in Morocco. Previous slide still, thank you. For the city Barkan, where I also learned that the digitalization of public services in Barkan has immense potential to improve the quality of life for its residents as well. The project also uses a hub, similarly to the Bogota example, for innovation. So this is also a unique blend of culture, nature, and economic potential that this platform and this hub in Barkan is actually exploring as well. Next slide, please. Great. So this is the second thematic area on spatial planning law for conflict prevention. Similarly to before, I will not be describing every single one of these recommendations, but I'll be zooming in on specific ones which authors have identified. And one of them is really on the importance of data. Ola has already mentioned that in this region, data is something that could be improved as much as possible. So with that as well, what about having risk and impact assessments related to land tenure and resource use that are also gender sensitive? Another way of looking at it is that, this planning process is one which often is cyclical, which is often iterative. So being able to have a good monitoring and evaluation process of these urban plans also allows for this process to also be consistently be updated, and that also ensures that it is just a just mechanism as well. Next slide, please. We have an example here for you from Cambodia, where the continual updating and the maintenance of the land and property records that are promoted through, at least in the articles mentioned, are in the land law of the country. Article 238 states that any changes in the land registry data should be registered as soon as the cadastral administration is informed, while the next article goes on to state that cadastral officers at all levels are responsible to ensure the due as well as the proper maintenance of land registers and the accuracy of survey operations. And this case study has been presented today because it's an example of law that actually supports conflict prevention, which is nice and which is good. But the questions that we need to ask as well is, does this actually work in practice? Do they actually revise the land registry? And I think the emphasis is really placed on that. At the very first step, having this in the legislation first ensures that it won't be lost in translation, ensures that it is binding, and ensures that there is some level, at least obligation to follow through. Next slide. Okay. The last two thematic areas that we have under this first series is on land management for conflict prevention. And I'll be hopping to the fourth one as well, which is on the housing law for conflict prevention. And really what these two thematic areas are looking at is to ensure that, for the first,
that management is fit for purpose, that you're looking at tenure across the continuum, not just of specific tenure arrangements. I won't be able to go into the case studies, unfortunately, because of the lack of time. But for housing law specifically, one thing in this region that the authors wanted to mention is that actually many of these recommendations are interlinked. So, good urban law is able to outline a good landlord, tenant law, which puts safeguards in place. And that can actually further create other more positive impacts and recommendations across the board as well. I think all the way just to the last slide, just because of the issue of time. Sorry, yes. Yeah. Yes, I've got 30 seconds. Maybe I could come in. One recommendation that was made, because we're talking about urban law and the relationship that it has here. So one recommendation that was really brought across from my colleague that I want to emphasize is that we need to focus often on the difference between what is one-off and what is a programmatic change through the establishment of good law. If a law, for instance, is in place, but if it's not implemented, it is not a good law. It needs to be contextualized, it needs to be adapted, and it needs to be effective. So when a good law is implemented, then change can then be created. Thank you. Thanks so much, Jia. Thank you, Jia, and yes, thank you again for your flexibility with the time. So we've gone beyond the time we were allocated, but seeing as the room is still here, if people had any quick comments, we could spend 5 minutes just taking some questions or comments for our presenters. So, so let's, so the gentleman in the yellow shirt there. Okay, thank you very much, everyone. My name is Ibrahim Baharuddin. I'm Associate Professor of Urban Environmental Design, University of Khartoum. One thing that I noticed is that there's a lot of similarities between what has been presented now and what's happening now in Sudan. Especially now it's triggering one of the largest displacement all over the world. So my questions, which I think circle back to the objective of this session, there are a couple of questions, and I hope maybe one of the speakers will be able to respond to them. The first question is regarding to the strategies that, what strategies actually could help displaced communities to overcome the issues of lack of property rights. I understand this is maybe like a little bit like a very generic question, but I think it will help us also in the way forward for what's happening in Sudan now. The second question is about policy. Maybe Jean, we could also highlight, maybe also all attendance if session administrators allowed, is regarding to legal policy right framework. Is there any sort of policy right frameworks, national or international, whether in Yemen, for example, or the case in Syria, for example, that protect HLB rights for displaced communities? Would be very happy to learn from what could be there. Thank you. Thanks very much. We'll take questions. Were there questions here? Yeah, these two questions and you, Joseph, and then we'll come back here and do a round. And then we'll have to finish, sadly. Thank you. I had a question for the gentleman from Yatta, from the West Bank. Apparently, if maybe my memory is not very clear about it, I think that these villages do not have a municipality. And I think this is something that lacks. I mean, their capacity. It is to resist. I mean, the presence of the settlers, and I think it might be an opportunity for everybody in Palestine to try to strengthen their capacities to struggle. This is one point. Another point concerning Mrs. Al-Agha. Or at least the Gaza Strip. Municipalities in the West Bank have income from property tax. Does this apply also in the Gaza Strip? I would be happy to hear about that. Thank you. Thank you. And then maybe pass along the row.
Yes, actually, I have 2 points. Maybe the first one regarding to what extent the municipalities in Gaza Strip has managed to contribute in protection, the land protection, or in this issue. The other point is rights. I think maybe we haven't yet highlighted the issue of rights, land rights, and rights protection, and how these rights can be accessed or advocated by the local communities, especially those who are in protracted crisis settings or under occupation, etc. I think that's, yeah. Thank you. Thank you. And Joseph, I'll just... Thank you. I have a question for Gia. In the work that you're doing to advise governments, one of the useful tools that we have, of course, is the international law, the human rights law, including the prohibition against forced eviction that has been around for 30 years and never been challenged. It's mentioned in the GUMF, the Global Urban Monitoring Framework, but not in any detail. But I wonder if that, especially for its preventive value, if you're able to use that, particularly the General Comment number 7 on forced evictions, as a tool for urban law and development, especially of preventive measures. Thank you. And that, in some way, answers your point as well about the use of sort of laws and appealing to our rights in order to respond. Okay, so some great questions. Thank you. We hear one around strategies for HLP rights and legal policy frameworks, questions about municipalities in the West Bank and potential of things like property tax, also how land is being protected, and then also one around there around the sort of use of laws against forced evictions, as mentioned at the end. So let's go to each speaker if you would like to respond. Just 1 minute on each thing, if you can. Start with you, Haya, please. Okay, according to property tax, yes, in Gaza Strip, we take it from the people or from the residents. The question about the strategies that help displaced communities for HLP rights, it may be some kind of cross-cutting with the role of municipalities in land protection. I can see that, or I can say that بتنظم الأوضاع الموجود ولكن حسب القدرات المتوفرة فيها يعني فقط. لكن وجود بلديات في مناطق سي الجانب الإسرائيلي بيمنع وجودها أساساً. فلهذا السبب وجود البلديات هو شيء مهم ورئيسي وبحافظ على الأراضي ولكن السياسات الإسرائيلية الموجودة. Ola, are you online and would you like to respond to those questions, comments? In the meantime, we'll go to Gia. Oh. Okay. Okay. All right. Thank you. Okay, Gia, over to you. Hi, can you hear me? Thank you very much for your questions. I'm trying my best to actually gather some of the notes and trying to also talk to colleagues from the team as well to make sure that we answer you fine. I think in the case for the Sudan crisis, which we've been following very closely to from UN Habitat's perspective, it really brings to mind the Juba Agreement, where there were so many aspects that were actually mentioned there as well. And I just have a few notes here also, where recognizing traditional land ownership rights, the Darfur lands and Hawker Commission processes to manage land disputes. You know, these are processes that were put in place, or at least mentioned within the agreement, which were very supportive processes as well. But also when it comes to, as I think in that case where we're looking at also, maybe no longer looking at the conflict prevention stage, but looking at the process of recovery and also on the process of reconstruction already, then you're also looking at, you know, maybe some examples regionally which could be used as a reference. And it really brought to mind maybe Rwanda's National Land Commission, which was after the genocide that was actually set in place.
overseeing land disputes and supporting reconstitution processes. I don't have too much more to share specifically for your question. I'll have to consult with colleagues. Processes, coupled with the Pinheiro principles, coupled with so many laws around internal displacement responses as well as forced evictions in this case, touch upon the opportunity for law to actually come into this sphere to protect HLP rights. Thank you. Thank you. Thank you, colleagues. Hi, you wanted to say one last thing? Okay, go on. بس بعد إذنكم في نقطة مهمة كتير في موضوع إدارة الأراضي، أهمية وجود فراغات عامة في موضوع تخطيط إدارة الأراضي. يعني أنا مش عارفة آخر ريفليكشن حيكون. إحنا كان عندنا تجربة في خان يونس، عملنا فراغ عام مع اليو ان هابيتات، حديقة اسمها حديقة حياة كانت على شاطئ البحر. هذا الفراغ العام كان inclusive public space. It was a safe area for women, children and people with disabilities. في فترة الحرب الفراغ العام هذا كان ملاذ وملجأ للنساء والأطفال والأشخاص ذوي الإعاقة. كتير مهم إنه دايما نعمل على في إدارة الأراضي وفي تخطيط الأراضي إنه يكون عندنا فراغات عامة، والفراغات العامة هاي تكون بتراعي الشمولية والأمان في عملية التخطيط وفي عملية التنفيذ. فشكرا لليو ان هابيتات، شكرا لهي الجلسة. بس حبيت أحكي هاي النقطة الأخيرة، فشكرا كتير. Thank you so much, and thank you, everybody. That brings us towards the end. Just a couple of things that really stood out for me were, I think, through all the presentations, the kind of the complexity of the interaction between the kind of different ways of managing and administering and looking at how land interacts with us as people, from the formal legal systems and then working with changing movable kind of customary systems, and just how complex that is. And the thing that came out with that particularly was around the need for analysis and data, something that comes up again and again, that we need to be able to show what we're talking about and communicate well around that. Some clear points for advocating around HLP rights, responding to legal frameworks and things that are already in existence and use. And your question from Sudan, maybe this is relevant for others too, but we have the coordination mechanisms that work with the humanitarian response sometimes bring together all sorts of different actors who might be able to speak to some of those issues. So if you're not in touch already, we can make sure we connect you with those. But yeah, I think that was the main thing as well, just the multiple issues that come up. Land is so often a key part of trying to resolve those. And the key point just at the end that came through for me as well was just about, this is about people. It's not just about, management or administration of things, of property, but it's about people and the relationships that are there. And that feels really important not to lose sight of. So I want to just say thank you to you all for joining us. Thank you to our speakers. We had Muslim, Mahmoud, Haya, Ola and Gia. So thank you. And thank you for our colleagues supporting with the tech. I know it was challenging, so appreciate your efforts. But yes, thanks. That's all we have time for in this session. But please do carry on the conversations either here or elsewhere, and we will see you for more. Thank you. Thank you, Jim.
لا سينو كحزنت ليه ملي ويلي واش دا خدام لا شوف هذه الشفيات جاي مزيان هذه كريم هذه واحد كريم تسمع دخول بحال واحد غتبان لي بحال تقول لي اليوم شنو كاين هذه تعجبني لا كريم شنو الفيديو ولا نحيد الهضره لا ماشي تحيد الهضره عندك موسيقى قولي شي عرفتي يعني انا كون قلتي شي حاجه عرفتي جاتك واعر لا قولي شي حاجه اخرى وفاش بغيتي نهضر كنت بريزونطي شي حاجه ولا هاد المعرض درنا لكم ولا شي حاجه اجي لك خويا لا ما تتبانش واحد شويه فيها ما تتبانش لا ما تتبانش جات واعر جات بحال كتشرحي شي حاجه ديالك ولكن خصك تشوفي عرفتي بريزونطي شي لعبه وندير مع واحد بحال هكا زعما دونك حنايا دابا هذا انا اصلا الموسيقى ما بعرفش واش كيصلح ديري الموسيقى والله الا ديري الموسيقى ولكن
hands? Ideas? 3%. I was going to say, you don't need both hands. 3%. Other guesses? What percentage of women in the Arab region have their name on a legal document to land or property? It's very small. It's 5, or at least it was estimated to be 5% in 2002. But perhaps to put it in perspective, because women's name on documents in Europe is not much higher. Huh, well. That's also something to take into account. I think, for example, in Sweden, it's around 12% of agricultural land, for example. This is the introduction. I'm loving it. Go ahead. The good thing, yes, but Arab region, what they have is the lowest in the whole world. So yes, you are talking about 12% in Sweden. In Africa, it's also very low, but in Arab region, it's the least of all. Please. Okay, this is exactly the kind of input and reflections that we want to keep getting from you throughout this session, right? So the panelists today are going to raise other numbers. We're going to be looking at what the data is telling us in terms of the pictures that it's painting. Great, we're getting our final panelist here. So concerning numbers, but also promising initiatives, right? Or promising examples of collaborations and advances, impacts that we're seeing as the results of these. So I want to just jump right into it because you're a lively crowd and they're going to give you further food for discussion here. We're going to start with Ward Ansu. We'll jump back and forth a bit. But Ward Ansu is a senior land tenure officer at FAO. FAO, as we know or might not know, is the custodian of some important two major SDG indicators measuring aspects of women's access to land. So we're going to discuss a bit the indicators, but also important gaps, which we often stay talking about gaps, and these are especially relevant in this region. So what is the data telling us, where we have data in terms of what the situation of women is, but then also to discuss the challenges of getting this data, of understanding the situation of women in these countries. So Ward, we're going to start with you, and if you can give us a sense of what the SDGs are telling us about women's land rights in the region, also the difficulties that we have with these kinds of global indicators and collecting and reporting data against them. If we could bring up the first presentation titled SDGs. Thanks, Eva. While they putting on the presentation. So yes, I'm Ward Ansu, but I'm here on behalf of the custodians of this work, especially the gender team at FAO, and of which some are here. So please don't shoot on the messenger. The questions can be answered also by some of us here. So yeah, let me start with the very good. So, whoa, I will have to stand because I can't see the slides from here.
So just what the objective here was is to create awareness on the topic, of course, land rights, women's land rights, but also on the data accompanying these aspects as well. So we'll talk a bit on the state of the reporting of the SDGs, where we stand now, globally, and with a focus on the region. What do these data say? And then a couple of lessons learned of all this. I'm not going to spend much time on that. The importance of land rights, the importance of women's land rights. When we talk about especially agricultural land for FAO, for example, we always come back to women's land rights. We always come back to tenure, security of tenure, and then we always come back to women in these problematics. So I'll focus more on the data part. As Eva said, FAO is the custodian of some of these indicators together with UN Habitat and the World Bank. We were very pleased when the SDGs were negotiated that 3 SDGs directly related to land were uptaken compared to the Millennium Development Goals, where there was no mention of land rights. So for the first time, land rights and tenure rights around land were uptaken in 3 indicators, part of SDG 5 and 1, but of course also related to SDG 2 and broadly indirectly to many of the other SDGs. And this is SDG 5A1, SDG 5A2 and SDG 1.4.2. Not going to go in detail, but 5A1 is about the adult ownership rights to agricultural land, disaggregated by gender. So it's a practice indicator, how many women own land, etc., etc. SDG 5A2 is more a legal indicator. So here the topic of women's land rights as it is embedded, ratified through the constitution or through the legal frameworks in these countries. So very similar, but here practice, and this one is the legal one. And then SDG 1.4.2, which is not directly related to women's land rights, but touches on land rights overall, and is disaggregated according to sex. So we can mobilize this one as well. 1.4.2 is about adults with secure tenure rights to land, where it's documented and perceived. There's 2 proxies there, which we will discuss later on. So where do we stand with these indicators today? Well, in 2015, when they were launched, there was almost no data for these indicators. As I just said, they were not in the MDGs, so no data collection was collected around that, at least formally. But this increased slightly for some, more rapidly for others. For 1.4.2, so the overall tenure one, today, only 33 countries report on the documentation of land. 22 report on the perception of security of land. So if we combine them in the one indicator, actually only 22 countries out of the plus minus 200, so that makes it 10% report. This remains very, very low, of course. Figures are better for the gender indicator. So 5A1, which is, repeat, the practice one. We had 10 in 2020, 49 in 24, with 20 other countries in the pipeline today. So there we would reach about 70 countries this year, which is about 1/3 of the countries reporting to that indicator. 5A2 is the legal one. There it's much better. We have today 84 countries and 30 are in the pipeline. So that's about 110, 120 countries that will report on the legal aspects related to land. It's very important. Not only do these figures show us that there's very few countries reporting, or a bit more for 5A2, but it's also strategic because in the tier system, in the SDG system, if there's not enough countries reporting, the SDGs might fall away. And so the rule there's discussions about that if 50% of the countries do not report by 2025, these indicators might fall away. And this would be a disaster for us,
for the custodian, but more and foremost for the lands community and the women's land rights community, not to have these indicators, which were a big battle between the MDGs and the MDGs, now disappearing again because there's no data or no countries reporting. So it's very strategic to keep them, to keep the work going and to keep them alive. Of course, there's other data sources, not only the SDGs on women's land rights. Here we mentioned a report that was published by FAO, Unjust Climate, where the women's land rights is combined with climate data, and where we see it's not only about the rights, but it's also about the gaps between women and men, and how climate in this case can affect them negatively. And here we show that in the case of climate related events, the gap between, or the difference of these events affecting women's land rights is, I can see 8% versus 3%. So it's not only the present difference, but also the increase of pressure on women's land rights in effects of crisis. So where do we stand today with women's land rights? Let's take a focus on 5A1, for which we have the most data. Well, it says very clearly, protections for women's land rights are low or non-existent in 59, so almost 60% of the countries for which we have the data. And this is about 50%, no, 45% of the countries. Aspects related to joint registration of land, which is Proxy A, financial resources for obtaining these rights, Proxy D, and especially the participation in land governance by women, Proxy F, are scoring very, very badly in overall through these countries. But also aspects of spousal consent for land transactions, inheritance, as was discussed in the panel before, and protection under customary law do not perform much better. It's around 40 to 50% there, where they're not present in these countries. So even in the countries where there is data, the results and the reflections of women's land rights in these countries remain very badly affected. To disaggregate that to the region, because for SDG 5A2 we have data here on this region. It's included in Western Asia and Northern Africa. First of all, here data exists, so there's quite good coverage of data, except on, especially on the evidence of provision for protecting inheritance, spousal consent, and women participation. However, there's no evidence for the region on the financial allocations and the customary law being applicable in these regions. Although there is good data, or relatively good data, as was discussed just before, and I think Didier mentioned it for the region, the results are very low in the region. So coverage by the numbers are okay, but in practice, and this is in the law, the region still scores very lowly with regards to women's land rights across all the proxies, whether it's joint registration, whether it's inheritance, whether it's financial allocation, spousal consent, customary law, or land governance. Throughout, the region scores below average. You can see here the significant difference. 5A1, which is the practice indicator, shows here that in almost half of the 49 reporting countries, the share of men owning agricultural land is at least twice that of women. And that's the middle line that you see here. We can see in almost all the countries, men are above the land. Men have greater ownership of land than women in 40 of the 46 countries, and in almost half of these countries, the share of men with ownership is at least twice as big the one of women. Very importantly for the region, because this is global data, and we are unable to disaggregate to the region, because for 5A1, except for Mauritania, none of the countries in the region have reported.
And so that's where now the big aspect is. We've asked us to present here the results on women land rights in the region. And if we base ourselves on the SDGs, Eva, there's no data available for the region except for Mauritania at this stage. So this is a big call. And in the previous session, they showed us, the presenter shows us the progress made in the region, which obviously is well appreciated, and we should build on these. But then the question remains, why have they not reported these progresses made here from a practice perspective with regarding women land rights and our reporting to the SDGs? Very similar image for SDG 1.4.2. Here again, I show you the results of these data. There's only 33 countries reporting, so the number of countries are very low. But here again, except for Mauritania, none of the countries in the region have reported. So it's impossible for us, through the SDG and the formal system, to report you how these countries are doing at this stage. None of them have reported to the SDGs. So the results I'm giving you here are the global ones. We can't dig deeper into that for the regions based on the SDGs once again. So for here, the results also are very dire. 69% of the population claim to have tenure security. However, only 30% of the populations have access to legal documentation for this land. And if you look into women, that is reduced to even half, but 17% of women only have a legal documentation to land for these 33 countries. In sub-Saharan Africa and in the region, probably very similar, it goes even lower to 10%. Now, this is about the documentation, this is about the SDGs, there's complementary data sources that we have mobilized, Eva. There's several there. We've heard about Morocco and the Women Lands Observatory in the previous session. There's Landex, etc. One that we are mobilizing and trying to push through the SDG system as well to complement the formal data sources, because there's nobody reporting. Why not using these other complementary data sources? And one of them is Sprindex here, which is a global survey and which integrates, of course, women's land rights. It doesn't look at the documentation, it looks precisely at the perception of tenure security and insecurity by asking the question of how people feel of losing their lands within X number of years, in this case, five numbers of years. And globally, it shows that 23% of adults feel insecure about their lands or property rights overall. That means that 1 out of 4 persons globally feels insecure of losing his or her land. Regarding perception of tenure, they didn't find a significant gender gap. That doesn't mean that women have the same documentation. It means that their perception of insecurity does not increase globally. However, for the region, what they found is that women feel significantly and persistently more insecure, especially in the scenario of divorce or spousal death. And the graph here shows that, on contrary to the global results, where there's no significant gap, in the region there is a significant gap. You can see it between the dark brown and the light orange in the first bar, and then the full coverage in the second bar. So, for example, in Egypt, the gap is between 4 and that's 33%. So, although globally the gap is not significant, for the region it is significant between men and women's land rights. Here it is presented, disaggregated here for divorce, in the case of divorce and spousal death. For the Middle East and North Africa, the box that is, the two graphs that are boxed in there. In the case of divorce, it's about 10 to 12% of men that feel insecure. For women, it's about 35%, so more than a 20% gap. Similar in spousal death, the data are very similar. So, just to conclude,
there is progress made. We've heard it in the previous session. However, the region is not reporting, so very little at the formal level, SDG level, way to document this progress. So a huge effort to be made there, first from a data perspective, and secondly, what we saw here from the results as well, also from a practice perspective in the field. We want to show, however, that because of despite this dire situation, that there are best practices and that there is progress, as was presented in the previous section. And here, some of them are mentioned. The one here regards inheritance rights, with progress made in Turkey, for example. Inheritance laws do not discriminate based on gender anymore. Jordan, the heirs may not renounce their rights. In Tunisia, it enables girls to receive the full inheritance, etc., etc. So we see progress being made in these cases. Matrimonial property regimes and women customary land rights also have shown significant improvement. Case of Turkey here, equal division of property. Tunisia, spouses have the option of choosing a matrimonial asset regime that ensures that they have joint ownership. So I'll stop it here. From a data perspective, a quite dire situation from existing data or reported data to the SDGs, but also a dire situation when we start analyzing these data, despite some of the progresses made in practice. Okay, here I am. Thanks, Wood. And a really powerful sort of overview of what we understand through the SDGs in the EMENA region. If we could pull up the video next. So we see the importance here already in the first presentation of looking at multiple data sets in order to have a better understanding of the situation of women on the ground. If we were to look alone at the SDGs, we would largely be talking about gaps and indicators that are not giving us much insight into the situation of women. But these indicators are also, as Ward mentions, as we know, they're unable to measure or to quantify, to capture all of the advances that are often happening on the ground, as have been mentioned in other sessions. So we're going to go now. Oh, we're here, but we're not seeing it. We're going to go now to a video, and our colleagues from Landesa were not able to join in person. They've been impacted by the current political situation, but have been leading an important global campaign called Stand for Her Land. This is something that ILC has been collaborating with the International Land Coalition, but many of you also. And this has been a global campaign to try to organize actors at the national level, to build capacities, and then to set joint work plans targeting increased visibility of women's rights, women's land rights at the national level. So if that's ready, we can go to that. On the world, millions of lives are threatened by the harsh effects of climate change, poverty, and inequality. Women and girls experience these impacts disproportionately, but they remain strong in the face of adversity. And the soil they tend grows hope for the future. With secure land and property rights are a foundation for addressing global challenges and strengthening lives and communities. Stand for Her Land joins women across the world to secure their rights to the homes they live in and the resources they care for, and to engage men on the journey to equality. Whether it's a farm in Uganda or an apartment in Bangladesh, land and housing rights offer security, shelter, and economic empowerment. With land rights, women have a secure foundation to build a home or business, to protect our planet from climate change. They have equal footing in a fast-moving world. But like the land itself, there are chasms and mountains that lie between many people and equal rights to land. This is especially true for women. Only 23% of countries have laws granting women and men equal land rights.
and most countries still face a gap between policy and practice. Discriminatory social norms have persisted for centuries. This leaves everyone behind, and in the face of the climate emergency, puts all of humanity at risk. Stand for Her Land is a collaborative, grassroots-led movement for gender justice. It's a partnership of land rights advocates, women's rights groups, climate activists, and allies, calling with one voice for governments to fulfill the promise of gender equal rights to land, housing, and property. Land is a foundation for power. Stand for Her Land envisions a world where this power is shared by women and men and used to benefit all. With the power of land rights to accelerate gender equality, we can face the most important global challenges. Challenges faced by people of different ages, different professions, those who live near us, and those who live far, all on our one shared planet. It's time to stand for Her Land and a better future for everyone. Thank you for that. And we have not Landesa here, but Shad Mustafa, who's the regional coordinator for the Amena region for the International Land Coalition. Shad is going to speak a bit about our work as ILC, but with Landesa in the Stand for Her Land Coalition in Uganda, an important experience that gives us some insights into the impacts that this campaign is having. And then also speaking about what the members of International Land Coalition are doing to organize and create joint work plans to address this situation on the ground. Shad, to you. Thanks, Ava. I will be wearing two hats today. The first hat is to present the work that Stand for Her Land is doing in Uganda, which is a very inspiring story to learn from, and the other hat would be ILC activities on women land rights. I don't know if we can put the presentation on, please. So as you know, Stand for Her Land started a couple of years ago, and there was several countries where it was implemented. Uganda and Bangladesh are the best examples for that. Unfortunately, in the Arab region, there was no country where this campaign was implemented. So we hope that we could mobilize our resources to start implementing that also in the Arab region or in the MENA region within a context that's different from Asia and Africa in terms of legal system and in terms of social component of the community that plays a key role in shaping women accessibility to land. So, great, we are here. So, Stand for Her Land started in Uganda, and we would like to share the experiences that they have had on the ground as they were trying to implement the campaign and also interact with the people. The reason that we are starting from the local communities is that it is one thing to have a woman name on a document, and it is totally another thing that the woman has a control to use that document. So the campaign in itself is trying, I'm sorry, it's not possible to look at that screen, it's too far, so. So the key advocacy in that campaign, or the issues that the campaign that was focusing on, is the transformation of the discriminatory social norms and cultural practices on the ground that prevents women from access, using, owning, and controlling. And we need to understand that these four things are totally different from each other. And also how to increase funding and capacity for land management and administration institutions to help them support women land rights. So
the key advocacy issues, of course, it's not something that you do once a life. There is a continuity of the issues once you start. So the continued issues that still need to be changed on the long run is the enhancement of the legal literacy in the legal and the regulatory framework on women land rights and right holders. Also the enhancement of land justice for women, as well as the strengthening of participation and voicing the grassroots women in the land governance process. So how Stand for Her Land tried to mobilize this campaign to advocate for women land rights? It's basically starting with the grassroots mobilization. So starting with the grassroots academics, so there were training aimed to build the capacity of the grassroots women leaders to help them understand what are the elements of having a strong women accessibility to land, and also be able to organize and engage and influence the whole land governance process. So, and the second element of the campaign, it was the usage of the community engagement. So there was the community open barazas, which is the community platform where the community leaders are meeting with their community to discuss various issues. And then the community awareness raising session. And this was particularly done with churches because it's the place where the local community were gathering in. And then expanding to women market vendors, to the university students. And then they started to integrate more, so they started to have casual talks with people walking in the street about what are women land rights, why they are important. And then they started with social media as well, just to brainstorm why women land rights are important, why are we advocating for women land rights, what does it mean to have stronger accessibility to land for women. And of course, media engagement in the form of podcasting. Am I skipping something? No. So, in terms of podcasting for change. So, having some podcasts that repeating the importance of accessibility of women land rights, the documentation of the culturally specific norms on land access, ownership, and control, sitting down with cultural premiers and streamlining that, and then the training and formation of a pool of gender trainers to who are now leading community dialogues with men and women. So that all led in creating a lobbying movement and facilitating policy review consultations. So this started with working with the Parliamentary Women Association to lobby and facilitate discussion around the marriage bill, which seeks to harmonize marriage laws in Uganda. And due to these collective efforts, the bill was tabled in the parliament just last year. And this week, as we are speaking now, Stand for Her Land will be presenting that to the parliament. So, this is also a way that leads to national dialogues. Stand for Her Land engaged in several dialogues at the national level with various stakeholders in various positions, governmental, civil society, academia, and researchers to collaboratively discuss and seek solutions to issues around women land rights and the sector as a whole.
So as you see, the elements that we went through, you start from awareness raising, you start with the local community, and then you expand through social media, podcasting, just repeating over and over how important that we give women their rights until you reach the decision-making level. So, this is Stand for Her Land hat, and I see many of you were nodding as I was mentioning some of the points about how to interact on the local community level. It's another context from Uganda, but in terms of structure, it's the same. So we can act in the Arab region just like any other region and any other country outside the region. What we need, and this brings me to the other hat of ILC, what we need is engagement. And ILC, to have this engagement, have started several initiatives and pledges in other regions. One of them is Women for Women platform. Women for Women platform is simply said, women talking to women, giving the pulse to each other to start mobilizing resources to voice women's rights to land. And this is something very simple. And also Gender Action Plan, which introduces how gender justice can be a way to implement not only in working spaces, but also outside that till we reach the land thematic. The implementation of Stand for Her Land and implementation of other components within the civil society, within the local communities, is a sustainable way, or proved to be a sustainable way, because you are working on the very grassroots level. You are working with the people who are actually suffering from the negligence, especially the women that are facing the issue of not even sometimes having the identity that allow them to have a paper to land or control or even access to land. So this is the reality on the ground, as we saw in numbers, and these are the campaigns and the means that could lead to a change in the situation of women land rights on the long run, that enables probably better numbers appearing in indicators and charts, and also better livelihood for women in the region. Under any legal system, we know that the legal systems are developed enough to address women land rights, yet the norms and traditions are overruling the legal system that's in place. Thanks, Eva. No, thanks to you, Shad. Sure, of course. Great, a great perspective on the kinds of organizing that a number of organizations in the community are leading, and connecting really that participation gap, the involvement gap that we even saw reflected in the legal indicator, and addressing that directly through their own initiatives. So we're going to go next to Didier Sagakhai from the World Bank. And he is going to speak to us about a flagship report that the World Bank has released on land in the MENA region. This is going to touch, of course, on women's land rights, but goes beyond in terms of giving an overview of land and how it's being governed and managed in the region. So, Didier, over to you. Eager to hear main findings of this report and then its relevance to women. Thank you very much, Eva. As she mentioned, I'm from the World Bank. I'm based in Washington, D.C. I'm a senior land administration specialist. And right now, the World Bank is having projects in Palestinian territories and Djibouti, in Egypt, and hopefully in Jordan to come soon. Those are land projects. I'm going to talk about the report that was released in 2023, and this report, I have brought some copies with me for you to see if you can put on the presentation, and people can also, I noticed there is no Wi-Fi, so usually people can download English, French, and
Arabic version on the website. There are some few copies also there to grab. So a little bit about this report. I will talk about some of the main findings. I'm not a fan of putting a lot of words in the presentation, so I will use some graphs, and I have to give credit to the author of the report, Anna Corsi and Haris Serod, who are not here, but contributed to this report. Just to start the presentation, there is in the region scarcity of land, and that scarcity of land with the climate change and the population growth is going to create a lot of crises. We have seen these, and we are seeing these in the region. I don't want to give the examples. Everyone here can know. But if you look at the percentage of agricultural land has been diminishing, while the land which is being used in urban areas is increasing, and these will always create problems with land for agricultural purposes. And then when we look at cities, there is a lot of growth in terms of urban population. The urban population in the MENA region is expected to be increased by 40% by 2050, which means we need more land to have these people if we don't build a lot in height. And also the crop land is keeping shrinking in the region, so you could that's going to create a lot of pressure on whoever is managing land in the region. There are also issues that were looked at in this report, is how firms or companies access land. And interestingly, in the region, to be a company and to be able to access land, you need to have political connections. So we can see on the screen, so in some of the countries you need to be highly connected to the political people, and I will tell you the reasons why behind, because to be able to access land. So that's also worrisome when you compare this to the rest of other regions, and MENA is having that very big issue. We have in the region very outdated, in some of the places, outdated laws and complex land systems. And some of these systems, for example, we have procedures that are very complicated. I can give an example of Egypt, where we're trying to implement a project on property management. You have many yesterday my colleague Hussein was talking about how these processes are complicated, but also we have the cost of registration of property becoming high, with also a high number of now slums, in sometimes vertical slums in the region. And then when we look at when we look at women in business, and throughout the years, from the last 50 years, the region has been remaining stagnant in terms of having women accessing control to asset management. And we see that in the other regions, this has been changing a little bit. If you look at Sub-Saharan Africa, a little bit of increase in terms of how women are getting access. So a campaign that Shad was mentioning, this is something we need to look at in the Arab region, how this Stand for Our Land campaign can help in solving such problems. Again, this echoes what Ward mentioned. So women are more likely to have fear of losing their lands, and in the region it's more compared to the rest of the world, and we see a lot of differences in different countries on what is happening. There is also something I wanted to mention here. Sometimes
sometimes the forms that people are using to register land, if you look at simple forms used for registration of properties, you only see they provide one space for names, and this space will only be for men. If something, we have seen some countries, if you change only the form, you change a lot of things without necessarily changing the laws. Then we have also in the MENA region, a lot of land is owned by the public, is public land. And that's why I said previously that to be able to get access to land, some firms, you need to be politically connected. So and also the property tax in the region is very low compared to other regions. It's almost less than 1% of GDP. So there is also some countries who are not taxing or taxing very low the vacant land, which leads to speculation on those lands in the region. Then the corruption. Corruption is all over the world in terms of land, but also show how countries are performing in terms of corruption in the region. It's also something that the report was looking at. What I want to go to at the end is what are some of the policy implications we can have here. Already these have been taught during the conference. A lot of people are mentioning about clarifying rights and cadastre and boundaries and clarifying different mandates of institutions. In some countries, we have many institutions, up to 5 institutions managing land, and this creates confusion. And also having the digital systems. We have in the region some of the best countries, like the Gulf countries. They have good systems that other countries can learn from in terms of digital systems, but we have other countries that are still behind. Issues of property valuation, where some property valuation and taxation, countries need to address them, and transparency in terms of land management and public land management is also one of the key elements. For agricultural land, yes, consolidation of land, FAO works very much on this, but it's also something that needs to look at. Smart and climate smart agriculture practices are necessary in the region because of we see that the agricultural land is being reduced, and conversion of rural to urban land needs to be controlled in a way or another. I want to go fast, but in this slide I want to focus on one thing here, which is about the rethinking of the spatial policies, especially the last point I mentioned there about vacant land tax. When countries don't think about these taxes, and a lot of land is also owned by the public, there is less going into the coffer, but also we have seen some countries like Palestine last year, 2023, it was not last year. They had a good law, the law number 6 of 2023, which is a new law in terms of inheritance, which other countries can learn from. And for example, this law is helping when inheritance is introduced, and then people have to pay for the inheritance fee. These fees can be referred until the case is done in the court, which initially was preventing people from going to the court. Now, if you go to the court, you don't need to pay the fees for the court fees. You can pay them once the case is resolved. Some of those kind of things, they are minimal, but they resolve prevention of people taking their cases to the courts. Lastly, I think this question Eva asked about it, how many women are registered on immovable properties, land,
or housing, so 5%, which is very low. And we have, in the region, we have, compared to other regions, the MENA region where we have the literacy rate in other region. But if you compare the literacy rate in the region and the women who have access to jobs, that's also another contradiction. So how then can we also work on having property for women that having women on the land or property documentation so that they can create businesses is also something that needs to be looked at and is recommended. So that's where I want to end my presentation. I want to also say that representing the World Bank at Stand for Our Land Steering Committee, and on a personal level, I always want to advocate for women land rights. Why? Because women are our mothers and women are our sisters. And so I always tell men we need to fight for the land, the rights of our mothers and our sisters in terms of having access to land and access to housing and access having their documentation done. I always tell people on a personal level, why do I prevent my mother having access to a property? How can you, as men, I'm now addressing to men in the room, how can we work together as men to keep pushing for this element? I'm talking on a personal level, that's not the World Bank talking, it's me, Didier, talking. How can we as men in the MENA region increase the 5% to 10%? This is a question I want to leave you thinking about, and I want to hear from you during the discussion. How can we, men, let's start with ourselves, how can we work to increase from 5% on the number of women who are on the property to 10%, maybe in how many years, and be able also to answer to the question that Ward asked, how can we facilitate that we can have data in the countries so that we can monitor how we are progressing. I stop here. Thank you very much. Thank you. Thank you, Didier. Great presentation, and we already have our first discussion question. So men in the room, all of us, we can start thinking. Yes, So we have one more presentation though, and then we do want to get back to this interactive discussion about solutions and plans that can be made together. But I want to go now to Abdelrahim Idrais, a researcher working on land rights in the region, who's going to talk to us a little bit about how social norms and traditions are affecting reporting and what we understand about women's land rights. To you. So thank you, the chair. I will make my presentation in Arabic, so you can use your gadgets for translation. Thank you. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن اسمحوا لي أن Okay, and wait just you have your translation gadgets. Okay. Quickly grab a headset if you need interpretation, but I think you can go ahead. There are a few of us that will wait. Okay, thank you. إذن سأتحدث عن حماية حقوق النساء في الولوج إلى الأرض في المنطقة العربية على ضوء أهداف التنمية المستدامة. سأتحدث عن ما الإشكاليات الثقافية والقانونية والاجتماعية التي تحول دون يعني ولوج المرأة إلى الأرض. I will just say everyone has a jacket, so I can start.
إذن مداخلتي ستكون حول كيفية حماية حقوق النساء في الولوج إلى الأرض في المنطقة العربية، وذلك على ضوء أهداف التنمية المستدامة. فسأتحدث عن ما هي المعيقات الثقافية والاجتماعية التي تحول دون ولوج آمن إلى الأرض، وكذلك لها أثرها على التقارير أو على يعني المؤشرات المرتبطة بأهداف التنمية المستدامة. فكما تعلمون فإن ولوج النساء إلى الأرض يواجه تحديات كبيرة جدا في المنطقة العربية. المتدخلين قبلي أبرزوا يعني الحالة الراهنة لمؤشرات التنمية المستدامة، والتي تعكس بشكل واضح وجلي يعني ولوج المرأة العربية إلى الأرض. فالمؤشرات هي فقط ترجمة للوضعية، ولكن أهم شيء يمكن البحث عنه هو لماذا هذه الوضعية. فتتعدد الأسباب التي تحول دون ولوج المرأة إلى الأرض، بينما هو قانوني، اجتماعي، ثقافي يعني وكذلك اقتصادي. ثم الأهداف التنمية المستدامة جاءت، وخصوصا الهدف الأول والخامس، من أجل يعني إعادة تشكيل ربما صورة المرأة، وكذلك إعادة تمكينها من الوصول إلى الأرض. ولكن تبقى هناك إشكاليات متعددة، إشكاليات كثيرة جدا تحول دون وصولها إلى هذه الأرض. فما هي سبل تجاوز هذه الإشكاليات، وكيف يمكن تحقيق العدالة يعني في ولوج النساء إلى الأرض؟ فأولا عندما نتحدث عن المنطقة العربية نتحدث عن يعني أزيد من 14.5 مليون يعني كيلومتر مربع، أي تقريبا 10% من مساحة العالم، يعني ليس بالأمر المستهان. تنقسم هذه المنطقة إلى 22 دولة عربية، كل دولة لها نظامها الاجتماعي والثقافي والسياسي. تصل نسبة النساء في الوطن العربي إلى ما يقارب 48%، تقريبا نصف المجتمع العربي كله نساء. ولكن لا تتعدى نسبة ولوج النساء إلى الأرض في أحسن الدول العربية 15%. تحدث ديدي عن أن النسبة لا تفوق 5%، وربما في بعض الدول كذلك، يعني هناك غياب لهذه النسبة. إذن مقارنة بنسبة النساء في الوطن العربي مع نسبة ولوجها إلى الأرض، فترون يعني أن البون شاسع، وكذلك الفرق كبير جدا. فهذه مسألة ظاهرة بامتياز. فعندما ننظر إلى أهداف التنمية المستدامة، فإن الهدف الأول والهدف الخامس يسعى إلى محاربة الفقر أولا، ثم كذلك محاربة يعني الفرق بين الجنسين وتحقيق المساواة بين الجنسين، ولكن عبر آلية ولوج النساء إلى الأرض كآلية من أجل محاربة الفقر، وكذلك محاربة هذه يعني هذا التمييز. تبرز المؤشرات يعني 1.4.2 و5A1 و5A2 وضعية ولوج النساء إلى الأرض بصفة آمنة. يعني هذه المؤشرات تم وضعها لتكون ترجمة للوضعية الحقيقية على الأرض لولوج النساء إلى الأرض. تعتمد هذه المؤشرات على بيان وضعية حصول النساء على الأرض، وكذلك على الوثائق والمستندات التي تبين وتعزز هذه الملكية، وكذلك على القوانين التي تسهر على حماية ولوج النساء إلى الأرض. فبالتالي هذه الوضعية لا يمكن أن تظهر بشكل جلي في غياب المعطيات والبيانات التي يمكن من خلالها رصد الوضعية، تحليل الوضعية، وكذلك يعني القيام بالمتعين في يعني توجيه الفعل العمومي، وتوجيه كذلك السياسات والقوانين وغيرها من أجل زيادة نسبة ولوج النساء إلى الأرض بشكل آمن. فبالنظر إلى وضعية المؤشرات حاليا، ربما المتدخلين قبلي أشاروا إلى أن المؤشرات اليوم هناك إشكالية غياب وقلة المعطيات المرتبطة بهذه المؤشرات. فغياب المعطيات هو على نوعين. النوع الأول هو في المؤشر بحد ذاته، فهناك غياب ربما في بعض الدول وفي كثير منها. تحدث يعني المتدخل أندري عن كون فقط موريتانيا في المنطقة هي الوحيدة التي لها يعني تقرير عن المؤشرات، في حين أن غالبية الدول في منطقة شمال إفريقيا والشرق الأوسط تغيب عندها هذه المؤشرات، وتغيب عندها كذلك تقارير حول هذه المؤشرات. فالإشكالية الأولى هي مرتبطة بعدم وجود منهجية واضحة يعني معتمدة بشكل رسمي في جمع البيانات المتعلقة بهذه المؤشرات ونشرها وفق تقارير رسمية. فبالتالي البيانات الإحصائية أو النظم الإحصائية لا تأخذ بعين الاعتبار هذه المؤشرات في جمع المعطيات. والإشكال الثاني هو في عدم قدرة المؤشرات على عكس الواقع ولوج المرأة على الأرض بسبب ضعف الولوج أصلا والتحديات التي تواجهه. فالمؤشر عندما يعطي نسبة قليلة، فإما أنه لم يتم
جمع المعطيات وفق المؤشر بطريقة صحيحة، وإما أن أصلا ليست هناك يعني ولوج للأرض بحيث يمكن عكسها بهذه المؤشرات. فإذا المؤشرات هي في حد ذاتها يعني تعكس فقط الواقع الذي يمكن أن تعيشه المرأة في ولوجها إلى الأرض. إذا فما هي الإشكاليات الثقافية والاجتماعية الخفية التي تحول دون ولوج المرأة الأرض والتي تعكسها المؤشرات في الحالة الثانية؟ أولا هناك أسباب مرتبطة بالمكان التقليدي للمرأة في البنية الأسرية. فعندما نتحدث عن المرأة في الأسرة فإننا نتحدث عن بنت، يعني بنت رجل، ونتحدث عن أم رجل وأخت رجل وزوجة رجل. فبالتالي البنية الأسرية الاجتماعية في المنطقة العربية خصوصا لا تزال تجعل المرأة تحت وصاية الرجل، وهذا إشكال ثقافي يعني أساسا. فنوعية العلاقة القائمة بين النساء والرجال داخل الأسر لها يعني أثرها الكبير على إمكانية ولوج المرأة أصلا إلى الأرض، لأنها تكون دائما تحت وصاية الرجل. ثم في الثقافة العربية أن الأرض هي أصلا مخصصة للرجل بحكم أن الرجل هو المسؤول عن العمل وكذلك عن إعالة الأسرة. فبالتالي عندما تكون الأرض أصلا يعني هي خصوصية للرجل وتكون المرأة تحت وصاية الرجل، فلكم أن تتصوروا كيف يمكن للمرأة أن تعبر إلى الأرض يعني في هذه الحالة. ثم إشكالية المكان المحدود للمرأة في اتخاذ القرارات. يعني أغلب الهيئات والبنيات يعني العشائرية مثلا في مختلف الدول العربية يعني لا يمكن للمرأة أن تكون في الهيئة التقريرية أو يكون لها صوت أو إمكانية تقرير أو إمكانية اتخاذ القرارات. فبالتالي عندما نتحدث عن الأراضي في المنطقة العربية نتحدث عن نسبة كبيرة جدا هي في ملكية العشائر والقبائل، فبالتالي المرأة ليس لها وصول أصلا إلى القرار، فكيف أن يكون لها وصول إلى الأرض؟ ثم كذلك تأثير تقاليد الاجتماعية على نظام الإرث. تحدث المتدخلون قبلي عن إشكالية الإرث. الإرث ليست إشكالية في حد ذاتها، وإنما الإشكالية في التقاليد والأعراف التي تحول دون تطبيق الإرث بشكل عادل وبشكل سوي كما هو معروف في الأنظمة الشرعية في المنطقة. ثم كذلك هناك الخلافات الأسرية الكثيرة والمتعددة التي تكون أساسها هو الأرض ويكون إشكالها هو يعني هل يعني مقبول داخل الأسرة أن تكون للمرأة أرض أو ليس لها أرض، فبالتالي تخلق نزاعات أسرية تصل إلى المحاكم إلى غير ذلك. ثم إذن قبل الوصول إلى الحلول سنتحدث عن النظم القانونية. إذن كما رأينا هناك نظم اجتماعية مؤثرة ونظم قانونية تتعدد الأسباب القانونية التي تحول دون ولوج المرأة إلى الأرض. أهمها أن هناك قوانين كثيرة جدا تؤطر الأرض. تحدث المتحدث قبلي على أن نسبة كبيرة من الأرض أصلا هي في ملكية الدولة، فبالتالي كيف يمكن للمرأة أن تصل إلى الأرض؟ هي في ملكية الدولة، وهي في حاجة أولا إلى أن تكون لها مكانة اقتصادية وقدرة اقتصادية من أجل الوصول إلى هذه الأرض. كذلك بعض الخصوصيات المحلية في الدول العربية لا يمكن للمرأة أن تصل إلى نوعيات من الأرض بحكم عدم قدرتها يعني أو عدم تمكينها لا سياسيا ولا اجتماعيا ولا اقتصاديا. هناك بعض القوانين في بعض الدول ولا أعمم تميز بين الرجل والمرأة في الولوج إلى الأرض. هناك بعض الإصلاحات التي تم القيام بها، ولكن لا تزال هناك بعض الحالات التي فيها عدم مساواة بين الجنسين. هناك تضارب بين المقتضيات القانونية المكتوبة والمقتضيات العرفية. قد يكون هناك قانون يحكم أو لا يسمح للمرأة بولوج الأرض، ولكن الأعراف السائدة في القبائل وفي المناطق تمنع من تحقيق هذه المسألة بشكل يعني صحيح. ثم كذلك هناك عدم إجبارية حماية الحيازة أو الملكية عن طريق سندات الملكية. فيمكن أن يكون للمرأة أرض ولكن بشكل شفوي بشكل فقط عرفي دون أن يكون لها مستند، والمؤشرات تعتمد على عدد المستندات وطبيعتها ونوعيتها، فبالتالي لا يمكن أن يتم ترجمة هذه الحيازة دون وجود مستندات. ثم كذلك إشكالية توثيق الحيازة والمعاملات التجارية يعني حول الأرض. هناك كثير من المعاملات يتم القيام بها. هناك مثلا المرأة تسمح لأخيها باستغلال الأرض وبعد ذلك يتم يعني أخذها بشكل يعني غير سليم. ثم ضعف وعي النساء بالمقتضيات القانونية المؤثرة للمجال. في كثير من الأحيان قمنا بدراسة في شمال إفريقيا يعني حول ولوج المرأة إلى الأرض خصوصا في المنطقة في المجال الفلاحي، فوجدنا أن أغلبية النساء عندهم إشكالية في الوعي أولا بأن هناك قوانين تسمح لها بالوصول إلى الأرض. فبالتالي هذا الحاجز التوعوي هذا الحاجز التكويني يعني يكون ربما ضد
إمكانية ولوج المرأة إلى الأرض، وحتى إن كان لديها علم فليس لها يعني الدراية الكافية بالمساطر وغيرها. فبالتالي هذا المدخل التكويني، المدخل التعريفي، المدخل التحسيسي مدخل أساسي من أجل تمكين المرأة من الولوج إلى الأرض. بعض الحلول الممكنة التي يمكن العمل عليها من أجل أولا الرفع من نسبة ولوج المرأة إلى الأرض، وبالتالي القيام بالمتعين في يعني في نشر المعطيات. أولا توعية النساء بحقوقهن في الولوج إلى الأرض، لا بد من عمل توعوي يكون أساسه هو التكوين وهو التحسيس. يعني كما رأينا مبادرة ستاند فور هيرلاند، فهي مبادرة تم تأسيسها من أجل هذه الغاية. فأول بداية للتغيير هي الوعي بما يمكن تغييره. وضع برامج تكوينية للنساء حول القوانين المرتبطة بالأرض. يعني ربما كانت هناك مبادرة في المغرب، يعني أعطي مثال وهو فيما يتعلق بالأراضي الجماعية، كانت هناك دورات تكوينية للنساء من أجل الوعي بحقوقهن في الوصول إلى الأرض وكيفية استعمالها. كانت هناك مواكبة تأطير في المجال الفلاحي. إعداد برامج ومشاريع تمكن النساء من الولوج إلى الأرض وتمكينهن من المستندات. وأعطي كذلك مثال في المغرب حول الأراضي الجماعية، تم تمكين النساء من الأرض، تم إعطائهم المستندات الملكية، تمت مواكبتهم من أجل إنجاز مشاريع فلاحية. فكان هذا برنامج مندمج من أجل تمكين النساء من الولوج إلى الأرض. ثم كذلك دعم انخراط النساء في الهيئات التقريرية. وفي الأخير الأخذ بعين الاعتبار حق النساء في الولوج إلى الأرض عند رسم السياسات العمومية ووضع البرامج العمومية. فكخلاصة لما تم الحديث عنه، لا يمكن لمؤشرات التنمية المستدامة أن تظهر حقيقة ولوج المرأة إلى الأرض في غياب أصلا الشروط الأساسية لتمكين هذه المرأة من الولوج إلى الأرض. الاس أو المؤشرات ليست إلا ترجمة تقنية رقمية إحصائية لوضعية أصلا تعاني منها المرأة في المنطقة العربية، لا بد من العمل عليها بشكل أساس. فضرورة توعية النساء بحقهن في الأرض أساسية جدا. ضرورة نشر البيانات أصلا المتواجدة والموجودة والأخذ بعين الاعتبار بنية المؤشرات في الأعمال الإحصائية في هذا الميدان. وأخيرا لا بد من إشراك المجتمع المدني وكذلك الجامعات والباحثين في عملية جمع البيانات وفق منهجية المؤشرات. كل هذا سيمكن من مواجهة ضعف ولوج المرأة إلى الأرض أولا، ثم كذلك ضعف ترجمة هذه الوضعية عبر مؤشرات التنمية المستدامة. وأشكركم على حسن متابعتكم. شكرا. Thank you. Thank you very much, Abdelrahim. And I think kind of closing the circle for us here, bringing us back. We want to spend, it's late, we had a lot of great presentations, but spend a few minutes with you getting some feedback. Of course, if you have questions for the panelists, those are very much welcome. But we've also heard solutions that are coming to the table, right? We know that the SDGs provide a framework. The SDGs tell us what we would like to be able to see in the MENA region, and that this would be a point of departure. In order for there to be policies that would respond to needs. SDG 582 tells us what we would like to see in the legal framework in these countries. A solution's been put forward in the example of Stand for Her Land. If there were a community of actors in the MENA region that would agree to work together more systematically on these issues, the International Land Coalition with Landesa, others, has these regional platforms that bring together actors that want to work specifically on these topics in a more coordinated way. We wonder if this would be something that would bring together and advance some of the objectives that have been laid out here in the MENA region. So thinking about a platform, thinking about solutions, and of course bringing questions that you have for the panelists. I'll turn it to you. Maybe we switch. Excuse me? Can we? Donc, tout d'abord, j'aimerais remercier tous les panélistes pour leur intervention et pour un petit peu de nous avoir mis un petit peu dans le contexte de la région et du fait que les femmes, elles restent un petit peu
dans l'obscurité pour voir vraiment un peu plus de clarté sur leur position par rapport aux ODD, mais aussi par rapport à leur droit à la terre. Moi, ma question, elle concerne un petit peu cette façon de comptabiliser un petit peu. Vous parlez de femmes ayant des documents légaux. Quand on parle de documents légaux, les documents légaux, il y en a deux au Maroc parce que il y a le melk qui est d'Ersem. Ce sont des documents légaux reconnus et connus au Maroc dans la tradition musulmane. Et puis, il y a aussi l'immatriculation foncière. Donc, est-ce qu'on parle du titre foncier selon l'immatriculation ou bien est-ce qu'on parle de tout autre document légal? Donc, par exemple, dans les régions, la plus grande assiette foncière aujourd'hui au Maroc, c'est les terres collectives. Et les terres collectives, les personnes, les ayants droit, ils n'ont pas droit à un document. Disons, ils sont sur des listes d'ayants droit, mais ils n'ont pas de document spécifique pour dire vous avez droit à l'accès à la terre. Donc, est-ce qu'elles sont comptabilisées aussi dans ça? Et je reviens un petit peu à la dernière slide de la présentation de Word concernant l'article 62.17. Donc, cet article, il concerne les terres collectives, tout comme celui de 61.17 et 63.17, et qui essaye un petit peu d'organiser les terres collectives. Donc, n'oublions pas que selon le Dahir de 1919, qui sert de cadre aux terres collectives, les terres collectives, elles appartiennent dans l'indivision aux communautés ethniques. Et donc, on ne peut pas les partager. On a le droit de l'usage et de la pratique, mais on n'a pas le droit ils sont inaliénables. Mais avec ces nouvelles lois de 2019, 61, 62 et 73, 63-17, on vient changer un petit peu cette inaliénabilité qui protégeait les terres collectives. Et de là, on passe un petit peu vers ce qu'on appelle la melkisation, c'est-à-dire l'amorcellement de ces terres collectives, et pour donner une part, pas toute la totalité de cette assiette foncière importante, mais de donner une part à certains ayants droit. Donc, est-ce qu'on a comptabilisé un petit peu combien les femmes, elles ont eu en termes de melkilisation, mais combien elles ont perdu, et toute la communauté ethnique a perdu sur l'ensemble des terres collectives. Donc, vraiment, pour avoir une base de données, il faudrait partir sur les spécificités. Moi, je parle du contexte marocain, mais je suis sûre et certaine qu'il y en a d'autres dans la région de l'Afrique du Nord et aussi de la région moyen-orientale. Ça, c'est clair. Donc, ma question, c'est ça. Quel type de documents sommes-nous sur lesquels on va se baser pour donner cette analyse? Merci. Thanks. Amina, a question about the kinds of documents. If you can go right behind, I see two more there, here, and there. Great. Thank you, everyone. My name is Rebecca Hallen. I work as a gender advisor at KIT in the Netherlands, and I'm here as a part of Land at Scale, focal point for knowledge management. And generally, as a gender advisor, I often try to avoid talking about women because gender is often conflated with women, although we're all gendered beings. So, and also in this case, I wonder if the issue here is the lack of women's awareness of their rights, or if it might be comprehensive oppressive systems that is actually the barriers for everyone to have access, control, and right to land. So that's a reflection. However, I do agree that there's a need to have good data in order to show this. So I'm also curious, and this question is directed to Ward, what incentives, encouragement, accompaniment, support do you think member states need in order to report on these important indicators? And then I also have a question about, I think it was Didier who mentioned there's a lot of public land in the region. How can this be used in order to ensure fair and just distribution of resources? And in this case, we're talking about land. Thank you.
Great, thank you. Already collecting a number of questions. Let's take one more, then we'll do a first round of reactions, then we'll come back. Yeah. Ok, merci beaucoup. Je remercie les présentateurs. Je suis Innocent Antoine Huigi de Youth Initiative Holland in Africa. J'ai deux questions. La première, d'abord, c'est un peu une contribution parce que nous avons entendu un peu l'insuffisance des données, l'indisponibilité des données. D'accord. Et deuxième chose, en fait, la chose que j'ai aussi entendue, il y a une question d'harmonisation du format de collecte des données dans la région arabe. Je pense que Idriss a parlé de ça. Alors, la question est que, alors, en tant que panéliste, qu'est-ce que vous prévoyez pour harmoniser? Parce que tant que ce n'est pas harmonisé, les données sont diversifiées suivant différentes variables et finalement, ça ne permet pas d'analyser pour avoir des données de qualité qu'il faut. Donc, moi, je pense que est-ce qu'il n'est pas bon d'avoir une plateforme multi-acteurs pour harmoniser ces points de vue et aussi faciliter la collecte des données dans la région arabe et dans la région MENA. Deuxième question, il y a une question que je regarde un peu. Je ne sais pas si vous vous intéressez beaucoup plus aux données qui est liées à l'entrepreneuriat des femmes. Parce qu'en réalité, ce que nous faisons, c'est un peu du plaidoyer. Mais aujourd'hui, le débat a dépassé la question de plaidoyer. Parce que quand on parle de plaidoyer, ça fait appel à la politique. Donc quand on va sur les questions pratiques, comme l'entrepreneuriat des femmes, c'est beaucoup plus pratique, et on montre l'intérêt de la femme dans la communauté. Et à partir de ce moment, ça facilite le dégainement donc, des chefs de communauté, ça facilite, ça facilite un peu la libération des coutumes, ça facilite un certain nombre de choses pour permettre à ce que les autorités à divers niveaux commencent à comprendre que l'histoire a changé, le narratif a changé. Donc je voudrais faire le pont entre l'intérêt sur les terres, la propriété sur les terres, et pour finir, l'accès. Donc si vous pouvez essayer de faire ce pont, je crois qu'on va pouvoir trouver une solution pour changer les narratifs. Merci. Thank you. And actually, I think we're just going to take them all, and then we're going to only have time for a round of reactions. So if we could make it short, I'm sorry to ask that, but yes, here and then there, and then we'll go to a round of reactions. Joseph Shekla from Housing and Land Rights Network. Want to thank Shahid particularly for using the formula access to use and control, because access to any right is a figure of speech that's meaningless without the other parts of the formula. I have a question for Didier. In the chart that showed fear of losing land, Israel appears with men and women equally fearing land at about 20%. This seems to correspond to the same percentage of the Palestinian Arab citizens of Israel. Is that a coincidence? And Abdurrahim, if I could ask, in Islamic practice, especially in Asia, can I ask in English? That there's an exegesis that says, ijtihad, that's debated that the problem of inequality is not in the text of the Quran. There's nothing in the Quran that prevents a woman from having equal or even more inheritance. Have you found this discourse at all in the Arab world? Okay, we have one more here, and if we can squeeze in a final one, I'm sorry. Can we go to, and maybe just to start summarizing, I think we're seeing some national examples of challenges with the kind of documents or the way that you would capture land, the way that it is registered in countries. Go ahead, well, then I'll finish. Perfect. First of all, thank you very much for your very valuable presentations.
So the first one was how to encourage countries to participate in data collection. And the second one is, once you have all of this data, what are your most effective levers for action, and how can you persuade the states to change their policies, especially regarding to women, and to involve more women in the decision-making process? Thank you. Thank you. Okay, one more here. Merci pour toutes les présentations. C'était très intéressant de voir comment les défis sont présentés dans différents contextes. Et ça nous ramène aussi à la difficulté de prendre les différences de contexte entre les différents pays. On a vu comment les normes aussi sociales et culturelles, comment ils interviennent dans l'accès des femmes au foncier, aussi le contrôle. Ce n'est pas seulement question d'accès. Ma question sur la disponibilité de données, je donne par exemple le cas du Maroc, même s'il ne figure pas dans les pays qui donnent une base de données complète pour justement renseigner les indicateurs des ODT. L'information, elle existe. Il y a une agence dédiée pour les matriculations. Il y a des ministères de tutelle qui ont les attestations de propriété. Donc, on sait très bien que l'information existe. La question est de comment aider ces gouvernements ou les engager à nous donner en fait cette situation réelle sur le terrain et comment les pousser à souscrire à une réelle remontée d'informations sur ces questions qui sont très importantes pour nous aussi pour analyser les situations et de sortir des préjugés sur des thèmes comme l'accès des femmes au foncier, sur la part de propriété, etc. et de régler cette question une fois pour toutes. Et une deuxième question, en fait, on passe très rapidement sur les questions des normes sociales et culturelles. Et je me pose la question sur la part des études qualitatives, sur des études sociologiques aussi, on sait très bien que les situations sont très différentes et on a besoin de renseigner aussi les politiques publiques dans ce sens, mais on a besoin d'une information plus fine sur des contextes très particuliers. Par exemple, le cas des terres collectives au Maroc et autres aussi situations de gestion coutumière des terres, et on a besoin de savoir plus et d'une manière assez fine sur ces situations-là. Merci. Thank you. The final comment, and I'm sorry, it's great to hear from all of you on this topic, but we'll have to close. Yeah. Okay. يعطيكم العافية. احنا بنعرف انه القانون يطبق فوق الجميع، فبالنسبة لنا مثلا بالأردن الشرع شرع ما في أي إشكال، ولكن المشكلة زي ما تفضل الدكتور عبد الرحيم إنه الأعراف والتقاليد وثقافة العيب اللي بتمنع السيدة إنها تتنازل عن حصتها في الأرض. لكن أنا برى ممكن إنه شو الآلية اللي إحنا بنشوفها في توعية النساء في هذا الموضوع دون ما نعمل أي تحسس بين الرجل والمرأة في هذا الحق. إضافة لذلك ممكن إنه إحنا يكون لنا دور مع الحكومات إنها تفرض القانون كما هو في حق المرأة بعد ما تأخذ حقها، هل يمكنها هي صاحبة القرار بالتنازل؟ فإحنا بالنسبة لنا في منطقتنا هاي من المشاكل الكبيرة بصراحة اللي بنواجهها. شكرا. Okay, right behind you. Thank you. Sorry, no, we can't keep going. We're not going to be able to close. Please end Greetings. quickly. My name is Noor Al-Huda Baqa and I'm a student. I just wanted to give a little remark to what other people before me have said, and they have brilliantly said it. It's a cultural problem more than a religious one, since in the religion, as I have done some studies, there is only 4 cases where a woman inherits less than a man, and more than 10 cases when she inherits equally or more than a man. The problem is in the shame culture, the aib. What will you need this land for? Why don't you just give it to your brother? He will use it in a better context. Having a woman gain access to land is just giving her independence, which means she will be also saying no, which is something that culturally in Arab culture and historically has been seen as quite problematic. Thank you.
Thank you. Okay, we're picking up on important themes here. So I'm going to go through the panel. You can pick up kind of what's most relevant to you. The question of cultural norms, how that's playing out, where that's coming from, what it's perpetuating, harmonization of data collection, how you do that across diverse contexts, how to incentivize and support data collection, and the role that civil society can play in doing that. There were some other things on public land, female entrepreneurs. Pick up what you'd like to. Can I start with you, Didier? Thank you very much. These are very good questions and good discussions. And I want to start with from what Amina asked about. I'm not very familiar with Morocco, but one of the things, so the question about the data, the type of documentation we're talking about here, it's both, either those from the land registry or those even which are recognized by the legal framework. The question you asked about where the land is owned, communal land, is very valid. I just want to give a contribution on what I have seen in other countries, whereby people, the communal land, it will remain communal land, but people will have documentation on their use, including both men and women in which are on those communal land. That's something probably that could be looked at to answer to what you have asked. The use fruits could also be documented, and someone has a document showing that his or her, she is using this land, this type of land within the communal land. That's one of the contributions. The question about public land, which was asked, what should be done? I think I will answer it in one word. It's just a transparency. Sometimes that's what is the biggest problem. So I want to speculate on other things, but whenever this land is transparent and it's the process of acquiring it is very clear, very well documented, and with very clear procedures that could answer to how this land could be availed and be used for fairly and put in the use for other people. Innocent mentioned about entrepreneurship. In my presentation, I mentioned that in the region we have more educated women compared to other regions, but we have less them employed or working because they don't even have access to the documentation of what they own, which can be used as a collateral, for example, to get access to finances. So I agree with you, we need always to link that entrepreneurship with ownership and also see how this can lead to have more women empowerment. We need to talk about women empowerment than only about land. Land is one component, but there are more about that. Last questions from Joseph, if the issue of Israel and the numbers. Actually, when I was doing the presentation, I just realized that the numbers I was using are the 2020 Prindex number. Actually, and Word presented much more recent numbers. So I will refer you to the Prindex website. Then we can later on have a discussion to start to try to understand. But these are perceptions. So we can talk about and try to understand how these perceptions are working. So I'll stop here and leave the other question to others. Okay. Thanks. I will try to keep it short, answering those directed to civil society and the awareness raising on the local level. To answer the question from Jordan, the awareness raising is not just targeting women. You need also to target men to understand why we need to give women accessibility to land. And as it was referred, it's a cultural problem rather than Sharia law problem, because we know that there is a law, everything is written, even though not covering everything in some countries, yet the law is not implemented. And it's mainly directed by the social norms that always put the woman in the corner when it comes to accessibility to land. And even if she has the
will to say no to that, then she, in most of the cases, often don't have access to the legal system. And this is very specific to those who are living in the rural areas. In terms how you mobilize resources to incentivize policy change, or even to bring the topic on the policy, policy making level, it's the grassroots movements that use complementary data and that use local collected data to promote the usage of these data to change some of the realities on the ground. So the change in this regard needs to come from a grassroots movement rather than from a top-down approach, because we know there were so many good practices in the region, but again, the social norms are blocking these practices when it comes to the legal system. Thank you. I think I will pass it to Ward. You have the microphone. Yeah, thank you. I'll focus on one question on incentives for states, but just for Amina, I asked Rita to join the team, the panel. She's part of the custodians working on the data collection and methodologies and on customary land rights. They are accounted for, but Rita will be able to develop that. On incentives for governments and states to report and to provide the data, it's our daily battle for many of us here, from the civil society perspective, but also from the UN perspective and from our members, the UN members, the states perspective. So I'll give five ways of how we're trying to incentivize states, to push states. Of course, we do not have a legitimacy to push and to oblige states to report. The SDGs are voluntary reporting processes, but there's ways, processes, tools that we can use, that we develop in order to get states to report more. First of all is to showcase the need, and that's what we're doing here in a scientific practitioner political forum, showcase that there is a shortage of reporting, there's a shortage of data, etc., in order to incentivize, well, make visible the need and incentivize the states to report. That's one. The second one is what Shad just mentioned and what Eva is working on is complementary data sources, and make sure that all these data sources that are out there, Prindex is one example, but there's many others at the different levels, global. But in a previous presentation, there was the Land and Gender Observatory of Morocco, which was a good case. How do we mobilize all these complementary data sources in order to, again, give visibility to the states that this data exists, but also to feed them into the reporting processes. The problem here is that the state will recognize these data sources. They will say they do exist, but then they will come with other excuses. Is it strong enough? Who produced it? It's biased, etc., etc. And so you need to go beyond the existence of data and try to make states accept, recognize, and legitimize the complementary data sources as well. And that brings me to the third point, where certain countries, and with the help of the UN Statistical Division, is establishing multi-stakeholder platforms for data, where civil society, states, private sector, data providers, research, etc., sit together and provide data on certain topics. And here, if, first of all, the indicators, secondly, the data sources, and thirdly, the methodologies are agreed upon, then it becomes more complicated for the states not to accept that these data doesn't exist, of course. They're worked on together, they're accepted together, and so they're part of the same pool. And so some of the countries have engaged in multi-stakeholder platforms. Colombia is one, Kenya is one, Indonesia. Canada is famous for this as well. Fourthly is legitimizing very similar data sources in other frameworks and aligning these different frameworks. And yesterday we had a panel on UNCCD and CBD, where we are now developing land tenure indicators that are aligned to the SDG indicators.
The difference is that reporting in the frameworks of UNCCD and CBD is complementary, it's compulsory, sorry. It's compulsory. And so if the data sets, if the indicators are aligned, then of course, if it is compulsory in one framework, it would automatically feed the other framework. But we're not there yet. We are still negotiating these indicators. They are adopted now in the case of CBD, but the methodology is still to be worked out. In UNCCD, we have still more work to be done. And then lastly, my last point is that we are creating and thinking and trying to develop what I would call commitment forums. An example is the Global Land Agenda, in which some of us are part of, where we are pushing the states towards more commitment. These are multi-stakeholder platforms at global level that bring together the states in order to take more commitment towards land in general, but then also towards reporting in particular. One event that will come out of there is hopefully in 2026, the ICARD, the International Conference on Agrarian Reform, which we see as a type of a summit or a type of the COP, where we hope that states will come forward and effectively commit towards engagement to land and reporting. And that should ideally then be followed up on an annual basis, either through the World Bank Forum Conference, but also through the CFS and its civil society and other mechanisms to track then the commitment taken by the states. شكرا للمتدخلين الأسئلة. بالنسبة للمتدخلة الأولى أستاذة أمينة، صراحة هذا الإشكال الذي طرحتيه يعني المتعلق بهل نتحدث عن الرسم العقاري أو هل نتحدث عن أي تعريف آخر للملكية، هذا هو يعني إشكال حقيقي يعني طرح لي في دراسة حول يعني تطبيق المؤشرات في المغرب، يعني ويتحدث عن كون يجب أن تكون أي سند للملكية فيه إحساس أصلا بالأمان. فبالتالي هل الرسم العقاري يعطي الأمان بالنسبة للمرأة؟ هل كذلك أي نوع آخر من سندات الملكية يعطي إحساس بالأمان للمرأة؟ يعني الإشكالية هي في أن يكون الرسم أصلا مؤسس لهذه الملكية، وأن يكون الرسم له تأثير بالإحساس بالأمان عند المرأة. إذن فهذه إشكالية مطروحة صراحة، وربما في يعني بنية المؤشر لم تأخذ بعين الاعتبار هذه المسألة، فكان لها أثر في تحصيل البيانات وجمعها وكيفية يعني وضعها. السؤال الآخر يعني لإنوسون، إشكالية عدم وجود نظام موحد لجمع المعطيات. كذلك نفس المشكل وقع لنا، اشتغلنا على دراسة حول شمال إفريقيا، دول شمال إفريقيا، فوجدنا أنه ليست هناك منهجية متناسقة من أجل جمع المعطيات. فبالتالي عندما أردنا أن نعطي رؤية عامة حول يعني المؤشرات في شمال إفريقيا لم نجد طريقة نقوم بها بذلك، فبالتالي لا يمكن أن تضع صورة عامة حول يعني مجموعة من الدول بحكم أنه لا توجد هناك طريقة والمنهجية مشتركة. فهذا إشكال كله يعتمد كذلك على طريقة تنزيل يعني هذه المؤشرات. بالنسبة يعني جوزيف تحدثت عن مسألة الإرث في الشريعة الإسلامية. يعني المتدخلة الأخيرة تحدث عن أن هناك نعم خارج الشريعة. سأعطيك مثال اليوم في المغرب. يعني فهذه الإشكالية أنه الشريعة والنصوص يعني تعطي للمرأة حق الولوج إلى الأرض، ولكن الإشكاليات العرفية والثقافية تمنع دون تطبيق هذه المسألة. في آخر يعني اليوم النقاش في المغرب يعطي مثال هو في تعديل مدونة الأسرة أو مدونة الأحوال الشخصية، فتم النظر بشكل اجتهادي في كيفية إمكانية حماية المرأة أثناء وفاة زوجها في البقاء ببيتها واستعماله إلى حد وفاتها. فبالتالي اليوم نحن أمام طريقة لحماية المرأة، رغم أن الشرع يسمح بتقسيم البيت إلا أنه هناك اجتهاد فقهي يسمح بعدم تقسيمه حتى
يعني تتوفى المرأة، فبالتالي يتم حماية وجودها في البيت. هذه النقطة الأولى. الاجتهاد الثاني الذي هو اليوم بصدد التطبيق، وهو أنه يمكن للأب في حالة ما إذا كان عنده فقط بنات أن يعني يملكهن جميع ثروته دون أن ينتظر حتى يموت. فبالتالي يمكن للبنات أن يتمكن من الحصول على الأرض والولوج إليها، يعني حتى قبل أن يتم الوصول إلى مرحلة ما بعد الوفاة وبالتالي تقسيم الإرث. فهذه اجتهادات سمحت ربما في تطبيقها بحماية قبلية للمرأة دون أن تجد نفسها في صراع كما تحدثت في صراع مع إخوتها ومع أعمامها مع أخوالها، لأنه المعطى الثقافي في هل تختار المرأة بين البقاء داخل حوض الأسرة والرجال أو تختار الوصول إلى الملكية، وبالتالي هناك انشقاق وهناك كذلك يعني خلافات ستأتي من بعد. ثم كذلك بعجالة سأتحدث عن إشكالية المعطيات وتأثيرها على اتخاذ القرارات والسياسات. ففي غياب أصلا المعطيات اليوم هناك إشكال غياب المعطيات في المنطقة شمال إفريقيا والوطن العربي، فبالتالي في غياب هذه المعطيات لا يمكن أن نعرف هل السياسات التي تم وضعها كان لها أثر إيجابي في الرفع من ولوج المرأة إلى الأرض وحمايته، وكذلك في غياب هذه المعطيات لا يمكن أن تكون لدينا أرضية لتقييم هذه الوضعية وبالتالي رسم سياسات أخرى جديدة. فأظن أن يعني لتقييم السياسة وبناء السياسة لا بد من الحصول على البيانات والوضعية والمعطيات حتى نتمكن من يعني التفكير في هذه المسألة كذلك. فأظن يعني أنه قمت بالإحاطة بعموم الأسئلة. كذلك من بين الإشكالات طرحتها السائلة سيدة لطيفة أظن يعني تحدثت عن إشكالية إلزامية نشر البيانات. ربما خلال الدراسة التي قمنا بها في شمال إفريقيا وجدنا أنه البيانات التي تحترم مقاربة النوع يعني لا توجد حتى في المواقع الرسمية وكذلك في المعطيات الرسمية. لم نستطع إلى اليوم إنتاج بيانات تأخذ بعين الاعتبار جانب يعني خصوصية المرأة في الولوج لا إلى السكن ولا إلى الأرض الفلاحية ولا إلى غيرها من الحقوق الملكية. ربما ما زال الطريق طويلا من أجل الوصول إلى هذه المعطيات، ولكن يعني الوعي أساس بداية كل تغيير في هذا المجال. وأشكركم. Yes, of course. I'll be very quick. Thank you, Ward, for inviting me to answer this question. Je vais répondre en français vu que votre question était posée en français par rapport à la reconnaissance formelle des droits coutumiers des femmes à la terre. Et ça, c'est un aspect qu'on mesure à travers l'indicateur 5A2 des ODD. C'est le proxy E, qui est uniquement applicable aux pays qui reconnaissent formellement, que ce soit dans leur constitution ou dans les lois foncières, l'existence de lois, de normes coutumières ou bien l'existence d'un système foncier coutumier. Et donc le Maroc a en fait une très bonne pratique et d'ailleurs le Maroc est en train de collecter les données pour présenter son rapport sur l'ODD 5A2. Donc il va bientôt faire partie des pays de la région qui ont déjà présenté le rapport. On en a déjà 11 et c'est pas rien. Et donc ce proxy E, qu'est-ce qu'on regarde? On regarde déjà donc la reconnaissance formelle du système de droit coutumier ou de la tenure coutumière, et on va regarder s'il y a une protection des droits des femmes dans le cadre de ce système coutumier. Et le Maroc l'a fait à travers cette loi qui a été adoptée en 2019 et la reconnaissance formelle des droits des femmes sous la Liette à justement pouvoir... Alors je sais que c'est pas... Évidemment c'est une première étape, mais c'est très important parce qu'on a une formalisation de ces droits coutumiers et surtout une protection des droits des femmes dans ce cadre coutumier. Donc nous on le présente en tant que bonne pratique et c'est d'ailleurs ce qui a valu au Maroc donc un proxy. Donc les proxys, c'est disons ces 6 proxys juridiques qui permettent de mesurer l'indicateur et ça fait partie des bonnes pratiques qui sont encouragées par la méthodologie 5A2. Et un dernier point, I'll switch to English. I just wanted to also answer some questions regarding how can we encourage countries to report on these indicators.
I wanted to emphasize that FAO is providing technical supports to countries, including, of course, in the region, and we have, as I said, Morocco, which is currently reporting, but we also had Jordan, Palestine, Oman, Lebanon, to cite just a few that have already presented their report through and thanks to FAO's technical support. So really the aim as custodian agency is to support, to provide capacity development, to help stakeholders collect the data, but also to help them monitor the data in a sustainable manner. So this is what we are trying to do. And of course, multi-actor platforms, and we have two colleagues here from FAO Mauritania who can tell you more about it after this session, as Mauritania's multi-actor platforms has played an important role in the collection of data on SDG indicator 582. So thank you very much, and thank you. Yes? Okay. We're going to have to end. This was fantastic. We're being evicted. The conversation can continue. Thank you for all of your inputs. I think we could, if you want to get involved with the Stand for Her Land campaign, I would encourage you to approach Shad, also working with ILC on this. Let's continue the discussion, but thank you very much. We're rolling right into the next breakout session. Please, for everyone, there is a session on land territorial development system in Morocco. If you want to stay in the room, we're going straight to this session. Thank you.
Test. 1, 2, test.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour tout le monde. Hier, on a parlé un peu de la stratégie foncière nationale et de son déploiement. Et pour rappel, cette stratégie foncière nationale s'est articulée sur 18 leviers stratégiques qui ont été regroupés en 5 axes stratégiques. Et pour vous donner un peu une idée sur le foncier et son importance pour l'aménagement du territoire ou autres projets. Alors, la session d'aujourd'hui se porte sur le régime de l'immatriculation foncière au Maroc, en montrant ses principes, ses avantages et son rôle dans le renforcement de la sécurité foncière, puis les enjeux liés aux procédures d'immatriculation foncière et à l'inscription des faits, dispositions et conventions sur les livres fonciers. Pour un deuxième temps, on mettra la lumière sur le cadastre marocain, ses spécificités et ses points forts, en évoquant l'importance et les apports des projets cadastraux en cours. Et sans trop tarder, je vais donner la parole à Silzak, conservateur général à l'Agence nationale de la conservation foncière, du cadastre et de la cartographie. Merci. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحضور الكريم كل باسمه وصفته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موضوع مداخلتي في هذه الجلسة هو تحت عنوان دور نظام التخفيض العقاري في المغرب في حماية الملكية العقارية وخصوصا في دعم أسس التنمية المستدامة. سأحاول تناول هذا الموضوع من خلال 3 محاور. المحور الأول نظرة موجزة حول نظام التخفيض العقاري في المغرب، ثم المحور الثاني تعميم نظام التخفيض العقاري كآلية أساسية لحماية الملكية العقارية، ثم المحور الثالث يتعلق بدور التدبير الإلكتروني لعملية التخفيض العقاري في تعزيز حماية الملكية العقارية والأمن العقاري. إذن كما هو معلوم يكتسي العقار أهمية بالغة في حياة الأفراد والجماعات، بحيث يتطلع بدور محوري في إرساء دعائم التقدم الاقتصادي والاجتماعي، ويعتبر كذلك دليلا على مدى تطور مؤشرات التنمية المستدامة كخيار تتطلع إليه كل الشعوب والمجتمعات في العصر الحديث. كما أن الملكية العقارية ظلت تلعب دورا مهما في تحقيق التوازن بين المصلحة الخاصة للأفراد من خلال الضمانات المخول لهم فيما يتعلق بحق الولوج إليها من جهة، والمصلحة العامة للمجتمع عبر تدخل مؤسسات الدولة في تأطير وضبط القواعد المنظمة لهذا الحق من جهة أخرى. واعتبارا لما للملكية العقارية من أهمية على الصعيدين الاقتصادي والاجتماعي، فقد حظي هذا الحق بمكانة متميزة في الحماية أو تتجلى في الحماية التي خصته بها مختلف الدساتير المغربية، ومن ضمنها دستور 2011 الذي ينص في الفصل 35 منه على ما يلي: يضمن القانون حق الملكية ويمكن الحد من نطاقها وممارستها بموجب القانون إذا اقتضت ذلك متطلبات التنمية الاقتصادية والاجتماعية للبلاد، ولا يمكن نزع الملكية إلا في الحالات ووفق الإجراءات التي ينص عليها القانون. ويعد نظام التخفيض العقاري الذي اعتمده المغرب بموجب ظاهرة 12 أغسطس 1913 من بين أهم الآليات التي تعتمدها الدولة من أجل ضمان حق الملكية العقارية، بحيث برهن لمدة تزيد عن قرن من الزمن بفضل المبادئ والقواعد التي يقوم عليها عن فعاليته في تطوير أو في توفير الحماية المتوخاة لحق الملكية العقارية وتحقيق الأمن والاستقرار العقاريين اللذان يعتبران كركائز ضرورية لتعبئة العقار للقيام بدوره الاقتصادي والاجتماعي وتشجيع الاستثمار وإرساء دائم التنمية المنشودة. وعرف الجهاز المكلف بالصالح على تطبيق نظام التخفيض العقاري بالمغرب منذ دخول أحكامه حيز التطبيق سنة 1915 مجموعة من التطورات من حيث تنظيمه، غير أن أهم تحول في هذا الباب تمثل
في إحداث مؤسسة عمومية تتمتع بالشخصية الاعتبارية والاستقلال المالي تحت اسم الوكالة الوطنية للمحافظة العقاري والمسح العقاري والخرائطية، وذلك بموجب القانون رقم 58/00 الصادر بتاريخ 13 يونيو 2002 الذي دخلت مقتضياته حيز التنفيذ وحيز التطبيق في يناير 2003. وقد أسند هذا القانون للوكالة القيام بمجموعة من المهام من أهمها ما يلي: تحفيظ الأملاك العقارية، ثم إشهار الحقوق العينية والتحملات العقارية المصبة على الأملاك المحفظة أو التي في طور التحفيظ والمحافظة عليها، حفظ الربائد والوثائق العقارية والتزويد العموم المعلومات المضمنة بها، إنجاز تصاميم المسح العقاري في إطار التحفيظ العقاري، وفي إطار سعيها نحو تحسين أدائها والرفع من جودة الخدمات التي تقدمها للمرتفقين، قامت الوكالة ببذل مجهودات كبيرة خلال السنوات الأخيرة من أجل إعداد منظومة معلوماتية متطورة ومؤمنة، حيث تم تأسيس قواعد بيانات عقارية وهندسية وخرائطية ساهمت بشكل ملحوظ في تحقيق تطور كبير إن على مستوى الإنتاجية أو الموارد المالية المتحصل عليها على حد سواء، مع مواكبة ذلك بإصدار النصوص القانونية المنظمة للإطار القانوني للتدبير الإلكتروني لعمليات التحفيظ العقاري. ومما لا شك فيه أن الانتقال من التدبير التقليدي المادي لمختلف العمليات والخدمات المتعلقة بالتحفيظ العقاري نحو تدبير لا مادي إلكتروني مواكب للتطورات العلمية والتكنولوجيا الحديثة يشمل مختلف الإجراءات مع ما يتيحه من سرعة وموثوقية وإمكانية تتبع مسار مختلف المراحل التي تمر منها الطلبات والقضايا الواردة على مختلف مصالح الوكالة إلى غاية المعالجة النهائية لهذا أو لها، هذا فضلا عن إمكانية التعرف على هوية كل أشخاص متدخلين في العمليات المذكورة كلما تطلب الأمر ذلك، لا سيما في الحالات التي يمكن أن تكون فيها القضايا المعنية موضوع شكايات أو منازعات أو دعاوى تزوير، يعتبر وسيلة فعالة وناجعة لتعزيز آليات حماية الملكية العقارية. من خلال هذه المداخلة سأحاول كما أسلفت في محور أول إعطاء نظرة موجزة عن نظام التحفيظ العقاري، لأنتقل في محور ثاني إلى إبراز استراتيجية الوكالة في تعميم نظام التحفيظ العقاري، وسأخصص المحور الثالث لبيان دور وأهمية التدبير الإلكتروني لعملية التحفيظ العقاري ورقمنة الخدمات المرتبطة بها في تعزيز آليات حماية الملكية العقارية ودعم أسس الأمن العقاري. إذا المحور الأول فيما يتعلق بالنظرة الموجزة عن نظام التحفيظ العقاري في المغرب، سيتم الاقتصار من خلال هذا المحور من خلال التذكير بالقواعد العامة والمعلومات الأساسية المتعلقة بنظام التحفيظ العقاري من خلال النقط التالية: أولا مبادئ ومزايا نظام التحفيظ العقاري، ثم الإطار القانوني لنظام التحفيظ العقاري، ثم دور المحافظ على الأملاك العقارية والمحافظ العام في تطبيق نظام التحفيظ العقاري. فيما يتعلق بمبادئ ومزايا نظام التحفيظ العقاري، يرتكز نظام التحفيظ العقاري كما قلنا على مبادئ أساسية تجعل العقار المحفظ محصنا من كل منازعة أو مطالبة، وتمنحه إطارا قانونيا واضحا، وبذلك يكون ظاهرة 12 أغسطس 1913 المتعلق بالتحفيظ العقاري كتشريع أداة فعالة للمساهمة في الدفع بعجلة التنمية على الصعيدين الاقتصادي والاجتماعي، وكذا ضمان استقرار المعاملات العقارية وتعبئة وتأهيل الملكية العقارية اعتبارا لما لها من أهمية لتلعب دورها في مجال الاستثمار وخلق الثروة. وعلى الرغم من أن نظام التحفيظ العقاري قد عرف عدة تعديلات كان آخرها بمقتضى القانون رقم 14/7، غير أنه لم يتم المساس بهذه المبادئ التي أبانت الممارسة عن قوتها وصلابتها لما توفره من حماية لحق الملكية العقارية. يرتكز نظام التحفيظ العقاري على مجموعة من المبادئ، سنحاول أن نتطرق للأساسي منها فقط. أولا مبدأ التطهير القانوني، يقصد بهذا المبدأ أن العقار المحفظ على إثر إنجاز مسطرة التحفيظ يؤسس له رسم عقاري خاص به يكتسي صفة نهائية، فلا يمكن إلغاؤه أو التراجع عنه أو الطعن فيه أو في مضمونه أمام أي جهة كانت، بحيث لا يبقى المتضرر من قرار التحفيظ سوى الحق في المطالبة بالتعويض عن طريق إقامة دعوى قضائية في الموضوع. كما أن الرسم العقاري المؤسس في هذه الحالة يشكل نقطة الانطلاق الوحيدة للحقوق المتعلقة بالملك المحفظ وكذا التحملات الواردة عليه عند الاقتضاء. ومن المبررات الأساسية لإقرار المشرع لمبدأ التطهير كون مسطرة التحفيظ العقاري تمر بعملية إشهار واسعة تضمن للغير إمكانية ممارسة حق التعرض
بحيث يتم عبر هذا الإجراء تمكين كل من يهم الأمر من الضمانات القانونية الكفيلة بحماية ما قد يقرر لفائدته من حقوق محتملة على العقار الجارية مثل التحفيظ. ثانيا، مبدأ الأثر الإنشائي والقوة الثبوتية للتقييدات. يعتبر التقييد بالسجلات العقارية الحجة القطعية على وجود الحق، ليس فقط في مواجهة الأغيار بل حتى بين الأطراف أنفسهم، وهو ما يعبر عنه بالأثر المنشئ والقوة الثبوتية للتقييدات، بمعنى أن التقييد هو الذي ينشئ الحق ويثبت نقله أو تغييره أو إسقاطه، وأن حجيته تظل قائمة ما لم يتم التشطيب عليه بمقتضى عقد صادر عن أطراف معنية به أو حكم قضائي حائز لقوة الشيء المقضي به. وعليه فإن جميع التصرفات التي تقع على العقار المحفظ يجب تقييدها بالسجلات العقارية تحت طائلة عدم الاعتداد بها، فكل من اكتسب حقا عينيا على عقار محفظ عليه أن يتقدم بطلب تقييده برسم عقاري الخاص به حتى يعترف بالوجود القانوني لهذا الحق ويحتج به إزاء الكل أطرافا كانوا أم غيارا، فالتقييد هو المنشئ للحق وليس العقد المتضمن للتصرف المتعلق به. ثالثا، مبدأ التخصيص. يراد به أن مسطرة التحفيظ تتبع بالنسبة لكل عقار على حدة، ويخصص له بعد اتخاذ قرار التحفيظ رسم عقاري خاص به يحمل رقما ترتيبيا معينا واسما يميزه عن غيره، ويتضمن كل البيانات المتعلقة بذلك العقار من حيث موقعه ومساحته وحدوده ونوعه ومشتملاته ومالكه، وكذا الحقوق العينية والتحملات العقارية المنصبة عليه عند الاقتضاء. فيما يتعلق بمزايا نظام التحفيظ العقاري، يوفر نظام التحفيظ العقاري مزايا عديدة لفائدة المستفيدين منه، نذكر من بينها ما يلي: حماية الملكية العقارية. إن اختيار إخضاع العقار لنظام التحفيظ العقاري يضمن أولا وقبل كل شيء حماية الملكية العقارية من كل مطالبة أو استحقاق، فالتحفيظ العقاري يلغي جميع الحقوق التي لم يتم الإعلان عنها أثناء مسطرة التحفيظ، وكذا كل الرسوم والسندات المرتبطة بالعقار المحفظ، ويكشف بوضوح عن هوية المالك الحقيقي للعقار وعن الحقوق العينية والتحملات العقارية إن وجدت. ثانيا، تسهيل التعامل في العقارات. إن الرسم العقاري يشكل حالة مدنية حقيقية للعقار، بحيث يمكن من إبرام التصرفات المتعلقة به على أساس بيانات واضحة ومضبوطة، الأمر الذي من شأنه تيسير تداوله في السوق العقاري بكل ثقة واطمئنان. ثم ثالثا، تعبئة الملكية العقارية. يمكن التحفيظ العقاري أيضا من تعبئة الملكية العقارية عن طريق إتاحة إبرام الرهون الرسمية التي أصبحت تشكل بالنسبة لمؤسسات الائتمان ضمانة لا محيد عنها فيما يتعلق بمنح القروض من أجل تمويل مختلف المشاريع والأوراش، وبالتالي الإسهام بفعالية في دعم أسس التنمية الاقتصادية والاجتماعية ببلادنا. رابعا، ترسيخ الأمن الاجتماعي والحد من النزاعات. يساهم نظام التحفيظ العقاري في ترسيخ الأمن الاجتماعي، فالصبغة النهائية للرسم العقاري المؤسس عن طريق اتخاذ قرار التحفيظ وما يستتبع ذلك من تقييدات لاحقة تحد من النزاعات، سواء تعلق الأمر بالمنازعة في حق الملكية أو بما يمكن أن يرد عليها من حقوق لفائدة الأغيار. خامسا، الرفع من قيمة العقار. يعمل التحفيظ العقاري على الرفع من قيمة العقار، فالعقار المحفظ يتميز عن العقار غير المحفظ دونك نعاود أعيد. يعمل التحفيظ العقاري، طلب مني على أنه الترجمة راها فورية وبالتالي يمكن كنسرع شي شوية، غادي نقص شوية بالسرعة. إذا قلنا الرفع من قيمة العقار. يعمل التحفيظ العقاري على الرفع من قيمة العقار، فالعقار المحفظ يتميز عن العقار غير المحفظ لا من حيث الإقبال عليه فقط، بل وحتى على فرص التعامل فيه، وهو ما ينعكس بشكل جلي على قيمته التجارية. ثانيا، الإطار القانوني لنظام التحفيظ العقاري. يخضع نظام التحفيظ العقاري في المغرب للمقتضيات التشريعية والتنظيمية التالية. هناك الظاهر الأساسي 12 أغسطس 1913 المتعلق بالتحفيظ العقاري كما وقع تغييره وتتميمه. ثم هنالك القانون رقم 39/08 المؤرخ في 22 نوفمبر 2011 المتعلق بمدونة الحقوق العينية، والذي نسخ كليا ظاهر جوج 1915 المتعلق بالعقار المطبق أو التشريع المطبق على العقار المحفظة. ثم هنالك القرار
الوزيري المؤرخ في 3 يونيو 1915 المتعلق بتفاصيل تطبيق نظام التحفيظ العقاري، ثم كذلك القرار الوزيري المؤرخ في 4 يونيو 1915 المتعلق بتنظيم مصلحة المحافظة العقارية، ثم ظهير 29 ديسمبر 1953 المحدد لدور واختصاصات المحافظ العام، ثم هنالك مرسومين الأول صادر في 14 يوليو 2014 في شأن إجراءات التحفيظ العقاري كما تم تغييره وتسميمه، و 14 ديسمبر 2018 المتعلق بتحديد شروط وكيفيات التدبير الإلكتروني لعمليات التحفيظ العقاري والخدمات المرتبطة بها كما تم تغييره كذلك وتتميمه. ثم هنالك المرسوم الصادر في 18 يوليو 2016 المتعلق بتحديد تعريفات واجبة المحافظة العقارية. إذا بالنظر إلى الحيز الزمني المخصص لهذه المداخلة ما يمكنش ندخل يعني بشكل مفصل لكافة الجوانب المتعلقة بالإطار القانوني المنظم للتحفيظ العقاري، فسأركز وبنوع من الاقتضاب على نقطتين أساسيتين كما يلي: مسطرة التحفيظ العقاري ثم مسطرة التقييد بالسجلات العقارية. فيما يتعلق بمسطرة التحفيظ العقاري، يهدف التحفيظ العقاري إلى جعل العقار المحفظ خاضعا لمقتضيات ظاهرة التحفيظ العقاري من غير أن يكون بالإمكان إخراجه منه فيما بعد، وتعتمد مسطرة التحفيظ أساسا على إجراءات الإشهار والنشر والعلانية، بحيث تنتهي بتأسيس رسم عقاري يتسم بالنهائي وعدم القابلية للطعن وتطهير العقار من كل الحقوق والإدعاءات التي قد تثار بشأنه. إذا نظم المشرع مسطرة التحفيظ في الباب الثاني من القسم الأول من ظاهرة التحفيظ العقاري المؤرخ في 12 غشت 1913 المغير والمتمم بالقانون رقم 14/07 الصادر بتاريخ 24/11/2011، وتتمثل مراحلها الأساسية فيما يلي. إذا البدء بمسطرة يكون عبر إيداع مطلب التحفيظ، بعد النشر والتعليق وتزيين القيام بعملية التحديد وإعداد التصميم العقاري، ثم بعد ذلك الإعلان عن انتهاء التحديد. بعد نشر الإعلان انتهاء التحديد ومرور يعني أجل التعرض، يتم البث في مطلب التحفيظ إما باتخاذ قرار التحفيظ أو الإحالة على المحكمة المختصة في حالة وجود منازعة، أو اتخاذ قرار بإلغاء أو رفض مطلب التحفيظ عند الاقتضاء. هذا مع الأخذ بعين الاعتبار بطبيعة الحال أن هناك مصادر خاصة للتحفيظ تخضع للمقتضيات القانونية المنظمة لها، كما هو الشأن بالنسبة للتحفيظ الجماعي ومسطرة ضم الأراضي الفلاحية بعضها إلى بعض والعقارات المحددة تحديدا إداريا مصادقا عليه. بالنسبة للتقييدات في السجلات العقارية، يكتسي الحق المقيد بالرسم العقاري حجية اتجاه أو إزاء الكافة، وذلك من تاريخ تقييده، فالتقييد له أثر منشئ بالنسبة للحق العيني بحيث يستمر في إنتاج آثاره القانونية إلى أن يتم التشطيب عليه أو يعدل بتقييد لاحق، ويخضع تقييد الحقوق العينية بالرسوم العقارية إلى مجموعة من القواعد والضوابط الأساسية نورد الأهم منها فيما يلي. أولا، الحرص على المراقبة القبلية للمحررات والسندات الواردة بقصد التقييد، يعني المقصود هنا هو المحافظ على الأملاك العقارية. يعتبر المحافظ على الأملاك العقارية تحت مسؤوليته ملزما بإجراء مراقبة عامة وقبلية لكل المحررات والسندات التي ترد عليه بقصد التقييد بالسجلات العقارية، حيث يراقب هوية وأهلية الأطراف، وكذا التأكد من صحة المحررات والسندات المقدمة إليه شكلا وجوهرا، كما يتحقق من أن التقييد المطلوب لا يتعارض مع التضمينات المدرجة بالسجل العقاري، وكذا مع مقتضيات نظام التحفيظ العقاري وباقي النصوص القانونية ذات الصلة بالعملية المراد تقييدها، وذلك طبقا لما هو منصوص عليه في الفصلين 72 و 74 من ظاهرة التحفيظ العقاري كما تم تغييره وتتميمه. ثانيا، ضرورة احترام مبدأ تسلسل التقييدات، والذي مفاده أنه إذا تعاقب على ملكية العقار أو الحق العيني أو التحمل العقاري عدة أشخاص أو ترتبت عليه التزامات، فإنه لا يمكن تقييد الالتزام الأخير إلا بعد تقييد الالتزامات التي سبقت، فالتقييد لا يعتبر صحيحا إلا إذا كان الحق المراد تقييده مستمدا مباشرة
من الشخص الذي يكون العقار أو الحق مقيدا باسمه، كما أن هذا الحق لا يكتسب حجية سواء بين الأطراف أو في مواجهة الغير إلا من تاريخ تقييده بالسجلات العقارية، حيث يظل الحق موضوع التقييد حجة قائمة ودالة على وجوده ما لم يتم تعديله أو التشطيب عليه. ثالثا، دور المحافظ على الأملاك العقارية والمحافظ العام في تطبيق نظام التحفيظ العقاري. يعين بكل محافظة على الأملاك العقارية محافظ يكلف بمسك السجل العقاري الخاص بالدائرة الترابية التابعة لنفوذه والقيام بالإجراءات والمساطر المتعلقة بالتحفيظ العقاري، وذلك طبقا لمقتضيات الفصل 9 من دائرة 12 غشت 1913 المتعلق بالتحفيظ العقاري. ويتم تعيين المحافظ على الأملاك العقارية من طرف المدير العام للوكالة الوطنية للمحافظة العقارية والمسح العقاري وخرائطها، وينوب عنه محافظ مساعد في حالة غيابه أو تعذر حضوره. وقد تم التنصيص على المهام الأساسية للمحافظ على الأملاك العقارية بالإضافة إلى ما هو وارد في ظاهرة التحفيظ العقاري، ما تم الإشارة إليه أو ما تم التركيز عليه في الفصل 4 من القرار الوزيري المؤرخ في 4 يونيو 1915 المتعلق بتنظيم مصلحة المحافظة العقارية. مهام المحافظة العقارية يمكن اختصارها فيما يلي: متابعة إجراءات المسطرة المتعلقة بالعقارات في طور التحفيظ وإصدار قرارات التحفيظ المتعلقة بها، ويقتضي ذلك منه مراقبة مدى صحة طلبات التحفيظ المقدمة لديه والقيام بمختلف الإجراءات والمساطر طبقا للمقتضيات القانونية المتعلقة بها. ثم تضمين البيانات المتعلقة بالحقوق العينية والتحملات العقارية المنصبة على العقارات المحفظة عن طريق تأكده من صحة طلبات التقييد والحرص على احترام المبادئ والقواعد التي تحكم التقييد بالسجلات العقارية. ثم هناك مهام أخرى تتجلى في حفظ العقود والسندات وجميع الوثائق المتعلقة بالعقارات المحفظة بما فيها التصاميم العقارية، ويضاف إلى ذلك مسك قواعد معطيات معلوماتية لجميع الرسوم العقارية بشكل كامل ودقيق. ثم مد العموم بالمعلومات المضمنة بأرشيف المحافظة العقارية المتعلقة بالعقارات التابعة لنفوذه، ويدخل في هذا الإطار إعطاء المعلومات شفويا أو بالاطلاع على الرسوم العقارية، ثم بشكل مباشر بطبيعة الحال. ثم تسليم مختلف أنواع الشهادات العقارية ونسخ الوثائق المودعة، تصفية واستخلاص الواجبات المستحقة عن الطلبات المقدمة المحافظة العقارية كما هي محددة بالمرسوم المتعلق بتعريفة واجبات المحافظة العقارية. وبالنظر لتنوع القضايا التي تعرض على المحافظ على الأملاك العقارية وتعدد المقتضيات القانونية ذات الصلة بالمهام المسندة إليهم، كان لا بد من إيجاد مؤسسة قانونية تتولى توحيد العمل الإداري فيما بينهم، بحيث تتيح لهم إمكانية الرجوع إليها قصد الاستشارة وطلب إبداء الرأي بخصوص القضايا التي يطرح البت فيها إشكالات قانونية، وتشكل في الوقت ذاته بالنسبة للمرتفقين سلطة تظل من رئاسي ضد القرارات الصادرة عن المحافظين الأملاك العقارية. في هذا الإطار تم إحداث مؤسسة للمحافظ العام بموجب الظهير المؤرخ في 24 يونيو 1942 الذي تم نسخه لاحقا بموجب الظهير المؤرخ في 29 دجنبر 1953 بشأن تعيين مهمة واختصاصات المحافظ العام على الأملاك العقارية الذي لا زال ساريا المفعول إلى غاية يومه. وقد حدد هذا الأخير المهمة الأساسية للمحافظ العام على الأملاك العقارية في ضمان وحدة العمل الإداري فيما يتعلق بتطبيق نظام التحفيظ العقاري، وذلك من خلال مجموعة من الآليات تتمثل أساسا فيما يلي: أولا، مراقبة المحافظين على الأملاك العقارية في ممارستهم المهام الموكلة إليهم بمقتضى الفصل 4 من القرار الوزيري المؤرخ في 4 يونيو 1915 المذكور. ثم ثانيا، إعطاء التعليمات العامة والخاصة للمحافظين على الأملاك العقارية، وذلك لضمان توحيد العمل الإداري في مجال تطبيق نظام التحفيظ العقاري. ثم ثالثا، إمكانية ممارسة سلطة الحلول في بعض الحالات محل المحافظين في اتخاذ قرارات بشأن مسطرة التحفيظ أو العمليات اللاحقة لها، إما تلقائيا أو بناء على طلب من المعنيين بالأمر. ولتوحيد العمل الإداري بين المحافظين يعتمد المحافظ العام عدة آليات تتمثل في الدوريات والمذكرات والرسائل الدورية،
ثم الجواب على طلبات إبداءات الرأي الموجهة من قبل المحافظين على المملكة العقارية، ثم البت في شكايات وتظلمات المرتفقين. إذا هذا باختصار المحور الأول. ننتقل للمحور الثاني إذا سمحتوا، والمتعلق بتعميم نظام التحفيظ العقاري كوسيلة لحماية الملكية العقارية. إذا كان لتحول الجهاز القائم على تطبيق نظام التحفيظ العقاري من إدارة عمومية خاضعة فيما بعد إلى السلطة الحكومية المكلفة بالفلاحة إلى وكالة وطنية تتمتع بالشخصية الاعتبارية والاستقلال المالي، الأثر الكبير في الرفع من وتيرة التحفيظ، وذلك من خلال نهجها لمخططات عمل واضحة ودقيقة وتبنيها لاستراتيجية متطورة غايتها التدبير الأمثل للقطاع في احترام تام للقوانين والأنظمة الجاري بها العمل. فمنذ إحداثها سنة 2002 وضعت الوكالة الوطنية للمحافظة العقارية والمسح العقاري وخرائطها ورش تعميم نظام التحفيظ العقاري والرفع من نسبته على المستوى الوطني ضمن أهم أهدافها الاستراتيجية، حيث بلغت المساحة المحفظة على المستوى كافة الطور الوطني إلى حدود نهاية سنة 2024 حوالي 19 مليون هكتار. وتمكنت الوكالة من بلوغ هذه الإنجازات بفضل المجهودات التي تبذلها في هذا الشأن، والتي شملت بالأساس تبسيط المساطر ذات الصلة بتطبيق نظام التحفيظ العقاري، واعتماد مسطرة التحفيظ الجماعي كآلية أساسية لتنزيل ورش التعميم، ثم العمل على إبرام اتفاقيات شراكة مع القطاعات المشرفة على العقارات ذات الصبغة العمومية. فيما يتعلق بتعميم التحفيظ العقاري عبر تبسيط وتحديث المساطر، في إطار مراجعة وتحديث الإطار القانوني المنظم لنظام التحفيظ العقاري تم إصدار مجموعة من النصوص القانونية كما سبقت الإشارة ذلك، من أهمها القانون رقم 1407 المغير والمتمم لظاهرة 12 أغسطس 1913 المتعلق بالتحفيظ العقاري، والذي تضمن العديد من المستجدات الرامية إلى تبسيط وتسريع المساطر في مجال التحفيظ العقاري. كما حرصت الوكالة على اتخاذ مجموعة من التدابير الرامية إلى تبسيط المساطر وتسريع وتيرة التحفيظ، ومن أهمها على سبيل المثال برمجة عمليات التحديد حسب تاريخ تلقي طلبات التحفيظ داخل أجل لا يتعدى 60 يوما من تاريخ إدارة المطلب، ثم استعمال تقنيات حديثة ذات الدقة العالية في المسح الطبوغرافي، نظام تحديد التموقع، تقنيات التصوير بالطائرة المسيرة، ثم التصوير الجوي، وكذلك الصور بواسطة الأقمار الاصطناعية. تصنيف 23 قرارا يتم إصداره من قبل المصالح التابعة للوكالة ضمن لائحة القرارات الإدارية الضرورية لإنجاز مشاريع الاستثمار التي لا يتجاوز أجل معالجة الطلبات المتعلقة بها 30 يوما كحد أقصى، وذلك من خلال المرسوم المؤرخ في 11 ماي 2023 الصادر تطبيقا لأحكام القانون رقم 55/19 المتعلق بتبسيط المساطر والإجراءات الإدارية. ثم إنجاز وتتبع عقود البرامج فيما يخص معالجة طلبات التحفيظ والعمليات الطبوغرافية اللاحقة، تكليف مستخدمين بمصالح المحافظة العقارية بتبليغ الاستدعاءات، تطوير القواعد المعلوماتية للمعطيات العقارية واعتمادها في التدبير اليومي لطلبات المرتفقين من أجل ضمان الجودة والسرعة في الاستجابة لهذه الطلبات، فتح مصالح خارجية جديدة في إطار تقريب خدمات الوكالة من المواطنين، ثم إحداث مديريات جهوية ومصالح الدعم تتولى مهام التسيير واللوجستيك، وذلك لتمكين المحافظين ورؤساء مصالح المسح العقاري من التفرغ للمهام المسندة إليهم. ثم كذلك من ضمن الإجراءات المتخذة في هذا الشأن القيام بحملات إعلامية وتحسيسية قصد تعريف الملاكين بمزايا التحفيظ العقاري وحثهم على تحفيظ ممتلكاتهم والاستفادة من التسهيلات التي تقدمها لهم الوكالة في هذا الشأن. ثم فتح خط هاتفي أخضر مجاني للتواصل الدائم مع المرتفقين من أجل توجيههم وإرشادهم والإجابة على استفساراتهم، ثم تعيين محافظين مكلفين بالتحفيظ من أجل الرفع من وتيرة التصفية ومعالجة مطالب التحفيظ. في النقطة الثانية المتعلقة بتعميم نظام التحفيظ العقاري من خلال مسطرة التحفيظ الجماعي، تعتبر أو تعد مسطرة التحفيظ الجماعي للأملاك القروية المنظمة بموجب ظاهرة 25 يوليو 1969 من ضمن الآليات الأساسية المعتمدة من قبل الوكالة لتعميم نظام التحفيظ العقاري، وذلك بالنظر للمزايا التي تختص بها هذه المسطرة
بالمقارنة مع مسطرة التحفيظ العادية. من ضمن الإيجابيات هذه المسطرة مجانية إيداع مطالب التحفيظ، دعم مطلب التحفيظ بشهادة الملك موقعة من طرف السلطة المحلية في حالة عدم توفر طالب التحفيظ على سندات التملك، إنجاز الإجراءات المسطرية بكيفية جماعية ربحا للوقت، ثم الإشهار الواسع لإجراءات المسطرة، ثم كذلك الملاحظ قلة التعرضات بفضل الحضور الجماعي لكافة الأطراف المعنية بهذه المسطرة. وقد مكن تفعيل مسطرة التحفيظ الجماعي من تحقيق نتائج جد مهمة وتغطية عدد كبير من المناطق بنظام التحفيظ العقاري، حيث تم إلى غاية سنة أو نهاية 2024 تغطية 249 جماعة بالتحفيظ الجماعي، وتم تأسيس ما يفوق 1,258,000 رسما عقاريا جديدا في إطار بطبيعة الحال التحفيظ الجماعي المجاني بالعالم القروي، علما أن العدد الإجمالي للجماعات المغطاة إلى غاية تاريخه أو إلى غاية نهاية 2024 هو 334 جماعة، منها بطبيعة الحال جماعات اللي الأشغال لا زالت سارية إلى غاية يومها. ثم بالنسبة للتعميم من خلال اتفاقيات الشراكة مع بعض القطاعات والمؤسسات، أولت الوكالة الوطنية للمحافظة العقارية والمسح العقاري والخرائطية عناية خاصة للعقار العمومي من حيث تدبيره وتتبع مسطرة تحفيظه، وذلك اعتبارا للمساحة الكبيرة التي يمثلها الرصيد العقاري الذي تشرف على تدبيره الدولة بمختلف مكوناتها ومؤسساتها، مع ما يتيحه من إمكانيات تساعد على بلورة سياسة عقارية ناجعة. كما عملت الوكالة على تصنيف العقار العمومي ضمن الحسابات الكبرى لتمييزه عن باقي أصناف العقارات، وإبرام اتفاقيات ثنائية مع المؤسسات والقطاعات الإدارية المشرفة على تدبير الملك الغابوي وأراضي الجماعة السلالية وأملاك الدولة الخاصة، وذلك لحث الجهة طالبة تحفيظ العقار العمومي على تتبع مسطرة تحفيظه وتنسيق الجهود والتعاون المشترك من أجل رفع الصعوبات التي تعترض مسطرة تحفيظها. وقد أسفر التعاون في إطار اتفاقية الشراكة المذكورة الموقعة بين الوكالة والجهات المعنية على تحقيق نتائج مهمة تمثلت في تحفيظ مساحات شاسعة من العقارات المصنفة في هذا الإطار، إذ بلغت المساحة الإجمالية المحفظة إلى غاية 2024 بالنسبة للملك الغابوي ما مجموعه 6.7 مليون هكتار، وبالنسبة لأراضي الجماعات السلالية بلغت المساحة الإجمالية المحفظة 5.5 مليون هكتار. إلى غلط السيد مدير المحافظة العقارية صح لي الأرقام. إذا المحور الثالث دور التدبير الإلكتروني لعمليات التحفيظ العقاري في تعزيز آليات حماية الملك العقارية ودعم أسس الأمن العقاري. هو محور توليه الوكالة يعني عناية خاصة. عملت الوكالة الوطنية للمحافظة العقاري والمسح العقاري والخرائطية خلال السنوات الأخيرة على تطوير وسائل عملها وتحسين جودة خدماتها لكي تواكب التطور التقني والتكنولوجي، وفي هذا الإطار أو سعيا منها لجعل المرتفق مركز اهتماماتها وضعت الوكالة الوطنية للمحافظة العقاري والمسح العقاري والخرائطية ضمن استراتيجيتها محورا هاما للتفعيل الحقيقي للإدارة الرقمية، وذلك بهدف إكساب كافة الإجراءات الخاصة بالتحفيظ العقاري الطابع اللامادي، وكذا إتاحة خدمة على مدار اليوم وطيلة أيام الأسبوع دون الحاجة إلى الانتقال إلى المركبات العقارية، مع إمكانية الأداء الإلكتروني لواجبات المحافظة العقارية بطريقة آمنة وسهلة. وتتوخى الوكالة من خلال ذلك تحقيق 4 غايات أساسية: أولا تبسيط المساطر، ثانيا تقليص من الإجراءات أو أجل الإجراءات، ثم ثالثا ضمان الشفافية والرفع من جودة الخدمات. ومواكبة التوجه المشار إليه أعلاه صدر المرسوم المؤرخ كما سبق الإشارة ذلك المؤرخ في 10 ديسمبر 2018 الذي تم من خلاله وضع إطار قانوني تنظيمي يحدد شروط وكيفيات التدبير الإلكتروني لمختلف عمليات التحفيظ العقاري والخدمات المرتبطة بها. ومن أجل إبراز مدى مساهمة التدبير الإلكتروني لعمليات التحفيظ العقاري والخدمات المرتبطة به في تعزيز آليات حماية الملكية العقارية، سيتم التطرق من خلال هذا المحور إلى النقط التالية:
أولا تدبير إلكتروني للمنظومة المعلوماتية الداخلية المتعلقة بعمليات التحفيظ العقاري. ثم ثانيا الخدمات الإلكترونية المتعلقة بالتحفيظ العقاري ودورها في تعزيز آليات حماية الملكية العقارية. لننتقل إلى التدبير الإلكتروني كذلك للإجراءات مع المهنيين. أولا التدبير الإلكتروني للمنظومة المعلوماتية الداخلية المتعلقة بعمليات التحفيظ العقاري. قامت الوكالة بمجهودات كبيرة خلال السنوات الأخيرة من أجل إعداد منظومات معلوماتية متطورة ومؤمنة مع الحرص على تحيينها وتطويرها باستمرار، حيث تم تأسيس قواعد بيانات عقارية وهندسية وخرائطية ساهمت بشكل ملحوظ في تحسين أداء مختلف المصالح التابعة للوكالة والرفع من جودة الخدمات التي تقدمها للمرتفقين. وتعتمد مصالح الوكالة في قيامها بالمهام المنوطة بها على عدة أنظمة معلوماتية داخلية، نذكر منها ما يلي. هناك مجموعة من البرامج والتطبيقات. إذن هناك برنامج تدبير الوثائق من أجل الدراسة أو ما يسمى بسجل الإيداع الإلكتروني عمليا للقضايا. عبر هذا البرنامج يتم استقبال مختلف طلبات التقييد أو الإيداع التي ترد على مصالح المحافظة العقارية، سواء تلك التي يتم إيداعها بطريقة إلكترونية أو بصفة مباشرة، بحيث يتم تضمينها بهذا النظام لتأخذ تسلسلها الزمني أو الترتيبي. كما تتولى مصلحة المحافظة العقارية من خلال هذا النظام دراسة مختلف القضايا التي ترد عليها بطريقة إلكترونية، والكل في ضوء البيانات المضمنة بقواعد البيانات الممسوكة لدى المحافظ الأملاك العقارية، دون ضرورة اللجوء إلى الاعتماد على الملفات المادية للرسوم العقارية. وعلى مستوى هذه القاعدة يتم قبول طلبات التقييد أو رفضها، وهي قاعدة مرتبطة بشكل مباشر مع الفضاء الخاص بالمهنيين بالمنصة الإلكترونية للوكالة، حيث إن كل مهني يكون على علم تام بتفاصيل الطلبات المقدمة من طرفه وتتبعها من حيث قبولها أو رفضها، والملاحظات المطالبة بشأنها من قبل المحافظ. هذا مع العلم أن الوكالة تتطلع إلى تعميم هذه الخدمة لتشمل باقي المهنيين وعموم المرتفقين. تجدر الإشارة إلى أن عدد القضايا المودعة بطريقة إلكترونية خلال سنة 2024 بلغ ما مجموعه 542,055 قضية مقابل 334,870 قضية مودعة بطريقة عادية، يعني بطريقة مادية. Si vous pouvez résumer, on laisse le temps au débat. داكور، ما باقيش بزاف. برنامج تدبير الرسوم العقارية. هذا البرنامج هو عبارة عن قاعدة بيانات خاصة بتدبير الرسوم العقارية، تتضمن مختلف المعلومات بشأن العقارات المحفظة والمالكين والتحملات والرهون والحقوق العينية الواردة عليها. ثم هناك برنامج تدبير أو التدبير المسمى مطلب، هو برنامج خاص بتدبير إجراءات مسطرة التحفيظ ويتعلق أساسا بمطالب التحفيظ. ثم هنالك برنامج تدبير المنازعات القضائية، برنامج تدبير التصوير الإلكتروني للوثائق، ثم المنصة الإلكترونية تدبير الشكايات، ثم تدبير السجلات بطريقة إلكترونية أو سجل الإيداع الإلكتروني نموذجا. إذا فيما يتعلق بالنقطة الثانية أو المتعلقة بالخدمات الإلكترونية المتعلقة بالتحفيظ العقاري ودورها في تعزيز آليات حماية الملكية العقارية، إذا في إطار التدابير الرامية إلى تعزيز آليات حماية الملكية العقارية، قامت الوكالة الوطنية للمحافظة العقارية والمصلحة العقارية والخرائطية أيضا بإطلاق مجموعة من الخدمات الإلكترونية بهدف تمكين المرتفقين من الحصول على الخدمات المقدمة من قبل الوكالة في إطار من الوضوح والشفافية، ودون الحاجة إلى الانتقال إلى مصالح المحافظة العقارية ومصالح المسح العقاري. من ضمن الخدمات يمكننا نطرقوا لخدمة تتبع ذات الإملاك العقارية والمسمات بخدمة محافظتي، ترمي خدمة أو هذه الخدمة إلى تتبع التقييدات المضمنة بالرسوم العقارية المصطلح عليها كما قلت بخدمة محافظتي، إلى تمكين المالكين المنخرطين فيها من تتبع وضعية أملاكهم العقارية المحفظة من خلال إشعارهم برسائل نصية موجهة نحو هاتفهم المحمول
أو بريدهم الإلكتروني كلما تعلق الأمر بإجراء أي تقييد جديد بالرسوم العقارية المتعلقة بأملاكهم. هناك شهادة ملكية العقارية الإلكترونية تتيح هذه الخدمة للمرتفق إمكانية تقديم طلب الحصول على شهادة ملكية متعلقة بالرسوم العقارية عبر البوابة الإلكترونية للوكالة بعد ملء جميع المعلومات المطلوبة وأداء واجبات المحافظة العقارية المستحقة بطريقة إلكترونية، بحيث يتم إعداد وتوقيع الشهادة بطريقة إلكترونية من قبل محافظ الأملاك العقارية المعني أو من يعلم عنه، ويتم إشعار طالب الشهادة بجاهزيتها من أجل تحميلها على متن دعامة إلكترونية. الخدمة الثالثة تسليم التصاميم الطوبوغرافية وجداول المساحة بطريقة إلكترونية. يمكن استكحاك هو المؤهل باش أنه يشرح أكثر مني. 2 مينوت. هناك الإشعار العقاري الرقمي، ثم هناك الاطلاع الإلكتروني على المعطيات العقارية والهندسية. بالنسبة للتدبير الإلكتروني الإجراءات مع المهنيين شاملة في مرحلة أولى المهندسين المساحين الطوبوغرافيين ثم الموثقين، وفي مرحلة ثالثة هناك السادة العدول. إذا لأختم، فالمجهودات المبذولة من قبل الوكالة الوطنية للمحافظة العقارية والمسح العقاري والخرائطية مكنت خلال السنوات الأخيرة من تحقيق نتائج مهمة على مستوى تعميم نظام التحفيظ العقاري، ويبقى تحقيق هذه الغاية من بين أهم الأهداف الاستراتيجية للوكالة في المستقبل القريب، كما أن اعتماد التدبير الإلكتروني للإجراءات المتعلقة بالتحفيظ العقاري ورقمنة الخدمات من طرف مصالح الوكالة ساهم وبشكل ملحوظ في الرفع من جودة الخدمات المقدمة للمرتفقين لا سيما المهنيين منهم، كما شكل منعطفا تاريخيا مهما من خلال التأسيس لمرحلة جديدة لنظام التحفيظ العقاري ببلادنا، مؤداها جعل التدبير الإلكتروني لعملية التحفيظ العقاري والخدمات المرتبطة بها وسيلة لحماية الملكية العقارية وتعزيزا للأمن العقاري، كما ساهم في الرفع من مؤشر الشفافية ومنسوب الثقة لدى المرتفقين عبر رقمنة الخدمات وتخفيف عبء تنقلهم لدى مختلف مصالح الوكالة، وذلك في إطار نهج سياسة القرب التي تعتبر من ضمن أولويات الوكالة الوطنية للمحافظة العقارية والمسح العقاري والخرائطية. معذرة إن أطلت، شكرا على حسن الإصغاء والمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا أستاذ زرق، محافظ العام بالوكالة الوطنية للمحافظة العقارية والمسح العقاري والخرائطية. Alors, la présentation de M. Zak s'est articulée sur le régime de l'immatriculation foncière en présentant en détail les principes et les avantages ainsi que les différents processus. En deuxième point, il a parlé sur la généralisation de l'immatriculation foncière, la simplification des procédures et surtout l'introduction des nouvelles technologies dans les différents processus. Au troisième point, il a parlé d'une manière détaillée sur la transformation numérique qu'a connue l'Agence nationale de la conservation foncière, du cadastre et de la cartographie. Vous m'excusez, je vais changer de casquette et je vais présenter le cadastre marocain. Merci. Alors, ma présentation va s'articuler sur 4 points, en commençant déjà par la présentation de l'ANCFCC, le cadastre juridique, le cadastre économique et enfin les pistes de progrès du cadastre marocain. Alors, comme présentation de l'ANCFCC, donc l'ANCFCC a connu beaucoup de transformations. Elle a commencé en 1913 par la publication du DAER de l'immatriculation foncière. Je vais donner surtout les dates importantes ou les dates phares. En 2003, il y a eu la mise en place de l'ANCFCC. Donc c'est la création de l'agence par DAER du 13 juin 2002 portant promulgation de la loi 5800 du 5 septembre 2002. C'est un établissement public doté
de personnalité morale et d'autonomie financière soumis au contrôle financier de l'État et à la législation correspondante. Elle dispose d'un budget de fonctionnement propre provenant des différents droits de la conservation foncière. Et en 2004, il y a eu création de la direction du cadastre. Et donc la NCFCC exerce pour le compte de l'État les attributions reconnues par la législation et la réglementation en vigueur à la puissance publique en matière d'immatriculation, de la propriété foncière, du cadastre et de la cartographie. Alors rapidement, comment se présente l'agence? Donc on a le directeur général et plusieurs entités qui sont liées à la direction générale. Il y a bien entendu le conservateur général, l'inspecteur général, le RSIC, le responsable de la sécurité des systèmes d'information, la direction audit et contrôle gestion. Alors par la suite, il y a le secrétaire général. Il y a le département de communication et commerce qui est lié au secrétaire général, et puis deux grands pôles. Il y a le pôle métier et le pôle support. Nous, on va surtout se pencher sur le pôle métier, où l'on trouve la direction du cadastre, la direction de la conservation foncière et la direction de la cartographie. Juste un point sur le pôle métier. Je crois qu'on est le seul pays au monde où on a les trois métiers regroupés dans une seule institution. Dans les autres pays, on trouve par exemple la direction de la cartographie qui dépend des militaires, la direction de la conservation foncière qui dépend du ministère de la Justice. Aujourd'hui, par contre, au Maroc, on a les trois métiers regroupés en une seule agence. Alors cette agence, elle compte 5000 employés à travers tout le territoire national, dont 80% à l'extérieur, c'est-à-dire au niveau des services de la conservation foncière et des services du cadastre. Vous avez là les différentes régions du Maroc. On a 12 régions et toutes les régions, dans chaque région, il y a une représentation de l'agence. On a 83 services de la conservation foncière, 73 services du cadastre. Il y a même une antenne à Al-Gargarat qui se trouve vraiment au sud, à la limite avec la Mauritanie. 4 directions régionales et 5 services support. Alors, présentation, la NCFCC aujourd'hui est l'unique institution marocaine avec plus de 100 ans d'expertise dans le domaine de l'immatriculation foncière, du cadastre et de la cartographie. Son patrimoine informationnel constitue le cœur des activités et missions de la NCFCC, et ce, en termes de données foncières, cadastrales et cartographiques. Je vais te donner quelques chiffres pour ce patrimoine informationnel. Aujourd'hui, l'agence dispose de 7 700 000 titres fonciers, les plans cadastrales, 265 millions de documents numérisés, c'est très important. Et quand je dis documents numérisés, c'est-à-dire les documents juridiques et les documents techniques. 2206 cartes topographiques et plans de ville, et une couverture du territoire national par ortho-image et orthophoto. Alors les objectifs stratégiques accent sur les principes de base. Il y a 4 objectifs: garantir efficience et qualité, offrir un service à la pointe de la technologie, déployer un business model durable et généralisation d'immatriculation foncière sur l'ensemble du territoire national. La NCFCC reçoit 3 millions d'usagers, dont 86% en ligne. C'est dont a parlé César dans sa présentation. Alors le cadastre juridique, 3 points: pérennité, précision et fiabilité. Les caractéristiques aujourd'hui du cadastre juridique, il y en a 3. Il est juridique, il a juridiquement une force probante pour le droit qui est inscrit. Il puise ses origines dans le régime d'immatriculation foncière instauré au Maroc d'où son appellation. Documentaire, il constitue une banque de documents et de données techniques et juridiques renseignant sur le positionnement, les limites et les caractéristiques descriptives de la propriété. Il représente un véritable état civil pour les propriétés soumises au régime d'immatriculation foncière. Technique,
puisqu'il assure la description physique précise des droits de la propriété foncière à travers la détermination des limites par l'exécution réglementaire du bornage d'immatriculation, le levé topographique précis des bornes, des limites naturelles et des détails, l'établissement précis du plan cadastral et la détermination précise de la superficie de la propriété. Et puis la mise à jour en continu de la map cadastrale qui est considérée comme une pièce maîtresse au niveau des services du cadastre. Et donc le cadastre juridique est un système d'information qui jouit de la pérennité et de la durabilité, vu la solidité de son socle juridique et réglementaire et du fait qu'il est perpétuellement et systématiquement mis à jour dans le cadre des opérations subséquentes à l'immatriculation foncière. Il intervient avant toute inscription sur le régime foncier de modification opérée sur les biens fonciers. Alors là, on a les processus maîtrisés pour les projets d'envergure. Donc il y a l'immatriculation foncière ordinaire, l'immatriculation foncière d'ensemble, l'immatriculation foncière spéciale, remembrement et les affaires subséquentes. Là, je vais parler surtout de l'immatriculation foncière ordinaire. Il y a 4 grandes étapes. Il y a le repérage préalable, le bornage, le levé et établissement de plan, contrôle et vérification, et puis transmission du plan à la conservation foncière pour la continuité du processus. Pour ce qui est de l'immatriculation foncière d'ensemble, donc on a aussi 4 points importants. Le choix et l'ouverture de la zone IFE, étape préliminaire. Deuxièmement, reconnaissance parcellaire, enquête parcellaire et juridique, bornage, et enfin, contrôle et vérification et transmission du plan à la conservation foncière pour le suivi du processus. Alors pour ces 2 processus, on a la production des plans cadastraux individuels, la mise à jour de la map cadastrale et la mise à jour des bases de données cadastrales. Pour ce qui est des affaires subséquentes, c'est les dépôts en ligne des dossiers techniques par les ingénieurs géomètres topographes du secteur privé. On commence par le contrôle et la vérification des changements opérés sur l'assiette. Et puis enfin, on délivre une certification du dossier technique et délivrance du récépissé qui par la suite sera déposé à la conservation foncière pour paiement des droits. Je passe au cadastre économique. Alors pour ce qui est du cadastre économique, je parle surtout du contexte et des objectifs. Donc la mise en place du cadastre économique s'inscrit dans un contexte sociopolitique visant à capitaliser une vision consolidée du foncier. Donc la volonté royale de réformer le foncier du pays à travers une stratégie foncière nationale visant à améliorer la gouvernance et la productivité du foncier. Et donc l'établissement du cadastre économique est une composante clé de cette stratégie visant à enrichir la connaissance sur les structures foncières nationales et répondre pertinemment aux requêtes informationnelles cadastrales des acteurs économiques du pays. Alors, les objectifs stratégiques de ce cadastre économique, premièrement, améliorer la gouvernance foncière de l'État et maîtriser le territoire, donc favoriser la gestion optimale du patrimoine foncier et les principes de décision relative à la gouvernance foncière, faire converger et optimiser les politiques publiques, y compris inclusion sociale et de genre, à travers une meilleure visibilité sur les enjeux des territoires et une maîtrise des besoins spécifiques. Promouvoir l'investissement et la croissance économique et sociale à travers l'utilisation polyvalente de l'information cadastrale, visibilité sur le foncier industriel, le potentiel de valorisation agricole, le foncier touristique, etc. Quatrième objectif stratégique, renforcer la sécurité foncière et contribuer à la généralisation de l'immatriculation foncière, c'est-à-dire améliorer les services publics liés au foncier. Enfin, exploiter le potentiel lié à la technologie et à la donnée collectée en utilisant le machine learning et l'intelligence artificielle au service de l'État. Alors, le cadastre économique, précision, accessibilité et disponibilité. Le cadastre économique est un nouveau cadastre multi-usage, puisqu'il y a différentes couches qui le composent. Donc, il est utilisé par plusieurs entités, basé sur la parcelle,
ayant pour vocation de créer des conditions favorables et un développement socio-économique inclusif et durable. Alors on a les caractéristiques de ce cadastre économique, il y en a 4. Il est général puisqu'il balaye tout le territoire national, concerne chaque commune urbaine et rurale. Il est global puisqu'il dénote une globalité et une exhaustivité informationnelle, englobe les données diverses, foncières et non foncières, intéresse et sert une panoplie d'usagers. Nouveau, puisqu'une codification nouvelle des parcelles du territoire, un identifiant unique par parcelle prenant en charge la région, la province, la commune et le douane. De nouveaux procédés d'acquisition, de traitement, de mise à jour et d'exploitation. Il est digital, puisqu'il s'agit d'un système de gestion et d'exploitation dématérialisé de bout en bout. Aucune manipulation papier, ni dans l'établissement, ni dans l'exploitation. Et donc le système d'information qui va porter ce cadastre économique est un outil de géogouvernance qui produit une information cadastrale complète, digitale et à jour par parcelle de l'ensemble du territoire national en croisant les différentes couches d'informations foncières et liées aux fonciers de différentes natures et éventuellement de différentes parties prenantes. Et ce, dans un référentiel commun tenant compte des dimensions juridiques, spatiales, urbanistiques, économiques, environnementales, sociales et de genre. Alors, le système d'information du cadastre économique regroupera d'une façon évolutive et agile les données des différentes natures pour offrir une large gamme de services et d'analyses. Donc, comme j'ai dit tout à l'heure, il est composé de plusieurs couches, en commençant par les données de référence ou les données référentielles, les données du cadastre juridique, ainsi de suite. Donc, toutes les données importantes et utiles pour ce cadastre économique, notamment les données socio-économiques. Alors, l'information cadastrale. L'information cadastrale, comme j'ai dit hier dans une autre session, l'information cadastrale pour la gouvernance foncière nationale. Donc la gouvernance foncière nationale est au cœur des thématiques stratégiques les plus cruciales du royaume. Elle vise une gestion maîtrisée des territoires qui ne peut se faire sans une bonne maîtrise parcellaire territoriale, d'où le rôle très important du cadastre marocain. Les données géospatiales du cadastre constituent une base essentielle pour comprendre les dynamiques territoriales et prendre des décisions éclairées en matière de développement durable et inclusif. Le cadastre marocain, régulièrement actualisé, est considéré comme un instrument de connaissance qui supporte l'application des politiques d'administration des terres. Par conséquent, il favorise la pratique transparente et efficace de gouvernance foncière nationale. C'est un enjeu de qualité aussi, puisque pour la SFCC, la qualité et l'accessibilité des informations cadastrales à l'échelle territoriale constituent donc un enjeu majeur pour un cadastre moderne contribuant pertinemment au perfectionnement de la gouvernance foncière nationale. Des informations cadastrales fiables, précises, complètes, à jour, interopérables et accessibles sont essentielles pour répondre systématiquement et avec pertinence à la demande croissante de savoir sur l'information spatiale du cadastre. Ceci favorise ainsi une gestion efficace des territoires, une sécurité juridique renforcée et une transparence accrue dans les transactions immobilières. Alors, le cadastre marocain, enjeu de qualité de données. Pour relever le défi de la qualité, la SFCC puise dans plusieurs chantiers innovateurs et structurants qui visent l'amélioration de la qualité de ces données et de ces services. Alors il y a 3 chantiers importants. Chantier de la normalisation. La SFCC considère que la conception et l'adoption de normes techniques de qualité et la mise en place de mécanismes rigoureux et normalisés de collecte, de traitement, de contrôle et de validation de l'information cadastrale constituent des piliers fondamentaux dans la production cadastrale. Chantier de dématérialisation, la SFCC adhère avec force au grand chantier de la transformation numérique, et ce, pour hausser son aptitude à faire face aux défis de la digitalisation et amplifier le niveau de contrôle exercé sur ces données en termes de qualité, de disponibilité, de complétude et principalement en termes de sécurité. Le chantier de l'innovation et de la veille technologique.
la NCFCC investit dans la veille technologique car elle œuvre pour faire de l'innovation sa devise et vise à s'aligner à l'international et à moderniser ses processus métiers en introduisant des nouveautés technologiques de pointe. Alors pour ce qui est des référentiels normatifs, on a commencé depuis 2022 jusqu'à 2024 en mettant en place, en établissant 62 manuels de procédure cadastrale, 6 normes cadastrales. On vient de lancer une nouvelle norme cadastrale sur l'information cadastrale. Et enfin, 4 nouveaux manuels sur la veille technologique cadastrale. Alors, le cadastre marocain, alignement aux normes internationales, les 5 critères de qualité de la norme ISO 19157. Donc, les 5 critères, donc cohérence logique, exhaustivité, précision thématique, précision de position, qualité temporelle. Tout ça, on essaye de les appliquer et de les mettre en place. Le cadastre marocain, chantier de la dématérialisation. Pour moi, je l'appelle surtout la transformation numérique, très important qu'a connu l'agence. C'est ça qu'on a parlé dans sa présentation. Alors, depuis 2018, on a lancé un portail, le portail de la NCFCC, pour le grand public, où l'on trouve une panoplie de services et de produits qui sont dématérialisés pour le grand public. Depuis 2018, un citoyen peut commander le plan cadastral, calcul de contenance et le certificat de propriété. Et donc c'est très important. Avant, la personne devait se déplacer au service pour avoir ce certificat ou ce plan cadastral. Aujourd'hui, tout est à la portée du citoyen à partir ou là, à travers notre site. Service Mohavatati et service publicité foncière. Et puis on a mis en place des espaces. Un espace pour les ingénieurs topographes du secteur privé, un espace pour les notaires et un espace en cours pour les adultes. Moi, surtout, je vais parler surtout de l'espace cadastre et cartographie destiné aux ingénieurs topographes du secteur privé, où ils peuvent avoir toutes les informations et toutes les données nécessaires pour faire leur travail à l'aise dans leur bureau, sans avoir à se déplacer aux différents services du cadastre. Donc ils peuvent commander tous les documents nécessaires, plan cadastral, calcul contenance et le certificat de propriété, sachant que ces 3 documents sont nécessaires pour avoir la note d'information de l'agence urbaine. Ils peuvent aussi commander la map cadastrale, demande d'informations sur titre, réclamation sur les documents, dépôt en ligne des dossiers techniques. Et là, c'est très important. Donc, avant, l'ingénieur topographe du secteur privé devait se déplacer au service du cadastre pour déposer le dossier technique. Aujourd'hui, ce n'est plus le cas. Tout se fait via cette plateforme. Consultation des fonds d'archives cadastraux numérisés, consultation de la map cadastrale numérique qu'on vient de lancer il n'y a pas longtemps et qui sert beaucoup pour l'établissement des dossiers techniques, ainsi que la commande des produits cartographiques et géodésiques. Alors la NCFCC, chantier toujours de la dématérialisation, il y a la plateforme interne pour nos acteurs, c'est-à-dire les acteurs des services du cadastre. Donc on a les back-office cadastre et central. Donc chaque service dispose de back-office pour pouvoir traiter ces dépôts des dossiers techniques en ligne par les ingénieurs géomètres topographes du secteur privé, le traitement des demandes, le traitement des réclamations et puis le suivi et le pilotage des traitements. Le même back-office qui existe dans les différents services du cadastre, au niveau central, on peut accéder à ces back-office et avoir toute l'information en temps réel. La plateforme IFE,
comme vous le savez, les projets d'immatriculation foncière d'ensemble sont des projets très importants au niveau de l'agence. Et donc, on a essayé de travailler sur ce processus en mettant en place un portail sur la gestion digitale de l'exécution des projets IFE de bout en bout. GeoIFE collecte et traitement des données des enquêtes parcellaires et juridiques. Et Smart Control, c'est le contrôle en masse des livraisons en introduisant l'intelligence artificielle. On a gagné beaucoup de temps aujourd'hui avec ce contrôle en masse, puisque avant on le faisait au niveau des services sur PC manuellement. Aujourd'hui, tout ça se fait rapidement et c'est un contrôle en masse qui nous a fait gagner beaucoup de temps par rapport à ce qu'on faisait avant. Alors, pour le chantier, en ce qui concerne le chantier de l'innovation, donc la NCFCC est une organisation ouverte qui a le souci de se forger une forte personnalité sociale et qui s'attache à travailler la richesse de ses produits et la cohérence de son image. Pour garantir la qualité des données géospatiales, la NCFCC œuvre dans les pistes de modernisation du cadastre marocain. Pour ce, elle a investi dans la mise en place d'un système moderne de veille technologique pour être en mesure d'anticiper les futures évolutions du métier du cadastre, être en mesure de s'aligner aux grandes tendances mondiales en matière des nouvelles technologies, être en mesure de répondre précisément à des questions techniques liées à chaque amélioration envisagée pour les processus cadastraux. Introduction de l'intelligence artificielle pour le cadastre marocain. L'introduction de l'IA dans le processus cadastral constitue une opportunité historique pour la NCFCC. L'IA redéfinit les contours de l'économie mondiale, entraînant une transformation sans précédent dans tous les secteurs socio-économiques. Et la NCFCC cherche à s'inscrire dans cette révolution hors norme et historique. L'adoption du cadastre 3D pour le cadastre marocain. La CC projette le développement d'un cadastre marocain à aspect tridimensionnel, capitalisant la gestion de l'information cadastrale à la fois sur le plan horizontal que vertical. Ceci offrira un large potentiel informationnel sur les propriétés foncières et permettra d'appréhender plus facilement et avec précision les paramètres descriptifs des propriétés foncières, dénotant de la hauteur, surtout de notre contexte d'urbanisation croissante. La couverture territoriale, c'est ce qu'on a parlé tout à l'heure. Donc la généralisation de la couverture cadastrale sur l'ensemble du territoire national, y compris pour les propriétés non immatriculées, et ce afin d'éclairer l'état en temps réel du patrimoine foncier national, de soutenir la planification territoriale et de favoriser le développement économique en favorisant l'ensemble des actifs fonciers. Et je vous remercie. Je crois qu'on va ouvrir le débat. S'il y a des questions, sont les bienvenus. Merci. سهل طيب بسم الله الرحمن الرحيم. محمد الواثق، مستشار قانوني بقطاع الشؤون القانونية الحكومية بدائرة البلاد والنقل بإمارة أبو ظبي. شكرا على الشرح المستفيد بخصوص التحفيز العقاري، لكن عندي سؤالين حقيقة وعرض التجربة. السؤال الأول اللي هو ما تبين لي هو في إطار حجية السجل العقاري، ما تبين لي من العرض شنو دور المسجل
او اللي بيسموه المحافظ او الحافظ ما هو دوره في تصحيح السجل؟ يعني ما تبين انه دور المسجل في تصحيح السجل خاصه في الاخطاء الماديه طيب الملاحظه الثانيه او السؤال الثاني، المشرع في إمارة أبو ظبي فيما يتعلق بالمشاريع التطويريه في المغرب ممكن تسموه العقار طور الانجاز او طور تحت الانشاء. المشرع في إمارة أبو ظبي طبعا هو طبيعه المشاريع التطويريه هي طبيعه متراخيه ومتطاوله في من البيع الى التسليم، اللي هي بيع انشاء تسليم، فهي بروسيس طويل وكذا. المشرع في إمارة أبو ظبي في كافه الامارات ابتكر سجل موازي، سجل في دبي بيسموه سجل ابتدائي، في ابو ظبي بيسموه اولي وكذا، اللي هو سجل عقاري متكامل عنده نفس الحجيه ونفس القوه في الاثبات فيما يتعلق بالحقوق الوارده فيه. فده ما تبين لي في العرض اللي اتقدم. شكرا جزيلا. عبد العالي الطوس مهندس طوبوغرافي. شكرا للمتدخلين السيد مدير المسح العقاري والسيد المحافظ العام على العروض القيمه. صراحه كانت عروض مليئه بالمعطيات نوعا ما اللي هي تقنيه عمليه وارقام، لان اول مره كنظن انا في عرض كنشوف بان كاين الرقم ديال المساحه المحفظه. يعني كانت دائما التساؤل عندنا في المغرب كنتسائلوا على المساحه المحفظه. الان هناك رقم هو 19 مليون هكتار، مع العلم ان هناك من الارقام التي ذكرت في العرض ديال السيد المحافظ العام ان هناك 6.7 المليون ديال الغابات و5.5 ديال المليون هكتار بالنسبه للاراضي ديال الجموع، وبالتالي نقدروا نقولوا بان الباقي هو 7 مليون هكتار. اذا درنا يعني واحد عمليه حسابيه نقدروا نقولوا ان المساحه الكليه الحاليه اللي هي مشموله بهذا النظام التحفيظ العقاري خارج الغابات واراضي الجموع هي تقريبا 10%. يعني كتبقى هذا فقط تحليل حسابي لهذه الارقام. وبالتالي السؤال ديالي الاول، الشق ديال الاول السيد المحافظ العام، احنا المغرب اختارينا التحفيظ العقاري كنموذج اوحد للامن العقاري، مع العلم ان هناك دول عالميه كتاخذ مجموعه من النماذج. يعني التحفيظ العقاري كيبقى هو الطريق المثالي والنهائي لعمليه الامن العقاري. هل من يعني هل الوكاله تفكر في ايجاد وسيله او نموذج اخر من اجل تعميم الامن العقاري؟ هنا اتحدث عن الامن العقاري ولا اتحدث عن التحفيظ العقاري. Et je reviens à monsieur Khak, effectivement vous avez présenté la démarche actuelle dans le cadre du cadastre économique qui peut constituer une alternative pour la généralisation du cadastre juridique. Aujourd'hui, est-ce que le cadastre économique, avec la façon avec laquelle on veut le mettre en place, il va effectivement être efficace en matière de généralisation? Ça veut dire les obstacles qui existent au niveau du cadastre juridique, on doit les dépasser, les obstacles dans un sens positif. Hein. C'est parce que les obstacles, c'est parce que le cadastre juridique, il veille avec des périodes, des temps qui sont bien définis dans le temps pour pouvoir assurer le titre foncier. Est-ce que le cadastre juridique a pris en considération ce paramètre pour pouvoir généraliser la cadastration du Maroc? Merci. D'autres interventions? بسم الله الرحمن الرحيم. عبد الإله الفضلي، مهندس مساحه طوبوغرافي. السؤال ديالي السيد المحافظ العام، المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي في التقرير ديالو السنوي اشار الى ان من بين الاشكاليات اللي كيعاني منها العقار في المغرب هو تعدد النصوص القانونيه وتعدد المؤسسات التي ينأى لها تدبير العقار. في هذا السياق نقدروا ناخذوا الاسقاط على جوج ديال المؤسسات او جوج ديال التوجهات العقاريه بصفه عامه. اولا الماده العقاريه او الحمايه العقاريه اللي تطلع بها المحافظه العقاريه، وثانيا التعمير الخاضع
بطبيعه الحال النصوص المتعلقه بالتعمير تحت تدبير الوكالات الحضاريه والوزاره الوصيه. السؤال ديالي ببساطه، اين يبتدئ وينتهي تدبير العقار في المغرب على مستوى التحفيظ ليبتدئ بعد ذلك تدبير العقار على مستوى التعمير؟ او هل هناك تدبير موازي في نفس الوقت عقاري وفي نفس الوقت التعميري الماده العقاريه، بحكم انه كاين مثلا بعض النصوص القانونيه اللي كتطرح اشكاليات مثلا على سبيل القسمه على سبيل المثال، فالقسمه ممكن اننا نشوفوها من زاويه تعميريه حسب قانون التعمير، وكذلك من زاويه عندها علاقه بالتحفيظ العقاري في ظاهر 1913. دونك هذا هو السؤال ديالي، شكرا جزيلا. Merci. La parole à Sissif. Sissif. أنا كذلك بدوري أشكر الزملاء والعمل سابقا أصدقائي السي مصطفى الضحاك والسي الزرق دريس المحافظ العام. عندي واحد الملتمس إلى السيد المحافظ العام، بحكم هذه واحد 10 سنوات وأنا أشتغل في منطقة بني ملال على الأراضي الجموع. كاين واحد القطاع ديال كرزة بني ملال، راه كنت كاتب تكون فيها السي الزرق، فهمت اللي فهمت هذاك قطاع الضم اللي دار بالمبادله او كما يتسمى على الفرنسيه. وكانت الاداره في 1979 مع وزاره الفلاحه داروا واحد القانون باش يخرجوا من داك المأزق ديال لان ما كانش فيه التحفيظ العقاري وداك الشيء. تكلم هذاك القانون 08/79 تكلم على الرسوم العقاريه والمطالب ديال التحفيظ، ولكن لم يتكلم على الاراضي الغير المحفظه، وبقات مراهينه لحد الان بانها لا يطبق عليها الظاهر ديال 1913 ديال التحفيظ العقاري. ولهذا الملتمس هو انكم تراسلوا الوزاره وتراسلوا الحكومه حسب لتعديل القانون 08/79 الصادر في 1980 باش تزاد فيه واحد الماده ولا جوج تكلم على الاراضي الغير المحفظه اللي تتواجد في القطاع ديال كرزه وبني ملال. ثانيا صراحه غادرت الاداره 2005 كان 2 مليون هكتار تقريبا اللي كانت محفظه، دابا 19 مليون في ظرف 20 سنه. زعما كاين افيسيونس كاين زعما صراحه برودكتيفيتي. زعما برافو لكم وبرافو الاخوان والزملاء اللي كانوا تما. بالنسبه للكاداستر ايكونوميك سي مصطفى، يفو فير اتونسيون في لا كوليكت دي دوني. علاش ما مارشاش الاول الكاداستر ناسيونال 1972؟ لان لا كوليكت دو لانفورماسيون دون لو طون كانت الاداره استشارت مع جميع الوزارات في لا كوليكت دو لانفورماسيون. il est devenu très lourd ثقيل، ce qui fait باش تمشي تاخذ لي زانفورماسيون qui parfois qui ne valent rien, ce n'est pas la peine de. Donc il faut qu'un cadastre économique léger mais efficace. Et point final. Merci. Merci Sissif. شكرا. لطيفة شبنات خبيرة في النوع الاجتماعي. سؤال واحد في خضم تزخم الأرقام من طرف الوكالة، وشكرا جزيلا على لي بريزونطاسيون بجوج كانوا مفيدين جدا. السؤال هو حول نسبة النساء المالكات للعقار المحفظ. واش كاينه نسبة اللي ممكن الوكالات تقدر تكومونيكيها اليوم كرقم رسمي في غياب أرقام رسمية من هذا النوع؟ شكرا. الوغ انا ننطلق من نقطه التجربه ديالي. فكانت عندي مع المحافظه العقاريه كان عندي تعامل، ولكن لاحظت بانه كاين غلاء ولا رفع الاسعار انه مرتفعه ديال المعاملات. يعني مثلا كان عندي خطا مادي في اسم، كان الخطا فيه جا باش نعاودو نصحوا الخطا خاصني نحط 500 درهم. واش هاد
المسألة كتبان موضوعية ولا معقولة. شكرا. Merci. Je donne la parole à César pour pouvoir répondre aux questions. شكرا للجميع. أسئلة في حقها مهمة جدا، وغنبدأ من الأخ الأول اللي تفضل بطرح السؤال حول كيفية أو دور المحافظ فيما يتعلق بإصلاح الأخطاء المادية، وطرحت سؤال آخر فيما يتعلق بالعقار في طور التحفيظ أو العقار في طور الإنجاز. فيما يتعلق بالسلطات المخولة للمحافظ على الأملاك العقارية في المغرب فيما يتعلق بإصلاح الأخطاء المادية، هناك مقتضيات قانونية صريحة تؤطر يعني المهام ديالو، وممكن على أنه يباشر الإصلاح ديال الأخطاء التي تسربت للتضمينات المدرجة بالتسجيلات العقارية طبقا الفصل 29 من القرار الوزيري ديال 30 يونيو 1915. يعني المكنة القانونية راه كاينة، ما عندناش في إشكال. بالنسبة ما عرفتش واش وقع لك خلط ولا. بالنسبة للعقار في طور التحفيظ راه هو العقار اللي تتكون الإجراءات المسطرية ديالو لا زالت سارية ومازال ما أسسناش رسم عقاري بخصوصه. يعني العقار في طور التحفيظ هو العقار اللي تكون عنده رقم ديال مطلب التحفيظ، لم تسفر إجراءات المسطرة المتعلقة به على تأسيس أو إنشاء رسم عقاري. بالنسبة للعقار في طور الإنجاز فهذا عقار يعني ذو طبيعة خاصة وعنده مقتضيات يعني قانونية خاصة يعني تؤطره، والتي من شأنها حماية ديال الحقوق ديال الأطراف المتداخلة فيما يتعلق بالعقار في طور الإنجاز. الأخ اللي تفضل بالمساحة أو الرقم ديال المساحة المحفظة في المغرب، فالتعقيب كان على لسان أحد المهندسين المساحة الطوبوغرافيين والطفرة النوعية اللي حصلت في مجال يعني التحفيظ العقاري، خاصة ولا سيما فيما يتعلق بالمساحة المحفظة الصعيد الوطني. 19 مليون هكتار مساحة مهمة جدا. إذا ما استبعدنا خصنا نستحضروا هذه المسألة هذه. هناك مناطق يعني شاسعة كبيرة في الجنوب المغربي أو في المغرب الشرقي اللي هي عبارة عن أراضي غير صالحة بين قوسين الفلاحة. لا برودكتيفيتي ديالو يعني ما نقدرش نقول ما عندهاش أهمية، عندها أهمية، ولكن الاستراتيجية ديال الدولة منصبة على يعني بعض المناطق ذات يعني أهمية أو ذات يعني أهمية خاصة. إلى مشينا ل 19 مليون هكتار مساحة مهمة جدا. إلى مشينا للمساحات المحفظة داخل المدارات الحضرية، يعني نقدر وخا لو شيفر اكزاكت ما عنديش، ولكن هناك بعض المدن بعض الحواضر الكبرى في المغرب بحال الرباط والدار البيضاء نسبة التحفيظ كتعدى 90%، وبالتالي ما يمكنش نجيو نقولوا بأنه راه 19 مليون هكتار مساحة يعني ماشي مساحة مهمة إذا قرنا مع المساحة الإجمالية يعني المملكة اللي كتفوق تقريبا أو كتبلغ 71 مليون هكتار. على ما أعتقد ما تم تحقيقه راه مساحة مهمة جدا، والحواضر يعني تحتل يعني مكانة مهمة فيما يتعلق بالمساحة المختصة بنظام التحفيظ يعني العقاري. هذا 10% نقدر ما نتوافقش وما نتفقش معك عليها بخصوص أو إذا استحضرنا يعني الأرقام يعني الإيجابية جدا اللي كاينة يعني في المدن والحواضر الكبرى. وي داكوغ التحفيظ العقاري كآلية حماية الحقوق. هل الوكالة تفكر في آليات أخرى؟ ما عرفتش شكون اللي طرح هذا السؤال هذا. مجال اختصاصنا هو العقار المحفظ والعقار في طور التحفيظ. الآليات الأخرى راه من اختصاص يعني الجهات والسلطات يعني الحكومية الأخرى. مجال دورنا يقتصر على العقار المحفظ كما قلت، العقار اللي هو في طور التحفيظ.
الأخ الآخر تطرق للمجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي وتكلمتي على تعدد النصوص. وحنا بالنسبة لنا هناك مقتضيات قانونية كتأثر التدخل والاختصاص ديال المحافظ اللي هي طرق لها من خلال المداخلة ديال دار التحفيظ العقاري وكل القوانين المرتبطة به، يعني من القرارات يعني الوزارية والمراسم التنظيمية اللي صدرت يعني مؤخرا. لكن المحافظ ملزم بالتقيد ماشي غير بهذه النصوص هذه، بل كل النصوص ذات الصلة بتطبيق نظام التحفيظ يعني العقاري في المغرب. أعتقد أني جاوبتك على التساؤل ديالك. إلى طبيعة الحال كل النصوص كل مقتضيات القانون ذات الصلة باختصاص المحافظ ملزم بالتطبيق ديالها. هناك نصوص رحنا تكلمنا عليها يعني ما تبقى من النصوص اللي كيقتضي التدخل ديال المحافظ واخذها بعين الاعتبار خصو ياخذ بعين الاعتبار، لا نقاش. السيسيف الملتمس ديالكم سنأخذ بعين الاعتبار ونحاول قدر الامكان ان كانت امكانيه لذلك. نسبة التملك بالنسبة للأستاذة اللي تفضلت، نسبة تملك النساء معطى أنا شخصيا كمحافظ عام ما كتوفرش عليه، ولكن إذا كانت إمكانية عبر يعني المنظومة ديال الإعلامية اللي عندنا ديال المعلومات اللي عندنا على المستوى الوكالة، إذا كان ممكن أننا نستخرجوا هذه النسبة ف نقول لك غادي نديروا محاوله يعني ان كانت ممكنه من الناحيه التقنيه. لي باز دوني راه معنا معروفين، قاعده المعطيات ديالنا راه معروفه. الا كانت ممكنه من الناحيه التقنيه، انا جو سوي با ان انفورماتيسيان باش يمكن نقول لك بانني واش ممكن لا غير ممكن. الا كانت ممكنه ممكن تستخرجوا هذه المعلومه. تمام. بالنسبه للاخ اللي تفضل بطرح سؤال على التعريفه، تعريفات يعني ديال الواجبات المحافظه العقاريه هي مؤطره ومنظمه بموجب مرسوم تنظيمي. هذاك المرسوم راه ماشي في غير المحافظه بوحده، راه المرسوم من اختصاص السلطه التنظيميه اللي كاينه في البلاد، والمصادقه عليه تتم من قبل يعني الهيئات يعني او الجهات اللي هي مختصه. فعلا يمكن كنقترحوا وكنشاركوا في الاعداد ديال التعريفه، ولكن الكلمه الاخيره تعود للجهه التي يعني تعمل على يعني اصدار هذاك النص التنظيمي، والنص التنظيمي راه ملزم للجميع. 500 درهم كتغيير بيانات يمكن تبان لك هذا رايك احترمه، ولكن فيما يتعلق بالممارسه اليوميه ديالنا تعتقد بانه او يعني تنأكدوا لك ان كل يعني الواجبات المشار اليها في التعريفه هي واجبات منطقيه موضوعيه. وانا نعطيك يعني معطى اخر اللي يمكن يبان لك الوكاله او لاجونس جينيرال ضايعه في واجبات المحافظه العقاريه. مشيت انت غير اصلاح الاسم، ما مشيتيش لإيراتها. إيراتها كيف ما كيورث واحد 100 مترو في شي جامعه خارج المدار الحضاري، كيف ما واحد غادي يورث فيلا بمليار. الله يزيد الجميع، ما كنحسدو حتى شي حد. دونك 100 درهم باش نقيد إيراتها تنصبوا على عقار واقع في منطقه نائيه، وتنعرفوا القيمه ديال العقار في المناطق النائيه. 100 درهم و100 درهم بالمقابل ممكن تاخذ بها حقوق اللي القيمه ديالها يقدر بالملايين ان لم اقل بالملايير. وبالتالي يعني الواجبات الوارده في المرسوم يعني واجبات يعني منطقيه وموضوعيه جدا. شكرا لكم، واستسمح الى ما كنتش اجبت بالشكل الكافي. Alors, rapidement, parce que nous demande de quitter la salle, je vais répondre pour deux questions. La première, c'est Ali. Effectivement, pour le cadastre économique, on a essayé de garder la même précision que le cadastre juridique. Et donc, il va servir inlassablement pour l'immatriculation foncière. C'est-à-dire que si on prend le cas de l'immatriculation foncière d'ensemble, toute la partie technique sera déjà faite, donc il ne restera que la partie juridique. Pour ce qui est de SISIF, effectivement, on a pensé à ça. Et d'ailleurs, dans le cadre de la conception du système d'information du cadastre économique, on a essayé d'avoir le strict minimum de données pour pouvoir les insérer dans le cadre du cadastre économique. Il faut sachez une chose, c'est que
Le cadastre aujourd'hui, la technologie a beaucoup avancé. C'est un cadastre qui est digital, de bout en bout. Donc on va travailler avec des tablettes. Ça va être rapide, c'est pas comme avant. Merci. Je vous remercie. Je donne la parole rapidement à monsieur le rapporteur, rapidement, pour faire... بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. أنا بسرعة شديدة سأحاول أن ألخص ما وقع في هذه الجلسة في هذا المؤتمر العربي الثالث للأراضي بالمغرب، الجلسة المعنونة بتسجيل الأراضي والمساحة في خدمة حوكمة الأراضي الوطنية، أو باللغة كما نقول هنا في المغرب أنه التحفيظ العقاري والمسح العقاري في خدمة حكامة عقارية وطنية. كنت غادي نحاول نلخص المداخلات ولكن لا داعي اعتقد. دونك غادي نمشي مباشره لبعض الامور التي اثيرت سواء خلال العرضين القيمين للسيد المحافظ العام والسيد مدير المسح العقاري او خلال المناقشات. اولا يعني بعض الخلاصات التي خرجت بها او التوصيات التي يمكن تسجيلها. أولا مواصلة استراتيجية تعميم نظام التحفيظ العقاري بالنظر إلى الحماية القانونية التي يوفرها للملكية العقارية. ثم مواصلة المجهودات الرامية إلى تبسيط وتقليص آجال إجراءات التحفيظ العقاري من أجل تقديم خدمات أفضل للمرتفقين. ثم لاحظنا تثمين إنجازات الوكالة في مجال التدبير الإلكتروني لعمليات التحفيظ العقاري مع العمل على الاستفادة من التحول الرقمي الذي يشهده العالم في هذا المجال. ثم على مستوى العرض الثاني ديال السيد مدير المسح العقاري يمكن نسجلوا باختصار اولا دمج تقنيه سلسله الكتل او لا شين دي بلوك تشين في مجال التدبير الالكتروني للمعاملات العقاريه من اجل التتبع الكامل والامن من خلال الزياده في الشفافيه والحد من مخاطر الاحتيال بالإضافة إلى تبسيط مساطر التقييد بالرسوم العقارية. ثم إدخال تقنية الذكاء الاصطناعي في إنجاز بعض العمليات المتعلقة بالمساطر المهنية ذات الصلة بالمسح العقاري من أجل تقليص الآجال، تبسيط المساطر وتقليل مخاطر الأخطاء البشرية، وكذا ضمان الحصول على نتائج جيدة وفعالة efficace et efficience. ثم تطوير مسح عقاري ثلاثي الأبعاد كاداستر 3D من أجل دعم تدبير المعلومات المتعلقة بالمسح العقاري سواء على المستوى الأفقي أو العمودي، مما سيوفر مجموعة واسعة من المعلومات بشأن الأملاك العقارية وسيسمح بفهم المعايير المتعلقة بوصف تلك الأملاك العقارية على مستوى الارتفاع، وذلك بطريقة سهلة ودقيقة، يعني فاسيل اي بريسيز. ثم كذلك تعميم المسح العقاري على كامل التراب الوطني بما في ذلك العقارات الغير المحفظة من أجل توفير معلومات آنية يعني في الطون ريال عن وضعية العقارات بكافة التراب الوطني، ودعم التخطيط العمراني وتعزيز التنمية الاقتصادية. وفي النقاش كانت مجموعة من الأفكار الجيدة التي أثيرت، سواء أنه دور المحافظ على الأملاك العقارية في تصحيح الأخطاء المادية، وهذا هناك نصوص قانونية كاينة في نظام التحفيظ العقاري تؤسس لذلك كما أكد السيد المحافظ العام. تدبير العقار في إطار نظام التحفيظ العقاري وتدبير العقار على مستوى التعبير، يعني مسألتين يعني ممكن لأنه نظام التحفيظ العقاري يؤسس لتطهير أو لتصفية الوضعية العقارية، وبطبيعة الحال هذا يخدم
التعمير ويخدم التنمية الاقتصادية ويخدم جميع القطاعات الأخرى. ثم كذلك سجلنا 8 مجهودات الوكالة في مجال تحفيظ العقارات خصوصا في هذه 20 سنة الأخيرة، وما يدل على ذلك أنه مساحة العقارات المحفظة اللي وصلت كما أكدوا السيد المحافظ العام السيد مدير المسح العقاري أنها وصلت ما يقارب 20 مليون هكتار، يعني 19 مليون. ثم أخيرا على دور المسح العقاري الاقتصادي، سواء في دوره في تعميم نظام التحفيظ العقاري أو كذلك تم تسجيل التحديات التي يمكن أن يواجهها هذا المسح العقاري الاقتصادي خصوصا على مستوى دقة المعلومات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shukran, Cheikh Zikir, et merci pour l'assistance aussi. Merci à vous.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. دونك في البداية ديال هذا اللقاء ما عرفتش واش كلشي التحق وسط القاعة واش يمكننا نبداو. Donc on va commencer. Si vous me permettez, je vais présenter animé en français. Donc je me présente, c'est Lamia Srochni, l'inspectrice régionale de l'urbanisme, de l'architecture et de l'aménagement territoire de la région de Rabat-Salé-Kénitra, une inspection qui relève du département de l'aménagement du territoire national, de l'urbanisme, de l'habitat et de la politique de la ville. Donc aujourd'hui, c'est avec un grand plaisir que je suis parmi vous aujourd'hui pour animer cette séance organisée par la partenaire et qui est organisée dans le cadre du 3e forum arabe sur le foncier et qui est co-organisée par le ministère de l'urbanisme, de l'aménagement territoire, de l'habitat et de la politique de la ville et de l'ONU Habitat ainsi que l'ensemble de leurs partenaires respectifs. Donc je vous souhaite la bienvenue à cette session qui est organisée par les partenaires de notre département, du département de l'urbanisme, de l'aménagement territoire, de l'habitat et de la politique de la ville, du ministère de l'Agriculture, et de l'association marocaine des géomaticiens et de la gouvernance du foncier. Donc la problématique relative à cette session relève d'un sujet aussi bien crucial que délicat. Donc elle porte sur l'urbanisation. Elle porte sur l'urbanisation galopante et la préservation des terres agricoles. Donc, comme le disait un grand journaliste français, il parlait de la construction des villes. Il disait on devrait construire des villes à la campagne car l'air y est pur. Je pense qu'aujourd'hui, l'ironie de cette citation résonne particulièrement à un moment où nos campagnes se transforment, où nos campagnes, où notre monde rural s'artificialise, menaçant ainsi aussi bien la sécurité alimentaire, la diversité écologique, ainsi que les paysages ruraux, sans oublier les identités rurales. En effet, face à la croissance démographique effrénée, à une urbanisation galopante et anarchique, découlant souvent soit d'actes de planification, mais régulés, mais également d'étalement et de mitage spontané des territoires ruraux, il est impératif de repenser notre approche de développement territorial. Les terres agricoles garantes de notre subsistance alimentaire se voient aujourd'hui grignotées par une expansion urbaine, promettant ainsi l'autonomie alimentaire de nos pays, l'équilibre des écosystèmes et la richesse des paysages. Cependant, tout n'est pas sombre. L'urbanisation, si elle est maîtrisée, planifiée durablement, peut devenir un vecteur de richesse, d'innovation. Il s'agit juste de trouver le juste équilibre entre le développement territorial, le développement urbain et la préservation des terres agricoles. Et cela ne peut se faire que dans le cadre de politiques publiques audacieuses, mais également par l'adoption de stratégies durables. Pour apporter des éclaircissements et des pistes de réflexion par rapport à cette problématique et à ce dilemme que vivent nos pays, qui sont aujourd'hui la préservation des terres agricoles, mais également l'accompagnement du développement urbain qui est porteur de richesses. Nous avons l'opportunité lors de cette session d'avoir un panel diversifié. Donc, j'ai l'honneur d'accueillir les deux représentants des deux départements clés qui sont le ministère en charge de l'urbanisation ainsi que le département en charge de l'agriculture. Donc celui qui orchestre la planification urbaine et trace les trajectoires des villes, mais également le gardien et le protecteur de ces terres et qui veille à leur mise en valeur. Nous avons également une cartographe des temps modernes, et n'est pas que je l'appelle comme ça, mais j'ai voulu garder cette appellation. Donc, qui manie la donnée aujourd'hui complexe pour en faire des cartes intelligentes, des cartes interactives
qui nous permettent aujourd'hui de surveiller, d'observer et de veiller sur la consommation des terres agricoles. Donc, nous avons également une grande experte, analyste des politiques publiques, qui va nous éclairer sur cette problématique dans différents pays, l'Asie occidentale, les pays arabes, et qui va nous apporter un nombre d'éclaircissements qui vont nous permettre de mieux et d'accompagner nos politiques pour harmoniser urbanisation et préservation des terres agricoles. Donc, j'appelle la première personne. Donc, c'est Monsieur le Mqaddam Abdelwahid. Excusez-moi, donc avant de passer à la présentation des différents intervenants, donc vous avez le code QR qui est partagé ici, donc vous pouvez le scanner, vous inscrire, mettre vos suggestions, et également, juste en vous inscrivant, vous avez droit à la documentation qui sera partagée aujourd'hui. Donc, je vous invite vivement à scanner le code QR et à entrer vos coordonnées de manière à ce qu'on puisse vous partager avec vous la documentation. Donc, comme je disais, donc, Monsieur Mqaddam, donc, il est ingénieur en chef, donc il est lauréat de l'Institut agronomique et vétérinaire Hassan II de Rabat. Il a exercé dans le privé avant d'intégrer le ministère de l'agriculture, de la pêche maritime, du développement rural des eaux et forêts. Donc, avec une expérience de plus de 15 ans aujourd'hui, donc M. Mqaddam est en charge de la division. Excusez-moi. D'accord, donc c'est l'aménagement foncier et les aménagements des parcours. Donc, merci M. Mqaddam. Donc, la deuxième personne que j'invite, donc c'est Madame Hamtami Nahid. Donc, elle est architecte, lauréate de l'école d'architecture, de l'Institut d'art et d'architecture d'urbanisme de Tunis. Elle est également architecte du patrimoine. Après avoir occupé plusieurs responsabilités au niveau central, donc elle a été avant directrice de l'agence urbaine de Khmissat et aujourd'hui elle est directrice de l'agence urbaine de Qnitra Sidi Qasim Sidi Slimane. Et également, elle est vice-présidente du Conseil national de l'Ordre des architectes de la période 2013-2016 et également déléguée marocaine auprès de l'Union méditerranéenne. Donc, Madame Hamtami est connue pour l'ensemble de ses engagements en vue de la digitalisation du numérique, de l'innovation dans l'approche urbanistique. Donc, j'appelle également M. Mhjoub El-Harash, qui a les doubles casquettes de directeur régional de l'agriculture, mais également le directeur de l'Office de mise en valeur agricole de la région du Rab. Donc aujourd'hui, je pense que notre cas d'étude après le cadrage général va être le Rab et comment aujourd'hui, au niveau du pays, on a essayé d'allier cette préservation des terres agricoles, mais en même temps d'accompagner une urbanisation. Donc, M. El-Harash est également diplômé de l'ISCAE, l'Institut supérieur du commerce et de l'administration des entreprises. Il a occupé plusieurs postes de responsabilité au niveau régional, que ce soit au niveau de la région du Nord ou la région de l'Orientale. Et au préalable, il s'est occupé au niveau central d'accompagner toutes ces politiques et ces stratégies relatives à la problématique de l'urbanisation des terres agricoles, la conservation des eaux, le transfert des eaux entre les deux bassins de Sbou et de Bourgreg, donc, etc. Donc, je pense que M. El-Harash dispose d'une très grande expérience en matière qui est de plus de 30 ans. Ça ne nous rajeunit pas, M. El-Harash. Donc son apport aujourd'hui va être d'un grand... C'est la vérité, d'accord. Donc, j'appelle également notre jeune doctorante, donc Madame Sheima Ereddef, donc qui est urbaniste, doctorante en géosciences et développement durable et gouvernance foncière à l'Institut IAV Hassan II. Donc, elle est également la fondatrice et la présidente de l'Association marocaine des chercheurs en géomatique et gouvernance foncière. Et elle est également chercheure au sein du Network of Excellence on Land Governance in Africa, NELGA.
Donc aujourd'hui, je pense que l'association Nelga, ils ont partagé avec vous la documentation de l'ensemble des chercheurs en géomatique et en gouvernance foncière de la région Afrique. Donc, et pour clôturer, donc j'invite Dr Soukaina Nsraoui, qui dirige le portefeuille développement urbain et durable à l'ESCOA, Commission économique et sociale des Nations Unies pour l'Asie occidentale. Donc, Dr Nsraoui, c'est une personnalité éminente du développement urbain et de l'implémentation des objectifs de développement durable et de l'agenda urbain. Donc aujourd'hui, elle a travaillé sur plusieurs thématiques, dont les smart cities, le développement durable, la connaissance des villes, le développement des sociétés de l'information et de la connaissance, etc. Et elle est l'auteur du livre intitulé Sustainable Smartness of Cities, a Human-Centric Approach. Donc on est ravis de l'accueillir parmi nous. Donc, dans un premier temps, je pense qu'on a partagé avec vous quelques chiffres alarmants et qui traduisent aujourd'hui cette problématique de la consommation des terres agricoles. Mais aujourd'hui, on est également face au dilemme d'accompagner le développement urbain porteur de richesses. Donc, dans un premier temps, je donne la parole à M. Lemqaddem pour nous présenter la vision du département de l'agriculture, de la pêche maritime et du développement rural, des eaux et des forêts. Merci. On va essayer de... Vous avez 10 minutes, comme ça on pourra donner du temps à la salle pour s'exprimer en fin de séance. Ça va se diffuser? Je ne vais pas, Inch'Allah, reculer. On va juste avancer. Merci. C'est comme ça? Ah oui, voilà. Ah, donc je vais essayer de regarder l'écran ici. Voilà, merci. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أود أن تقدم الشكر إلى جميع الساهرين على تنظيم إشغال هذا المؤتمر، أولا على دعوتنا للمشاركة فيه، ولكن ثانيا على حسن التنظيم، آملين أن يتوفق إن شاء الله بالنجاح. بخصوص عرضي هذا كنت أود أن أقدمه باللغة الفرنسية، إلا أنه في الأخير ونظرا لنوعية الوفود الحاضرة معنا ارتجلت وارتأيت أن أقدمه باللغة العربية، آملين إن شاء الله أن نوفق في هذا. بخصوص عرضي هذا سيتمحور حول حماية الأراضي الفلاحية في خدمة الأمن الغذائي المستدام، وسيتمحور حول 3 محاور. المحور الأول يتعلق بالوعاء العقاري الفلاحي بالمملكة، المكتسبات والتحديات. المحور الثاني يتعلق بحماية الأراضي الفلاحية، وأخيرا المحور الأخير والثالث ويتعلق بما هي الآفاق المستقبلية لتحقيق في ظل التحديات الراهنة بخصوص تحقيق هدف الأمن الغذائي، وأيضا في ظل تحديات التغيرات المناخية. يمتد الوعاء العقاري الفلاحي الصالح للزراعة على مساحة تناهز حوالي 8.7 مليون هكتار، منها 1.6 مليون هكتار توجد مدارات السقوية، وأيضا تشكل فيها الضيعات الفلاحية مع مجموع 1.5 مليون من الضيعات الفلاحية. وهنا لا بد من عدم إغفال وعاء عقاري أيضا جد مهم، وهو الوعاء العقاري الخاص بالأراضي الرعوية، والذي يمتد على مساحة شاسعة تقدر ب 52 مليون هكتار، ما يشكل حوالي على المستوى الوطني 74% من مجموع التراب الوطني. كما أن هذا القطاع الفلاحي يساهم في تكوين
الناتج الداخلي الخام الوطني بنسبة تتراوح ما بين 12 و 15%، بالإضافة إلى تشغيل حوالي ما بين 38 و 40% من الساكنة النشطة بالعالم القروي. إلا أنه رغم كل هذه المكتسبات نجد أن هذا القطاع أو الوعاء العقاري الفلاحي يعرف مجموعة من الإشكالات، ونجد أن الإشكالية الأولى تتعلق بتحقيق الأمن الغذائي والمستدام لما يشكله من عامل أساسي أولا لتطوير واستقرار المجتمعات والدول، وأيضا دوره الإيجابي والمهم في مجابهة الأزمات، والكل يتذكر ما عانت به مجموعة من الدول لا سيما خلال جائحة كورونا. هناك أيضا التحدي الثاني والذي يتعلق بالتغيرات المناخية والعواقب الوخيمة المرتبطة بها وانعكاساتها على الاقتصادات واستقرار الدول. وهناك أيضا التحدي الثالث والذي يرتبط بشكل مباشر بموضوع هذا المؤتمر، والذي يتعلق بالتمدن والتوسع العمراني، إذ نجد أن بعض الدراسات الحديثة التي قامت بها وزارة الفلاحة خلصت إلى أن مملكتنا تفقد الصبغة الفلاحية لما يقارب 4000 هكتار سنويا، وتهم بالخصوص وهذه نجد أنها تهم بالخصوص أجود الأراضي الفلاحية وذات الإنتاجية العالية، ومنها ما يوجد للأسف بالمدارات المسقية. هنا صورة توضح بشكل جلي بعض هذه النتائج التي قمت بسردها. ونمر إلى المحور الثاني والمتعلق بالمحافظة على الأراضي الفلاحية. نجد بالمقابل أن مملكتنا في إطار مجموعة من الاستراتيجيات الوطنية التي قامت بوضعها لم تغفل هذا الجانب الذي يعنى بالمحافظة بالأراضي الفلاحية، لا سيما الاستراتيجيات القطاعية المرتبطة بوزارة الفلاحة، وأخص بالذكر سواء مخطط المغرب الأخضر أو استراتيجية الحالية ديال الجيل الأخضر، والتي تعتبر استمرارية للاستراتيجية الأولى، والتي جعلت من بين أولوياتها أولا تحديث وتحسين تدبير مختلف الموارد الطبيعية بما فيها المائية والنباتية والحيوانية، بالإضافة إلى تقوية الاستدامة البيئية من خلال الحفاظ على الأراضي الفلاحية مع تشجيع الفلاحة الإيكولوجية. بالرغم من تعدد الأنظمة القانونية للوعاء العقاري بالمملكة، نجد أن المملكة تتوفر على ترسانة قانونية جد مهمة وغنية تم بداية صياغتها وإعدادها منذ ستينيات القرن الماضي. وأخص بالذكر لا على سبيل الحصر مجموعة من القوانين أولا التي ترتبط بشكل مباشر بالقطاع الفلاحي، وهنا أخص بالذكر القانون المتعلق بضم الأراضي الفلاحية أو ميثاق الاستثمارات الفلاحية، وهناك أيضا القانون المرتبط بإحداث مدارات الاستثمار الفلاحي بالمناطق البورية، وهناك أيضا القانون المرتبط بالحد من التقسيم وتفتيت الأراضي الفلاحية. وأتي بعد ذلك إلى قانونين مهمين أيضا واللذان يأخذان بعين الاعتبار يعني هذه الإشكالية أو هذا الهاجس هاجس الحفاظ على الأراضي الفلاحية. ويتعلق الأمر هنا بقانون التعمير، والذي من بين ما ينص عليه في مقتضياته إحداث وإعداد خرائط للمجالات الفلاحية قصد الأخذ بها وأخذها بعين الاعتبار أثناء إعداد جميع وثائق التعمير. والحمد لله نحن بصدد استكمال إنجازها لتهم جميع جهات المملكة. وهناك أيضا قانون آخر ويتعلق بإحداث اللجان الجهوية الموحدة للاستثمار قصد تسريع وتيرة الاستثمار، والتي تهتم باستقبال ودراسة سواء المشاريع ذات الطابع الفلاحي أو غير الفلاحي، مع الحرص على التنسيق مع مصالحنا الخارجية مع مصالح وزارة الفلاحة على المستوى المحلي
من أجل الأخذ بعين الاعتبار هذا الطابع المحافظة على الطابع الفلاحي للأراضي الفلاحية للعقار، موضوع الطلبات المودعة لدى اللجنة. أظن بأن أما فيما يخص المحور الثالث والأخير والمتعلق بالآفاق المستقبلية من أجل مجابهة التحديات المرتبطة سواء بتحقيق الأمن الغذائي أو تلك المتعلقة بالتحديات المطروحة من التغيرات المناخية، فأود اسمحوا لي أن أتقدم إليكم ببعض المقترحات التي من شأنها أن تساهم في إغناء التوصيات أو خارطة الطريق التي ممكن أن يتم التوافق عليها والتي أن تنبثق من أشغال هذا المؤتمر. وأبدأ بنقطة اقتراح إدراج البعد البيئي والبعد المرتبط بالتغيرات المناخية والأخذ به أثناء البلورة أو إنجاز جميع المشاريع، مع الحرص على تحفيز الفلاحة الإيكولوجية والتدبير المستدام لجميع الموارد ولا سيما الموارد المائية الضرورية، بالإضافة إلى بلورة وتنفيذ على نطاق واسع لبرامج ومشاريع تهم أولا سواء حصاد مياه الأمطار أو الأشغال التي تهم الحفاظ على الأراضي الفلاحية من التلف والانجرافات. هناك أيضا مقترح ثاني ويهم إشراك الفاعلين سواء على المستوى الوطني أو المحلي، مع دعم التكوين والتحسيس أيضا، بالإضافة إلى الإشراك الفعلي والقوي للجماعات الترابية لما صلاحيات واسعة لها من خلال دورها في التدبير وتنمية المجالات التي تخصها، أو من حيث أنها تسير من طرف مجالس تعتبر مجالس منتخبة بشكل ديمقراطي. وهناك أيضا تشجيع وإشراك الشركاء الخواص على الاستثمار في المشاريع ذات الطابع المستدام. هناك أيضا اقتراح آخر وهذا نظرا لأهمية مسألة التحفيزات وأيضا لأهمية الجانب التمويلي من خلال وضع مجموعة من التحفيزات. خرجتي عليا سي، خليني نسالي اخي على خاطري. من خلال وضع مجموعة من التحفيزات تهم جميع الممارسات التي من شأنها أن تساهم في الحفاظ على الأراضي الفلاحية أو من شأنها استصلاح الأراضي المتلفة، بالإضافة إلى اقتراح إحداث صندوق وطني يهم عمليات المحافظة على هذه الأراضي أو استصلاحها. وهنا المقترح يمكن أن يتم العهد به أن يتم خلقه على مستوى كل وطن من أوطاننا العربية أو الإفريقية لأهمية الجانب التمويلي. هناك أيضا دعم وتقوية البحث العلمي والابتكار مع الحرص على نقل هذه التكنولوجيات للفلاحة. بالإضافة إلى كل هذا نجد أن رغم كل الترسانة القانونية التي تتوفر عليها مملكتنا وغناؤها، رغم كل هذا والتي أتيت على صدها قبل قليل، لكن بالرغم من أن بعض المقتضيات تحرص على ولا تأخذ بعين الاعتبار هذا الجانب المتعلق بالحفاظ على الأراضي الفلاحية، إلا أن الممارسات على أرض الواقع تستدعي منا اليوم إعداد قانون جامع هدفه الأول التوفيق بين الحفاظ على الأراضي الفلاحية مع التمكين في نفس الوقت من تعبئة الوعاء العقاري الضروري للإجابة لحاجيات ديناميكية التطور الاقتصادي والاجتماعي لمملكتنا. وفي الأخير أعتذر لكم على الإطالة، آملين من العلي القدير
أن نكون موفقين بهذه المساهمة في إنجاح أشغال هذا المؤتمر الثالث، وشكرا. Merci, M. Mqaddam, pour ce pertinent exposé qui a tracé la vision du département de l'agriculture, de la pêche maritime et des eaux et forêts. Donc aujourd'hui, je donne la parole à Madame Hamtami pour nous présenter le souci du département de l'urbanisme en matière d'accompagner le développement des territoires, mais également celui de préserver les terres agricoles. Madame Hamtami, à vous la parole. Donc, comme j'ai donné 12 minutes à M. Mqaddam, donc je vais vous accorder les mêmes 12 minutes. Merci beaucoup. Ah, j'aurais plus de temps. J'aurais plus de temps. C'est bon? Voilà. Ah, مازال. Alors, il faut pas. Surtout pas. Surtout pas. On va attendre. Ah, d'accord. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. À vrai dire, je vais présenter en français parce qu'effectivement, il y a des mots techniques, on n'arrive pas vraiment à les traduire, c'est un peu difficile. Mais voilà, tout d'abord, mesdames et messieurs, honorables assistants, c'est avec un grand plaisir que j'interviens aujourd'hui à la 3e conférence arabe sur le foncier sous le thème des solutions foncières pour les investissements, la résilience et l'innovation. Mais avant de commencer, je voudrais tout d'abord remercier les organisateurs de cette conférence pour nous avoir invités et en même temps pour nous avoir effectivement donné l'occasion d'exposer et de partager avec vous notre expérience sur le territoire et surtout concernant un thème qui est relatif à la planification entre l'enjeu du développement urbain durable et l'enjeu de la préservation des terres agricoles. Notre action prend appui sur un référentiel multidimensionnel et multiniveau. Il comporte aussi bien des traités et les engagements de notre pays vis-à-vis de la communauté internationale, et notamment les ODD. Ce référentiel comporte également les orientations stratégiques inscrites dans les références légales de notre pays, notamment la Constitution et les discours royaux en la matière. Il faut rappeler par ailleurs que l'action, aujourd'hui, s'inscrit dans un contexte marqué par des transformations radicales qui interpellent l'ensemble des acteurs à les inscrire dans leur vision de développement. 4 éléments qui marquent ce contexte. Il y a une urbanisation accentuée et globalisée, un changement climatique qui ne cesse de prendre de l'ampleur, un système économique mondial basé sur la compétition et mobilisation extrême des ressources, et le dernier contexte des crises qui fragilisent les économies locales et augmentent la pression sur les ressources. Mesdames et messieurs, vous n'êtes pas sans savoir que le monde connaît un processus continu. Il n'y a pas la présentation? Non, c'est pas grave, je peux attendre quand même. On a tellement travaillé cette présentation qu'on ne va pas l'arrêter. Oui. Parce que c'est important quand même, le rapport entre l'urbanisme et la préservation des terres agricoles. C'est pas... Enfin, enfin. D'accord, on a parlé des références un peu, sur lesquelles on se réfère. Il y a des références, des engagements internationaux, des engagements effectivement nationaux. Il y a les contextes, je parlais un peu des contextes sur lesquels on se base, c'est-à-dire effectivement, on en a parlé. Il y a le contexte d'urbanisation accentuée et globalisée, contexte environnemental, contexte économique et contexte de crise. Comme j'ai dit, vous n'êtes pas sans savoir que le monde connaît un processus continu d'urbanisation. Les chiffres ont été avancés tout à l'heure par Madame l'inspectrice, je ne vais pas les répéter. Toutefois, il est faux préciser que cette urbanisation se traduit par des effets majeurs sur la société, sur l'environnement et l'économie.
Au fur et à mesure de l'expansion de la tâche urbaine, des terres périurbaines destinées préalablement à l'activité agricole sont transformées pour répondre aux besoins d'infrastructures, de logements ou effectivement des activités économiques. Ce qui résulte une réduction des terres agricoles est disponible pour répondre aux besoins de la population. Toutefois, il y a lieu de noter que cette expansion de la tâche urbaine se déploie selon deux processus différenciés. Le premier étant autour des villes et des centres urbains, moyennant un document d'urbanisme, et qui se traduit par un changement de vocation agricole en vocation industrielle, touristique ou résidentielle, et donc à valeur ajoutée différente. Ce processus est lié au choix de développement et d'aménagement des territoires concernés, c'est-à-dire c'est la volonté de l'État de doter un établissement humain d'un document d'urbanisme. Par contre, il y a un second processus qui s'opère à travers la prolifération des constructions non réglementaires autour du douar originel et qui se traduit par l'émiettement des terrains agricoles sans générer une nouvelle, c'est-à-dire une valeur ajoutée. La complexité de ce processus et les enjeux qu'il sous-tend ont été à l'origine des mécanismes prévus par la circulaire conjointe entre notre ministère et le ministère de l'Intérieur concernant les délimitations des douars pour mieux protéger les terrains agricoles. Deuxième élément de contexte étant le changement climatique qui affecte le monde entier, y compris le Maroc, qui fait partie des pays les plus concernés par ce phénomène et ses impacts. Ce changement climatique a des impacts multiples sur l'activité agricole et sur la sécurité alimentaire. Nous en citons les plus importants. Baisse des rendements agricoles, pénurie alimentaire, la production alimentaire pourrait diminuer dans certaines régions, modification des zones de culture et enfin l'impact relatif à la migration climatique. Trois éléments du contexte étant l'économie mondiale, qui est marquée par une compétition farouche entraînant des impacts certes sur les terres agricoles et sur l'activité agricole en général. Ces impacts se traduisent par une dépendance aux marchés internationaux, par une augmentation des prix des terres agricoles et pour une intensification de l'agriculture et une surexploitation des sols. Enfin, les crises multiples constituent le quatrième élément du contexte. Nous avançons 4 crises. Il y a les pandémies et les crises sanitaires. Il y a les crises énergétiques et les fluctuations des prix du carburant. Il y a les crises économiques et financières. Et dernière crise, les crises alimentaires liées à la pression démographique. 3 conséquences globales de ces crises peuvent être mises en perspective. La réduction de la productivité agricole à long terme, la dégradation des écosystèmes et perte de la biodiversité et l'intensification de l'insécurité alimentaire. Avant d'exposer les impacts de l'urbanisation sur les terres agricoles, permettez-moi de vous donner quelques informations et quelques chiffres concernant le territoire d'action de l'agence urbaine de Renetal Sidi Qassem Sidi Slimane. C'est un territoire qui s'étale sur une superficie de 7 900 km², soit 45% de la superficie régionale. Il comprend 3 provinces, 63 communes, dont 10 villes. C'est un territoire démographiquement dynamique. Sa population en 2024 a atteint 2 millions d'habitants, soit 42% de la population régionale. C'est un territoire qui reste encore à dominance rurale, puisque le taux de ruralisation est de l'ordre de 52%. Et sa population rurale constitue 75% de la population rurale régionale. Cette ruralité se traduit également par la vocation agricole majeure de ce territoire. Il faut juste rappeler à ce titre que ce territoire est le premier bassin en termes d'investissement agricole à l'échelle nationale. Il couvre 56% de la surface agricole utile régionale et 84% du périmètre irrigué régional. Pour illustrer les impacts de l'urbanisation sur les territoires agricoles, il faut rappeler que selon une étude réalisée par le département de l'agriculture, que M. El Harch va en parler, j'en suis sûre, il ressort que la superficie globale des terrains agricoles consommés par l'urbanisation à l'intérieur du périmètre irrigué du RAB a été multipliée par 4 en 20 ans. Si cette dynamique continue, l'activité agricole dans le bassin du RAB va certainement être compromise. Je ne veux pas trop m'attarder parce qu'il va en parler, pour ne pas être redondant. De même, l'étude du schéma directeur d'aménagement urbain du BIPOL, Sidi Qassem Sidi Slimane, met en perspective le mitage du sol à l'intérieur des terrains agricoles. En effet, plus de 250 douars dans la province de Sidi Slimane et 750 douars à Sidi Qassem, soit environ 1 millier de douars qui se trouvent dans les provinces de Sidi Slimane et Sidi Qassem, sont en majorité éparpillés. L'étalement urbain tend à se généraliser dans ces territoires, tant à la périphérie des villes qu'en milieu rural. Cet étalement provoque un accroissement des surfaces bâties
et une surconsommation d'espace, provoquant ainsi les fortes pressions sur les terrains agricoles. On peut ainsi poser la question, quels sont les grands enjeux de cette urbanisation sur les terres agricoles? Je vais en citer 5. Il y a l'enjeu de la satisfaction des besoins induits par la croissance urbaine, l'enjeu de la préservation des terres agricoles et garantie de la souveraineté alimentaire, l'enjeu de l'atténuation des impacts sur la biodiversité et les écosystèmes. Le 4e enjeu est la gestion intelligente et équilibrée des conflits d'usage du sol. 5e et dernier enjeu, renforcement de la résilience des territoires face au changement. Concernant la satisfaction des besoins induits par la croissance urbaine, elle se traduit par l'ouverture à l'urbanisation de nouvelles zones. Et ceci pour accueillir de nouveaux logements répondant aux besoins de la population en termes d'habitat, aménager des zones d'activité économique. Et cette ouverture à l'urbanisation va permettre aussi de réaliser les équipements administratifs nécessaires à la population. Par rapport à l'enjeu de la préservation des terres agricoles, garantie de la souveraineté alimentaire, l'urbanisation croissante menace la pérennisation des terres agricoles. Cette réduction des surfaces cultivées a un double impact. Premier impact, baisse de la production alimentaire locale, d'où l'enjeu de la souveraineté alimentaire. Et le deuxième impact, pression sur les ressources naturelles. Concernant l'enjeu lié à l'atténuation des impacts sur la biodiversité et les écosystèmes, il faut noter que les terres agricoles sont des espaces vitaux pour la biodiversité. En effet, la conversion des terres agricoles en zones résidentielles ou industrielles impacte les habitats des espèces animales et végétales, ce qui affecte leur survie et leur reproduction. De même, l'urbanisation non contrôlée peut nuire aux écosystèmes agricoles et naturels. Concernant le 4e enjeu, en rapport avec la gestion intelligente et équilibrée des conflits d'usage du sol, il faut noter que l'urbanisation et l'agriculture sont deux usages du sol qui se retrouvent souvent en compétition. En effet, les acteurs concernés, surtout Silharoche et moi-même, doivent jongler entre les impératifs de développement économique et la nécessité de préserver les terres agricoles. Aussi, le manque de politique claire sur la gestion du foncier peut conduire à des décisions et des choix d'aménagement qui favorisent l'urbanisation au détriment de l'agriculture. À ce titre, il y a lieu de décréter les cartes des zones agricoles prévues par la loi 1290 et son décret d'application en vue d'orienter les choix d'aménagement tout en préservant les terres agricoles à fort potentiel. C'est pour cette raison que j'invite monsieur vraiment à accélérer effectivement de décréter les cartes des zones agricoles pour un peu nous orienter, nous guider et mieux un peu cadrer tout ce qui est urbanisation et la planification urbaine. Et vraiment, c'est très important d'appliquer effectivement la loi 1290 dans ce sens. Enfin, par rapport au 5e enjeu relatif au renforcement de la résilience des territoires, il faut noter qu'il est reconnu mondialement le rôle des espaces naturels, y compris les terres agricoles, à améliorer la capacité des villes et des territoires à faire face aux crises climatiques. De plus, l'agriculture et l'urbanisation exercent une forte pression sur les ressources en eau. L'intégration de l'économie circulaire de l'eau dans l'espace urbain mettra une meilleure régulation de l'usage des ressources. Aussi, l'artificialisation des sols, qu'on en a parlé effectivement hier, traduit par l'étalement urbain, conduit à l'imperméabilisation des sols et augmente ainsi les émissions de gaz à effet de serre, d'où l'enjeu de la nécessité de mettre en pratique une planification urbaine durable qui contribuerait à l'atténuation des effets des GES. Une fois les enjeux sont dressés, les outils de la planification urbaine permettent d'apporter des solutions intégrées pour un développement territorial cohérent et selon 5 approches différenciées en faveur de la préservation des terres agricoles. Donc on a toujours c'est-à-dire les outils de planification pour accompagner la préservation des terres agricoles et non l'inverse. À travers ces outils-là, on a pu effectivement sauver ce qu'il y a à sauver au niveau de la préservation des terres agricoles à travers ces outils que je vais vous citer. Il y a le schéma directeur d'aménagement urbain. Non, attends. Le schéma directeur d'aménagement urbain a pour objectif de déterminer les zones nouvelles. Je pense que c'est intéressant ce que je suis en train de dire. Donc elle peut me donner un peu de temps. D'accord ? C'est un minimum, non? C'est intéressant, c'est le harouch, non? Ça fait, attendez la partie dialogue, donc tu peux noter, tu peux rajouter. Il y a je ne vais pas un peu détailler le schéma directeur d'aménagement urbain, le plan d'aménagement, les plans d'aménagement. Il y a le plan de développement des agglomérations rurales, les plans de restructuration et aussi, c'est-à-dire l'outil qui est très important, issu d'une circulaire de Madame la Ministre, qui est la délimitation des douars.
La première approche de la planification urbaine, c'est une approche qui est stratégique. Par le biais du SDO, en substance le SDO du bipôle de Sidi Hassan Sidi Slimane par exemple, met en perspective deux objectifs majeurs et combinés. Gestion durable des ressources et préservation des écosystèmes et des aires agricoles. Deuxième objectif qui est important, réorganisation de l'armature territoriale selon 3 pôles multiniveaux. Pôle promotion du développement, PPD, pôle urbain polarisant, PUP, et les pôles de compétences rurales, PCR. C'est pour essayer de créer un territoire homogène, en créant des pôles pour éviter, c'est-à-dire la prolifération sur les terrains agricoles. Cette configuration de l'armature urbaine est renforcée par un réseau de transport sécurisé et hiérarchisé, et par une répartition équilibrée des biens et des services pour éviter tout empiètement sur les terrains agricoles. Une deuxième approche de la planification urbaine est réglementaire par le biais du plan d'aménagement. À titre d'exemple, le PA de Knetra a été conçu sur fond d'une vision en faveur de la préservation des terres agricoles et des espaces naturels. 3 principes forts ont été mis en perspective à cet effet. La ville compacte, en encourageant l'habitat collectif à plusieurs niveaux, et donc densification versus étalement urbain. La régénération urbaine, le deuxième objectif, la régénération urbaine à travers des zones de rénovation et de requalification urbaine, mettant en exergue le concept de la construction de la ville sur elle-même pour éviter l'étalement urbain. Le troisième principe, c'est le renforcement de la trame verte à travers notamment l'intégration de l'agriculture urbaine au sein du périmètre urbain. Ça, c'est très important. Une troisième approche de la planification urbaine étant opérationnelle, par le biais des plans de restructuration qui constituent un outil de prédilection permettant d'organiser la construction au sein des agglomérations rurales et de maîtriser leur croissance. La quatrième approche a trait à la simplification des procédures d'urbanisme au milieu rural. Objectif de la circulaire conjointe, il s'agit de la délimitation des douars, qui ont pour objectif simplifier les procédures d'autorisation de construire au milieu rural en veillant à préserver les terres agricoles et les périmètres irrigués. Deuxième objectif des délimitations des douars, éviter l'émiettement des propriétés foncières agricoles par la délimitation des douars existants connaissant une dynamique. Troisième principe, encadrer et orienter l'évolution des populations rurales et leur regroupement. Quatrième principe, réduire les disparités sociales et territoriales et maintenir la population rurale sur place. La cinquième approche a trait au digital à travers la mise en place de la plateforme Urbadouar. Cette plateforme a été déployée par l'agence urbaine de Knetra qui a pour objectif généraliser la transformation digitale des procédures d'urbanisme en milieu rural, faciliter l'accès aux informations, garantir une bonne maîtrise des territoires, soutenir une meilleure compréhension des enjeux liés à l'aménagement du territoire rural. Donc, je viens à la fin. Avant de clore... D'accord. Avant de clore, le traducteur, je pars très très vite. C'est pas un choix, je suis obligée. Donc, avant de clore, et compte tenu des éléments de contexte et des enjeux que nous avons développés en lien avec les terres agricoles, il est fondamental d'asseoir un modèle d'urbanisme qui intègre en permanence les objectifs des ODD. Ce modèle doit s'appuyer sur les leviers suivants. Il y en a 4. Approche intégrée, par l'adoption d'une gouvernance territoriale basée sur une approche intégrée de la planification urbaine et agricole, où les acteurs de l'urbanisme et de l'agriculture collaborent pour trouver des solutions équilibrées. C'est ce qu'on est en train de faire, c'est-à-dire avec M. El Harouch, pour essayer un peu de trouver des solutions pour délimiter un peu les périmètres d'aménagement. Promotion des infrastructures vertes, en encourageant la construction d'infrastructures écologiques, telles que l'agriculture urbaine. Troisième principe, réglementation et politique de gestion du sol adaptée quant à l'utilisation des sols, principalement en milieu rural. Et quatrième levier, et le dernier, un urbanisme collaboratif et décentralisé à travers l'adoption des principes de l'urbanisme participatif et concerté via l'utilisation des plateformes numériques collaboratives et l'IA, en favorisant une intelligence territoriale de l'urbanisme pour un développement inclusif et durable. Je vous remercie. Merci beaucoup, Madame Hamtami, pour cet exposé riche qui nous a permis pas seulement d'avoir la vision du département, mais également celle de toute la problématique relative à la consommation des terres agricoles et de l'urbanisation. Donc, j'appelle Serge pour répondre à toutes les accusations qui ont été émises en faveur d'un développement inclusif. Donc, à vous la parole, Serge. Merci. السلام عليكم ورحمة الله. بدوري أتقدم الشكر الجزيل للمنظمين
هذا المؤتمر اللي حينكا في التنظيم، وايضا الدعوه ديال وزاره الفلاحه باش تكون حاضره في هذا المؤتمر لتقديم تصور ديالها حول ظاهره الزحف العمراني على الاراضي الفلاحيه. وانا جد سعيد ايضا انني اخذ الكلمه من بعد الاستاذ مقدم عبد الواحد والاستاذه ناهيد، parce que ma présentation il y a des complémentarités par rapport à ce qui a été dit في les deux présentations. Il y a des données qui se répètent، ولكن اللي هو مهم المداخله ديالي غتكون فوكاليزي على المدار السقوي للغرب والاراضي التي تم ضياعها خلال 20 سنه، وكان تحيين اللي دار في 2022 معطي تاتي في العرض الذي سوف اقدمه، والفهرس في 4 ديال النقاط. كاين دور ديال الفلاحه في الاقتصاد الوطني، اشكاليه التعمير داخل الارض الفلاحيه، الاثار السلبيه للتعمير على الارض الفلاحيه، وخطه العمل للحفاظ على الاراضي الفلاحيه. وخير ما ابتدئ به مداخلتي مقتطف من الرساله الملكيه الساميه التي وجهها جلالته للمناظره الوطنيه للعقار اللي كانت في 2015 بالسخيرات، والتي جاء فيها ما يلي: كما نحث الحكومه على مواصله اصلاح الانظمه العقاريه المرتبطه بالاستثمار الفلاحي بما يجعل من العقار دعامه اساسيه لتطوير الفلاحه ورافعه للتنميه القرويه التي تحظى بالاولويه ضمن اهتماماتنا. ايضا لا يخفى عليكم ان العقار يعتبر عامل انتاج استراتيجي ورافع اساسي للتنميه المستدامه بمختلف ابعادها، وان تم في العقار هو الوعاء الرئيسي لتحفيز الاستثمار المنتج المدير للدخل والموفر للشغل والانطلاق للمشاريع الاستثماريه في مختلف المجالات الصناعيه والفلاحيه والسياسيه والخدماتيه وغيره. ونود بالتاكيد على اهميه تثمين العقار الفلاحي التابع للملك الخاص للدوله، والذي يمكن من خلال عمليه الشراكه بين الدوله والقطاع الخاص من تحقيق نتائج سوسيو اقتصاديه جد ايجابيه ساهمت في تطوير القطاع الفلاحي وتبلورت محليا في خلق قيمه مضافه وثروات اضافيه مهمه، علاوه على احداث العديد من فرص الشغل. واظن في هذا الكلام ديال السيد صاحب جلاله نصره الله في اجابه على ان العقار هو متاح لجميع المشاريع ان كانت فلاحيه او صناعيه او سياحيه، ولكن العقننه ديال تدبير العقار هي التي تبقى نقطه استفهام. وجبت التنسيق بين جميع المتدخلين من اجل اختيار العقار الصالح لكل نوع من المشاريع. بخصوص الدور ديال الفلاحه في الاقتصاد الوطني، الفلاحه كتمثل تقريبا 19 20% من الناتج الداخلي الخام. 4 مليون ديال المغاربه قرويين يشتغلون في الميدان الفلاحي، 100,000 تقريبا ديال منصب شغل في الصناعات الغذائيه. كما ان الدخل الرئيسي ديال 8% من القرويين هو من النشاط الفلاحي. الفلاحه ايضا اصبحت اكثر من اي وقت مضى اليوم مع التغيرات المناخيه، النمو الديموغرافي، مطالبين من اجل ضمان الامن الغذائي للبلاد، تامين مداخيل كافيه وقاره للفلاحين. استراتيجيه الجيل الاخضر كتكلم على 350,000 عائله اللي خصها تكون لا كلاس موين ولا الطبقه الوسطى، تثبيت واحد 650,000 اسره. هذا الشيء ما كيجيش الا بالرفع من الدخل ديال الفلاحين، وايضا تطوير ومزاوله الفلاحه من اجل ربح اكثر وبالتالي مدخول اكثر. ايضا تزويد قطاع الصناعه الفلاحيه بالمواد اللازمه، والمساهمه في تحسين الميزان التجاري ما بين ما ننتج وما نصدر، وايضا ما نستورد من طرف البلدان الشركاء. للعقار ايضا وظائف اخرى: المساهمه في المحافظه على المجال الطبيعي والتنوع البيولوجي، الحد من التصحر والتعريه وسفح الرمال، التوازن البيئي والايكولوجي، وهذه كلها معطيات جات في المداخله ديال الاخت ناهيد اللي تكلمت عليها. المساهمه ايضا في امتصاص الكربون، سكي اوجوردي داكتواليتي واللي كنتكلموا عليه هو لا ديكاربوناسيون، المساهمه ديال الفلاحه في الحد من الاحتباس الحراري، ايضا المساهمه في الاستقرار السوسيو اجتماعي. ولكن رغم كل هذه الوظائف التي تقوم بها الفلاحه، خصنا نعرفوا اليوم ان المغرب، وهذا جزء من مداخله السي المقدم، 12%
هي اللي قابله للزراعه في المغرب، واحد 8.7 مليون هكتار على 72 مليون. 12% هي اللي كنديروا فيها الفلاحه. 17% من هاد 12% هي اللي صالحه اللي هي بسقيه. الشيء اللي كيمثل 2% من المساحه ديال المغرب هي اللي كتسقى. الى اليوم كاينه تزويد الاسواق بالمنتوجات الفلاحيه رغم الظروف المناخيه والكل تحت 7 سنوات ديال الجفاف، فبفضل ديك 2% اللي عندنا مسقيه، واللي هادشي كيرجع للعمل الجبار اللي تقوم به الوزاره وايضا الحنكه ديال الفلاحه ديالنا من اجل تزويد الاسواق من كافه المستلزمات ديال الاسر المغربيه. ما نعرفوا اليوم الساكنه في تزايد، ومن يقول تزايد في الساكنه ايضا تزايد في احتياجات، وبالتالي اصبحنا ملزمين اننا ننتجوا اكثر باش يمكننا نوفروا الماكله والاكل للاسر المغربيه. اليوم كاين معطى اخر اللي هو مهم، العادات ديال الاسر المغربيه تغيرت. اليوم نمط العيش ديال المغاربه تغير، لو بوزوان حتى هو طلع، وحنا مطالبين باش ننتجوا، ولكن خصنا الارض خصنا الماء باش يمكننا نلبيو هذه الحاجيات. باراليل المؤسسه كاين ضغط عمراني مع ارتفاع النمو الديموغرافي، وكاين ايضا الطلبات المتزايده، ما نقولش يرفع الصبغه الفلاحيه، ولكن مشاريع تنمويه غير فلاحيه تلقى ضالتها في الاراضي الفلاحيه. الاشكاليه ديال التعمير داخل الاراضي الفلاحيه فهي متعدده. كاين تعدد ديال الانظمه العقاريه، وهذا معطى اللي تم التحليل ديالو في التشخيص ديال باش كانت غتكون استراتيجيه ديال المغرب الاخضر وايضا الجيل الاخضر. كنا نتكلم على ان هناك عوائق تهم العقار، خاصه تعاقد الانظمه العقاريه، تقسيم الاراضي وتجزئها. 70% من الاراضي اللي هي صالحه للزراعه فالمساحه لا تتعدى 70%، لا 5 هكتارات. 70% ديال الاراضي ما كيدوزوش 5 الهكتارات، الشيء اللي كيمثل 24% من المساحه الصالحه للزراعه، وايضا تعدد الانظمه العقاريه اللي ايضا تشكل عائقا امام التطور الفلاحي. قطاع ايضا تعيقه المضاربات العقاريه باعتبار الاراضي الفلاحيه فرص الاستثمار المربح السريع مقارنه بما يوفر النشاط الفلاحي، ودون اعتبار الخدمات العموميه الموازيه التي يوفرها النشاط الفلاحي. التقطيع الاداري ايضا كنشهدوا خلق عمالات جديده. سيدي سليمان كمثال اللي كانت واحد الوقيته قريه من بعد ولات مدينه، من بعد ولات عماله. العماله خصو يكون مدارس، خصو يكون زوبيتو، خصو يكون مقرات اداريه، وبالتالي هناك توسع عمراني. سيدي بالنور ايضا كانت قريه ومن بعد ولات مدينه ومن بعد عماله. هذا النمو هو اللي كيخلي انه ليس هناك امكانيه للتوسع الا على حساب الاراضي الفلاحيه. وكاين ايضا اعتماد على هذه من وثائق التعمير. وخانوا الاخت ناهيد نشتغل سويا من اجل تفادي ذلك. بعض المرات يكون هناك وثائق تعمير التي يتم صياغتها على حساب الاراضي الفلاحيه. الحمد لله اليوم في عمل كما قلت متناسق مع الوكاله الحضريه ديال قنيطره سيدي سليمان سيدي قاسم، اون ترافاي ديما او بريالابل، ديما كنخدموا بعمل قبلي حتى كنتفاهموا عاد كنمشيو نناقشوا مع الناس شنو يمكننا نديروا في الوثائق ديال التعمير، خاصه لو شونتيي المهم ديال تحديد الدواوير. هذا ورش اللي هو مهم واللي كنشتغلوا فيه، والحمد لله حد الان كاين تقارب في وجهات النظر ما بين وزاره الفلاحه وايضا كونجودي وزاره الفلاحه المكتب الجوي الاستثمار الفلاحي الغرب والوكاله الحضريه. عندنا عاوتاني في العقليه ديالنا التفضيل ديال السكن الفردي. راه بعد بدينا كنشوفوا لي زيمابل ولي زابارتمون، ولكن في العالم القروي مازال كل واحد كيبغي يسكن بوحدو، يبغي يسكن بعيد على الاخر، وهذا اشكال. كاين ايضا الاستثناءات من اجل اعطاء ديناميه الاستثمارات في غياب وثائق التعمير. وانا كنظن هذه المساله ما بقاتش منذ 2010 من بعد الرساله بعد لا سيركولار كونجوانت ديال الداخليه ولاميناجمون دو تيريتوار اللي منعت يكون استثناءات داخل دوائر السقي. اذا اصبح التعمير يمثل تهديدا حقيقيا على الارض الفلاحيه. وما بين 1990 و 2011 80,000 هكتار من الاراضي الفلاحيه التي تم ضياعها.
28000 هكتار على مستوى المدارات السقويه 7 اللي تم الدراسه ديالهم 28000 هكتار بوتيره 1400 هكتار في السنه. 28000 هكتار كتمثل مدار سقوي ديال اللوكوس، استثمارات ديال 9 مليار ديال الدرهم اللي مشات مهب الريح في هاد 28000 هكتار. هاد القوانين كنذكر بها الاخ مقدم، وكنظن ما غاديش نطول فيها باش نقول بان جميع القوانين اللي كاينه على الصعيد الوطني فهي في صالح الحفاظ على الاراضي الفلاحيه، ورغم ذلك كنشاهدوا نزيف ديال الاراضي لصالح التعمير. كنظن بلا ما نقراهم لانه السي مقدم قدمه باسهاب. ونمشي للاثار السلبيه للتعمير على الاراضي الفلاحيه. المغرب كما قلت يشهد ضياع سنويا ما بين 3000 و 4000 هكتار، اتلاف ديال التجهيزات الهيدروفلاحيه، ضياع ديال 1500 فرص عمل، 28000 هكتار تكلمت عليها، وايضا تدهور اطار العيش الحضاري ونوعيه الحياه والمساس بجميع الانسجه العمرانيه. اذا الدراسه اللي تكلمت عليها هي هذه ما بين 1990 و 2011 28000 هكتار اللي مشات. 2020 55 في حيدنا 12000 غتبقى واحد 33000 هكتار. درنا واحد لو موديل اللي اشتغلنا عليه كيبين لنا انه الا ما درنا والو في 2030 غتمشي لنا 79000 هكتار ديال الاراضي السقويه، ماشي الاراضي الفلاحيه، كنتكلم كاع ديك كلمه إيريغي. وكنموذج ديال الغرب، بما انني مدير جوي ديال الاستثمار الفلاحي للغرب، في 1990 لقينا 2897 هكتار اللي تم الضياع ديالها. في 2000 6041 هكتار، 2011 11948 هكتار، 2022 20432 هكتار. يعني رغم انه كانت دراسه، كاين عمل، كاين كوميتي دو فيجيلونس، كاين مراقبه، الا انه المشكل ما زال مطروحا ديال ضياع الاراضي الفلاحيه والزحف العمراني. قربت نص ديال زيد نمشي لخطه العمل. وانا كنذكر بما جاء في كلمات السي مقدم والاستاذه ناهيد، انه لا يمكن لنا اليوم الحفاظ على الاراضي الفلاحيه الا اذا كان هناك تنسيق بين جميع المتدخلين، وايضا الرقابه اللي خصها تكون على جميع المستويات من اجل الحد من استنزاف ولا نزيف الاراضي الفلاحيه. الوزاره قامت بالعديد من الدراسات كما قلت. كاين الخريطه الجهويه للفلاحه ولا لا كارت اغريكول ريجيونال، دابا اللي 12 جهه اللي داروا الخرائط ديالهم، غتكون خريطه وطنيه اللي غتكون بمرسوم، وغتمكن الوزاره ديال اعداد التراب الوطني باش يمكنها تشتغل على الوثيقه ديالها، لانه القانون واحد ديال 12/90 كيتكلم على الخرائط الفلاحيه. العمل ايضا على اخراج مشروع القانون رقم 5013 المتعلق باعداد التراب الوطني. يلزم توضع حكم محليه صارمه لتصدي التدخل غير عقلاني فيما يخص تدبير الموارد الطبيعيه. العمل على وضع سياسه التشارك بين جميع الفاعلين. تفعيل دور الاداره الترابيه، هذه قال السي مقدم. اعتماد التكنولوجيات الحديثه كنظام المعلومات الجغرافيه والاستشاره عن بعد. حنا المكتب الجوي الاستثمار الفلاحي كياخذ لي كارت ولا يفوت لي زيما ساتيليتير من عند لو سي ار تي اس، المركز الملكي للاستشعار البعدي الفضائي لتتبع الزحف العمراني. ولكن ما بغيناش غير نديروا التتبع، ولكن بغينا نديروا الحد من التعمير. ابرام اتفاقيه الشراكه بين المركز، هذه درناها. انجاز تقارير شهريه تهم مرصد مخالفات البناء. وقفت يا مدام دونك انا خصني نسكت. اشتراك الوزارات المعنيه في القرارات المتعلقه بالحفاظ على الاراضي. الاسراع باصدار مدونه تعمير جديده، لانه عندنا اليوم 35 سنه باش كاين قانون ديال التعمير. كاين قانون جديد اللي مازال يراوح العمل العام للحكومه. كنظن انه يجب الاشتغال على ذلك من اجل مدونه للتعمير تستجيب لحاجيات العصر. كنظن بلا ما نطول عليكم ها هما النقاط الاخرى، وشكرا. شكرا سي الحاج على العرض القيم qui nous a permis d'avoir ce regard croisé avec la vision proposée et présentée par Madame Hamtami.
Sur ce même territoire, on va avoir une autre vision, celle du chercheur, le chercheur qui essaye de prospecter ce territoire, de le comprendre et essayer de voir où est-ce que l'on est aujourd'hui, la consommation des terres agricoles. Donc la parole à vous, Madame Addef. Merci de bien vouloir respecter les 12 minutes. Alors, mesdames et messieurs, donc ma présentation va se focaliser surtout sur les outils techniques et les outils géospatiaux. L'association que je représente aujourd'hui, donc c'est l'AMSEGOF, l'association marocaine des chercheurs en géomatique et en gouvernance foncière. Donc l'association marocaine des chercheurs en géomatique et en gouvernance foncière, donc c'est c'est cette association qui rassemble les alumni ou bien les lauréats du programme NELGA, qui est le Network of Excellence on Land Governance in Africa, et plus particulièrement le master spécialisé en sciences géospatiales et en gouvernance foncière à l'IAV Hassan II. Mais on n'est pas du tout limité à ça, on a également des lauréats du master GNSS qui sont de navigation par satellite, et également on a des profils des architectes, des urbanistes, des géographes parmi nous au sein de l'association. Donc la mission principale, c'est de promouvoir déjà la recherche scientifique dans le domaine du foncier et de la géomatique et de défendre les intérêts de la profession, qui sont les spécialistes de la gouvernance foncière, auprès des institutions officielles et organismes nationaux et internationaux. Et je pense que je vais attendre le temps, la présentation. Ok. Alors, notre vision et la vision de l'association, c'est de devenir l'interlocuteur de référence des parties prenantes nationales et internationales du domaine du foncier et de la géomatique au Maroc et au niveau de la sous-région. Donc nos valeurs sont 5, l'engagement, la transparence, l'innovation, l'équité et la curiosité. Alors, donc, je passe rapidement sur les activités qui sont réalisées par l'association. Donc, l'association a eu le privilège déjà de participer à plusieurs activités, quel que soit au Maroc et hors Maroc. Et à titre d'exemple, la participation au Conference on Land Policy qui a été organisée en Éthiopie à Addis Abeba, également à des ateliers en Tunisie. Et actuellement, l'association travaille sur cette thématique qui est une thématique très cruciale, c'est l'urbanisation des terres agricoles, où on a organisé un événement spécialement pour cette thématique et puis une série de webinaires, de 3 webinaires. Le premier, un webinaire qui porte sur la réglementation, un webinaire qui porte sur l'apport de la géomatique et l'intelligence artificielle pour la gestion de l'urbanisation, et puis finalement l'impact environnemental et socio-économique de l'urbanisation. Alors, donc, le processus d'urbanisation mondiale transforme les sociétés, les économies et les environnements. Donc, il faut sachez que l'extension urbaine au Maroc se heurte de plus en plus à la préservation des terres agricoles, posant des défis complexes, et la croissance démographique et l'attractivité des villes exercent une pression
considérable sur les espaces ruraux et ces dynamiques menacent non seulement la sécurité alimentaire du pays, mais aussi la biodiversité et les équilibres écosystématiques. Donc, selon les résultats du dernier RGPH de 2024, on note que environ de 63% de la population marocaine vit en milieu urbain, soit 75% à l'horizon de 2030. Donc, on peut remarquer que vraiment il y a une pression sur les espaces urbains. Donc, les outils géospatiaux jouent un rôle central dans l'analyse et la gestion de l'urbanisation des terres agricoles. Et grâce aux technologies telles que les systèmes d'information géographique, les SIG, et la télédétection, il est possible de cartographier avec précision les dynamiques territoriales et d'analyser l'évolution de l'occupation des sols et de prévoir l'impact de l'étalement urbain sur les terres agricoles. Alors ces outils nous permettent également de modéliser différents scénarios de développement en identifiant les zones à protéger en priorité et en soutenant une planification territoriale équilibrée en fournissant des données fiables et une vision globale. Donc les outils géospatiaux constituent ainsi des leviers essentiels pour concilier l'urbanisation et la préservation des ressources agricoles. Donc, passons au panorama des outils géospatiaux. Donc, il faut noter que les SIG permettent de collecter, stocker, analyser et visualiser les données spatiales. Donc, ils sont utilisés pour comprendre les interactions entre différents éléments du territoire et pour aider à la prise de décision dans plusieurs domaines, notamment l'aménagement du territoire, la gestion des ressources naturelles, l'urbanisme et la planification et le suivi environnemental. Donc, si vous voyez avec moi, donc SIC, c'est-à-dire l'analyse spatiale et puis la cartographie dynamique, et où on peut utiliser les SIC dans notre contexte et notre sujet, par exemple, l'analyse de la fragmentation des terres agricoles autour des villes pour anticiper les impacts de l'urbanisation. La télédétection. Alors, la télédétection est essentielle pour analyser et suivre l'expansion urbaine à travers la surveillance de l'occupation du sol, c'est-à-dire en distinction entre zones urbaines, terres agricoles et espaces naturels. Également pour le suivi des changements temporels, c'est-à-dire à travers de faire des comparaisons des images SAT sur plusieurs années pour voir l'évolution de l'urbanisation. Également pour la détection des zones à risque, c'est-à-dire à travers l'analyse des impacts de l'urbanisation sur les ressources naturelles et l'environnement. À titre d'exemple, grâce aux images Sentinelle-2, on peut identifier les terres agricoles converties en zone urbaine et estimer la perte en surface cultivable. Donc, à travers la télédétection, donc on peut faire le suivi de la conversion des terres agricoles en zone urbaine à partir des images SAT. Donc, les outils et plateformes qu'on peut utiliser, Google Earth Engine, Sentinel Hub, des drones. Et pour la base de données, donc la base de données spatiale, elle peut nous aider pour intégrer des données géométriques, points, lignes, polygones, avec des attributs descriptifs, et puis pour une gestion optimisée pour des analyses rapides et multi-utilisateurs. Donc, exemple d'application dans notre sujet, on peut faire la centralisation des informations sur les zones agricoles protégées, superposées aux données sur l'expansion urbaine. Alors, donc, l'intégration des technologies nous permet d'anticiper l'impact de l'urbanisation, aider à la prise pour une gestion durable et puis pour optimiser les ressources en lien avec l'aménagement du territoire. Donc, passons maintenant au rôle des algorithmes et de la modélisation dans la gestion dynamique. Pourquoi utiliser les algorithmes et la modélisation? Premièrement, afin d'analyser les tendances passées et actuelles de l'urbanisation, de prédire les dynamiques futures et leur impact, et aider à la prise de décision en fournissant des scénarios basés sur des données. Alors, donc voilà quelques types d'algorithmes qu'on peut utiliser pour gérer l'urbanisation des terres agricoles. Donc, premièrement, on a l'algorithme de classification et d'analyse spatiale à travers l'apprentissage automatique, donc machine learning. Par exemple, on a l'algorithme qui est Random Forest ou bien un support vecteur machine et réseaux neuronaux. Donc, ils sont utilisés pour classifier les images SAT et pour identifier les zones urbaines, agricoles ou naturelles. À titre d'exemple, la détection des zones récemment urbanisées à partir des SAT Sentinel-2. Les modèles de prédiction
on peut citer les modèles basés sur les cellules automates. Donc, ces modèles sont basés sur les cellules automates. Ils simulent l'évolution de l'occupation des sols en fonction des règles définies, c'est-à-dire distance entre les infrastructures, données, densité, etc. Également, on a le modèle d'interaction spatiale. Donc, il nous permet d'analyser les flux de la population, les déplacements et leur impact sur l'urbanisation. Donc, passons à notre zone d'action qui est le périmètre irrigué du RERB. Donc, voilà une carte qui présente en premier lieu la localisation du périmètre irrigué. Donc, la zone d'action de l'Oromva du RERB, donc c'est situé dans la région de Rabas al-Qnitra. Elle est réputée pour son potentiel agricole important, traversée par Ouatzbou et ses affluents et chevauche sur les provinces de Qnitra, Sidi Slimane et Sidi Qasem. Donc, elle coiffe 11 cercles et 41 communes territoriales et offre d'énormes opportunités d'investissement en raison de ses atouts stratégiques, c'est-à-dire situation géographique, privilégiée en ressources en eau importantes, milieu physique favorable pour une large gamme de cultures, tissus agro-industriels diversifiés, etc. Alors, donc pour les données et les outils de développement qu'on a utilisés pour traiter, donc on a utilisé Earth Explorer, désolé, AutoCAD, Copernicus, ArcGIS, QGIS et Envy. Donc, déjà pour faire on a utilisé déjà Envy déjà après l'extraction des images 7, on a fait une correction atmosphérique, une correction radiométrique et correction géométrique, bien sûr, après l'extraction des zones bâties entre les années 2017 et 2021. Par la suite, affaire ArcGIS, on a fait donc la précision de l'évolution de la superficie, bien sûr, urbanisée dans le périmètre irrigué. Donc, se fait dans les 2 années, comme j'ai mentionné, 2017 et 2021. Et les sites web depuis lesquels nous avons pu déjà télécharger nos images SAT, c'est Copernicus et Earth Explorer. Et donc, ArcGIS, il nous a permis de faire la composition des bandes des images de capteurs Sentinel-2, afin d'avoir vraiment une image qui contient des bandes. Et par la suite, après la composition des bandes pour les 3 parties de la zone d'étude qui contient 3 images sentinelles de la date 2020 qui couvre la zone d'étude du périmètre irrigué. Voilà, donc par la suite, avec ArcGIS, donc après la composition des bandes pour les 3 parties de la zone d'étude qui contient 3 images Sentinel-2 et qui date de 2021, qui couvre la zone d'étude, voilà l'extraction comme vous pouvez voir avec moi. Okay. Donc voilà le résultat, donc après la classification, donc ArcGIS nous a permis de générer la classification des images. Donc, les données et outils de développement, donc ce logiciel nous a permis de générer la classification des images à travers la classification supervisée et non supervisée en utilisant l'algorithme du maximum de vraie assemblance. Ça ne fonctionne pas. C'est bon. Oui, c'est bon. Alors, voilà le résultat. Donc, on a une carte d'occupation du sol du périmètre irrigué en 2017, puis la carte d'occupation du sol du périmètre irrigué en 2021. Et on peut remarquer que cette zone, les zones qui ont été urbanisées, ils sont bien remarquables. Alors voilà, donc voilà le tableau qui montre les détails. Voilà, donc on peut remarquer finalement que la superficie urbanisée s'est passée
de 14 089,86 en 2017 hectares à 15 839,85 en 2021. Et cela montre que durant ces 4 années, 1030 hectares de terres irriguées ont été convertis en zones urbanisées. Donc, ce qu'on peut conclure, c'est que l'étude spatiale a abouti aux résultats suivants, avec une superficie de l'ordre de 1030 hectares entre les années 2017 et 2021. Et si le rythme de l'urbanisation ne cesse plus, on risque à l'horizon de 2050 de ne plus avoir des terres irriguées. L'impact de l'urbanisation sur le périmètre irrigué touche plusieurs secteurs et que la coordination entre les différents acteurs joue un rôle très important dans la gestion territoriale. Donc, pour les recommandations, déjà, on recommande premièrement d'un développement d'un observatoire national de l'urbanisation des terres agricoles. On se pose, c'est quoi l'objectif de cet observatoire? Premièrement, c'est pour le suivre en temps réel, l'expansion urbaine et son impact sur les terres agricoles. À travers, c'est quoi la stratégie qu'on propose? Première, c'est la mise en place d'une base de données nationale géospatiale intégrant les images SAT et les SIG, puis encourager les partenariats entre institutions publiques, universités et bureaux d'études, et puis publier des rapports annuels pour informer les décideurs et orienter la planification territoriale. Et l'impact de cet observatoire, donc, il va nous permettre de faire une meilleure gestion des territoires en limitant la perte des terres agricoles et en optimisant l'expansion urbaine. Également, on recommande l'intégration des outils géospatiaux dans la planification urbaine et puis finalement l'élaboration de modèles de croissance urbaine durable. Et merci pour votre attention. Merci Madame Cheima. Donc vous comportez la vision déjà établie par le département de l'agriculture à travers l'étude qui a été faite sur la consommation des terres agricoles. Donc pour conclure cette séance, je donne la parole à Dr Soukaina Nasraoui. Je ne vais pas vous donner de limite de temps étant donné que personne ne l'a respecté, donc ça ne sert à rien. Ah, vous avez le timing? D'accord, allez-y. Just the presentation, please. Et on marche avec ça. It's here. And you can see the screen. Ah, ça va. Et top. Good afternoon, everyone, and allow me to speak in English. First of all, thank you so much for including me in this session. It's such an honor to be among distinguished experts. And I think I have a very hard job because I have 12 minutes, but the session ends in 5 minutes. So let's see what I'm going to be able to do. Today, I will be talking about, the presentation is not on, but I will be talking about I'll explore an angle of the preservation of agricultural land that is a little bit different from the angles explored by the esteemed experts. And I'll basically link the concept from our regional perspective at UNESCO, like how preserving agricultural land in the Arab region leads to building resilience, enhancing equality, per se, and food security. To start with, I'm here as the lead of the Sustainable Urban Development Portfolio at UNESCO, which is the United Nations Economic and Social Commission for Western Asia. For those amongst you who do not know what UNESCO is, it's basically one of the 5 regional commissions around the world covering the Arab region and focused on advancing socioeconomic development. I'll limit it to here, but of course we can look more into that. What am I going to be talking about very quickly, Lamia? I promise. Like urban growth and sustainability, of course, but what is the scale of agricultural land loss? How does this link to food security, insecurity, I would say, and its link to inequality? And this is a global quest, right? When we link the issue, a development issue, to inequality, it even gets more attention.
What are possible policy solutions that we are proposing at the regional level, and how can new technologies be used in the transformation towards smart and sustainable city contribute to preserving agricultural land rather than basically eliminating lands? And how can it contribute to enhancing food security and reducing inequality? Very quickly, I think we all know this. We are living in an urbanizing world in the Arab region. It's one of the most urbanized regions in the world, and cities are basically experiencing a series of resilience and sustainability challenges related to many aspects, including growth, competitiveness, performance, and others. Now, why am I starting with this? Because when we talk about urbanization in the Arab region, we're really talking about, we need to mention key facts. And those key facts start with the fact that urban expansion really often encroaches on fertile agricultural lands. And this leads in irreversible loss of arable land. Right? That is not only an Arab a regional issue, it's actually a global issue. And if we look at statistics, globally, more than 24 million hectares, we started talking about the hectares we're losing in Morocco, but like globally, more than 24 million hectares, for example, of cropland were transformed to urban use. And that is by year 2000. So imagine what happened after 25 years of urbanization. In the Arab region, basically, rapid urbanization has been leading to displacement of agricultural communities. Of course, threatening food security. And in here, I'd like to put like different lines under food security, because most of what I'm going to be talking about is basically the consequence of not preserving agricultural land and how this impacts food security, therefore impacts inequality in the region. Over 50% of the of food in the region is imported, and this definitely increases vulnerability to global supply chains, right? So preserving agricultural land is really central. It's really important because it supports domestic and food production and reduces dependency on imports. Dependency on imports makes economies more vulnerable to external shocks. So we can see the line we're following, right? Now, when I talk about food security in relation to preserving agricultural land, we're really talking about basically the access of people having physical, social and economic access to sufficient, safe and nutritious food. This is what we are referring to. But at ESQA, what we've done is basically explore this issue of food insecurity from an inequality lens. And this is not like a policy brief we've done or like just a paper we've done. It's a flagship report that we've worked on for 2 years, and that was followed by a forum on, which is the Arab Forum on Equality that was held, that usually is held in June. And that report really focused on food security. The result is that food insecurity fuels inequality. And inequality actually fuels food insecurity. So not preserving agricultural land leads to food insecurity, which fuels inequality. And it's a vicious circle. And that is why we really need to preserve agricultural land. I would say globally, but our focus is the Arab region. Very quickly, key facts, and this is the result of a monitoring framework that we've adopted at the regional level and that we've measured different indicators. Of course, time does not permit, I'm already at 6 minutes, so time does not permit to go through all the details. But like food insecurity really locks inequality into the next generation born. So children that are going to be born in the next generation are going to suffer from food insecurity if we continue following the same pace we are following now.
And already the Arab region really suffers from severe inequalities. Now, there is, I mean, the rhetoric, there is a lot of discussion on the issue of inequality, but the Arab region is really considered as the region that unfortunately has the highest inequality in the world. So now we're adding another level. I'm not going to go into all these, but just to give you an idea, this is the monitoring framework for measuring food insecurity in the region that we've adopted. What I want to shed light on is basically the 4 pillars of food security that we've linked to loss of agricultural land. And these are availability, accessibility, utilization, and stability. So when we talk about food insecurity, we're not just talking about access to food. We're talking about access, we're talking about availability, we're talking about utilization, because in many instances, we are not utilizing food quite well. And we're talking about the stability and how conflict in regions, in different countries affect this quest. Of course, this is done at different levels in certain, and you can see in here the indicators. The level of analysis was at the regional level. Sometimes it's at the household level when we talk about accessibility, because we measure like the capacity to acquire due to economic constraints, and some other times it's due to physical constraints. And there are detailed indicators that you can have a look at, and they're all present in the related study. One thing to mention, in addition to the monitoring framework, in the Arab region, food insecurity, though agricultural land is key, preserving them is key, but we have also to keep at mind also the polycrises that the region goes to, and it affects also the agricultural land. So basically we have conflict, we have economic crises, we have environmental crises, and all these are affecting the agricultural land. So it's not only urbanization, there are many factors, and we need basically to kind of have control on those factors as possible. Again, when we talk, what policy solutions do we have? There are different policy solutions, but I'm having a slide particularly to show this, just to highlight that it's not about economic growth. Securing food is not about economic growth. Economic growth alone cannot achieve food security. We need integrated policies. And I think in one of the interventions of the esteemed speakers, there was a call for integrated policies as a recommendation. So this is important. In a nutshell, in terms of policy solutions, we really call for a combination of integrated policies to reduce inequality. Otherwise, we cannot, because we know it's multidimensional. To reduce inequality in food security, a 3-pronged approach is needed, and this is something that we can take hours to discuss. We cannot, unfortunately, we're very short in time, but we need like a 3 dimensions approach where we talk about promoting solidarity for food security, delivering visible impact of food insecurity, and securing credibility and trust in the matter. Otherwise, it's impossible basically to advance this linkage that we're creating between food insecurity fueling inequality. Of course, the policy solutions that we are proposing are based on the monitoring framework that I just explored with you along the different pillars. But as you can see, I've highlighted that agriculture lies at the core. When we talk about food security, this is the policy framework that was recommended and that is adopted, that is followed by countries in the region. In terms of availability, basically, we need to support agriculture in terms of access, of course. In terms of utilization, we need to improve food control systems and others. So throughout these slides, to be very honest, I wanted to highlight a link that we can spend hours discussing, and that is this link between preserving agricultural land leads to enhanced food security, therefore helps in bridging aspects of inequality. Not preserving is the other way around.
Now, what about technology? I mean, in this third Arab Land Conference, we've been talking about innovation, we've been talking about the use of technology, the use of new and digital solutions, the transformation of cities, urbanization. Does this affect really agricultural land? Of course it can, but I mean, it shouldn't really be the case. Urbanization does not necessarily have to be at the expense of agricultural land. And in specific, I wanted to bring into perspective the transformation towards smart and sustainable cities. For anyone amongst us who who's not comfortable with the concept or is not aware of the concept, it is that city that uses innovative solutions to ensure like the services are available for current and future generations, and it has different dimensions. Here I'm trying just to tell you that in the Arab region, this has become a reality. It's not science fiction anymore. More than half of the Arab countries have initiatives for cities transforming into smart and sustainable city, and really, smart sustainable cities can be used as a solution for preserving and protecting agricultural land, and they can be used through smart land use planning and green infrastructure, and we all know in terms of planning, the compact design, zoning regulations, etc., urban agriculture and vertical farming, digital and Internet of Things based smart farming, circular economy and resource efficiency use. I'm already at 12 minutes. I don't want to take more time. But it really matters because using smart solutions properly, adequately, preserves food security, therefore ensures local food production, it reduces environmental degradation, it protects rural livelihoods, and it enhances climate resilience. The proper use of smart solutions contributes to climate change adaptation and basically mitigation. Of course, I talked about policies. We call for integrated policies, and I'm only putting this slide just to tell you that if we are to map the dimensions of a smart, sustainable city and the dimensions of building urban resilience, particularly urban economic resilience, and of course, this mapping is engraved in studies that we've published. The link is very direct, so basically the transformation, if it's correctly done, can lead to building resilience. And of course, throughout the process, we need to preserve the agricultural land. I'll stop here at 13 minutes, Lamia. That's the quickest I was able to do. And let's say that, let's agree that urbanization really does not have to be at the expense of agricultural land, and the future actually of cities depend on the land that feeds them. And thank you. Merci beaucoup, Dr Nasraoui. Donc, je pense que ce rapprochement entre vulnérabilité et perte des terres agricoles, c'est un aspect qu'il faudrait mettre davantage en lumière dans nos politiques publiques, que ce soit les politiques de préservation de terres agricoles ou de leur mise en valeur, mais également à travers les autres politiques de développement urbain. Donc, je remercie l'ensemble des panélistes pour leur intervention. Et j'invite les gens de la salle à poser leurs questions, leurs interrogations, leurs suggestions. Donc voilà, vous avez le micro, allez-y. Et merci de donner votre nom, votre institution ou qualité et votre question. Merci. السلام عليكم. عبد الإله مفضلي مهندس مساحة طوبوغرافي. عندي جوج ديال الأسئلة. جوج ديال التساؤلات. السؤال الأول هو بخصوص الزحف العمراني على المناطق الفلاحيه. كنعتقد اننا كنسقطوا في واحد شبه تناقض ملي تنهضروا على انه محتاجين مساحات عمرانيه فين نبنيو المدن ديالنا. بتعبير اخر، الفضاء الحضاري اللي عندنا في التراب الوطني كما هو معرف في الفصل الاول من القانون 1290 المتعلق بالتعمير ما كافيش، ولكن في نفس الوقت ملي كنجيو التقييم حصيله وثائق التعمير وبالخصوص تصميم التهيئه تنهضروا على انه وصلنا لان طو دو رياليزاسيون دو بلان داميناجمون كي نو ديباس با دون سيغتان كا 20%. تنهضروا على 20% 30% ديال تنزيل تصاميم التهيئه في المجال. هذه من جهه. بعض المرات كنهضروا كذلك فيما يخص لي زيكيبمون بوبليك اللي هما المرافق العموميه على اننا ما تنجاوزوش السقف 15%.
دونك انا كنعتقد عندنا تناقض. في نفس الوقت وسط الفضاء الحضاري اللي كنديروا فيه التعمير ما وصلناش للتنزيل ديال الوثيقه ديال التعمير 100%، وفي نفس الوقت كنقلبوا على الفضاء الغير حضاري او الفضاء القروي على ضوء الفصل الاول من الدار ديال 1960 متعلق بتوسيع نطاق العمارات القرويه، وخاصنا عقارات اخرى باش نضموها. تنعتقد اننا عندنا هنا ثلاثه الاسباب. السبب الاول في اعتقادي انه كاين ملاك على دي زونيتي ريزيدونسيال لمكارين مساكنين ساريه وسادها. تنعتقد هنا خصنا نطاكسيو لي زونيتي ريزيدونسيال نون اوكوبي. هذا حل. النقطه الثانيه او السبب الثاني وهو كاينين اوعيه عقاريه سو فورم دو فريش ريزيدونسيال وسط المدن اللي ما قادينش اننا نديروا لها لا فيابيليزاسيون بسبب اشكالات قانونيه عقاريه. مثلا السيد كيموت تيخلي ولادو، واحد برا واحد ما عنده غرض بالفلوس، وكيبقى عاقر وسط المدينه وغير ني با فيابيليزي. بون كنطاكسيو عليه لا تاكس سور لي تيران نون باتي، ولكن ما كافيش. ونحي لكم مثلا على نماذج في عين السبع، نماذج في المدينه ديال الروش نوار مثلا، في الدار البيضاء كاين نماذج كثيره وسط المدينه وكتلقى ان تيران كيف دي زيكتار ومسدود. وكنعتقد السبب الثالث وهو انه لو بيتون ارمي في بلوس دارجون كو لي بون دو تير. تعتقد السيمه فيها الفلوس على البطاطا. دونك بالتالي سي دو فاسون انتويتيف الانسان تيستثمر في الحاجه اللي تدخل ليه اللي هي البني. دونك غير هذه الفكره ديال اننا ما قدرناش نوصلوا لان تو دو رياليزاسيون دي دوكيومون دوربانيزم 100%، وفي نفس الوقت كنقلبوا على لو بيريمتر رورال بور فير ليكستونسيون اوربان. دونك هذه محتاجه شويه توضيح. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه وبغيت نوجهها للمتدخله الاخيره. So my next question will be in English, so I can directly ask you the question. So you said that we cannot rely on external markets, so because whenever there is a financial hit, we are the first one to get on the face. In 2025, we cannot imagine a kind of economy that is independent of external supply chain solutions or external financing or external economic links. So I had the chance to work with the Moroccan agency or the Moroccan office for agriculture advisory, l'Office National du Conseil Agricole. And during some discussion, a director said to me that we go for the type of agriculture that brings us more added value or that has a very interesting return on investment than some classic type of agriculture. And she said, for instance, that in a population used to have to farm a kind of agriculture that bring back 3,000 dirhams a year, which is almost $300 a year. On the other hand, merci d'écouter avec la question, comme ça on peut écouter l'ensemble avant de devoir quitter la salle, parce qu'on est tenu par un agenda et par un timing et un calendrier. Merci. So on the other hand, they propose to them to farm some agricultures that bring more than 20,000 dirhams a year. So this is not dependent on us, it's dependent on the return on investment we get from the land. The worst case is that even agriculture is not something we can have many return on investment as the housing market. So we go to the housing market, we invest in the housing market, the rock, instead of investing in our agriculture security. Thank you. What do you think? This is the question. Good afternoon. أنا عندي سؤالين. السؤال الأول ليه علاقة بريموت سensing. Have you thought about هل فكرتوا إن أنتوا تبدأوا تستخدموا ريموت سensing إن أنتوا تعملوا prediction للagricultural land اللي already موجودة، إيه البرودكتيفيتي بتاعتها أو هي بتتأثر التاريخ بتاعها على مدار السنين اللي فات كان عامل إزاي؟ الإكزامبل ده إحنا بنحاول نعمله في مصر بحيث إن إحنا نقدر throughout the season نشوف الagricultural land مش بس نبقى بنعرف الagricultural land بتقل أو لأ، بنحاول نشوفها as an area والbehaviors بتاعتها وازاي نقدر نحسن من البرودكتيفيتي بتاعتها او كمان نبريدكت لو في مثلا مشاكل في الميه او مشاكل في التربه نفسها نقدر نبريدكت ده through remote sensing. سؤالي الثاني regarding food security.
I think the challenge with agriculture comes more on value addition. أغلبية الفارمرز أو أغلبية الناس البرايفت سيكتور في دولنا العربية we're not aware of the value addition we can have in our products. فيمكن احنا محتاجين نرجع step ورا ونبدأ نحاول نخلي الagriculture sector more attractive for people. And to make it more attractive, we need entrepreneurs. And to get entrepreneurs, we need to actually raise awareness about value addition. And from then, مش هنحتاج نتكلم عن food security. إن food security هتبقى حاجة هي economic value. أنا بكسب فلوس أكتر أو بصدر، فأبقى بنتج بدل ما أنا باخد من بره. ف how you think about that؟ أو أنتوا شايفين دي حاجة ممكن نشتغل عليها كدول عربية إزاي؟ اللي إحنا بنعمله في مصر إن إحنا بدأنا نعمل زي incubation أو acceleration programs. ومن الاكسلريشن بروجرامز بدل ما نعملها في القاهره اللي هي العاصمه نرجع بيها للاقاليم. يعني ننزل مثلا الصعيد ونبقى الانتربرينورز طالعين من الاماكن نفسها، فهم شايفين الويست، هم شايفين الفاليو اديشن، فهم اللي بيطلعوا النيد من الكوميونيتيز بتاعتهم. فهاو يو ثينك اباوت ذات وشايفين الاوبورتونيتيز فيها فين؟ وشكرا جدا ليكم. Please, one last question because we're not on time. Thank you. السلام عليكم. عبد العالي الطوس، مستشار في إدارة الأراضي. السؤال ديالي للسيد عبد الواحد المقدم اللي فصل هو في العرض ديالو بأن كاين ترسانة قانونية كبيرة فيما يخص حماية الأراضي الفلاحية. أنا السؤال كيخص أولا هل هذه الترسانة واش الإشكالية حاليا هي أن كاين نقائص في هذه الترسانة ولا أن هذه الترسانة أنها غير مطبقة بطريقة يعني فعلية في أرض الواقع؟ ثانيا، هل بإمكاننا حاليا على ضوء المشروع ديال الخريطة الفلاحية يكون عندنا تخطيط ولا تصميم فلاحي على ضوء التصميم العمراني يعني ولا التصاميم ديال الحضرية؟ هذا التصميم الفلاحي يكون يعني عنده ديك الترسانه القانونيه باش يطبق كما كيطبق تصميم التهيئه. يعني هذا واش غنوصلوا لهاد النتيجه هذه على ضوء الخريطه الفلاحيه اللي نتوما بصدد الاعداد ديالها والتعميم ديالها على التراب الوطني، وتمكين هذه الخريطه من الاليات القانونيه من اجل تطبيقها سواء من اجل الحفاظ على الاراضي الفلاحيه وكذلك منع الاراضي الفلاحيه من التقسيم، لان كما كنعرفوا بان الاشكاليه ماشي فقط هو تكون المد العمراني ولكن تقسيم الاراضي الفلاحيه الى اجزاء صغيره اللي كتولي غير قادره للانتاج الفلاحي. وشكرا. Je commence. شكرا جزيلا مدام لطيفة الحناحي مديرة إعادة التراب الوطني بوزارة إعادة التراب والتعمير والإسكان وسياسة المدينة. Tout d'abord, bravo, un grand bravo pour le panel. Des interventions excellentes, très pertinentes. Personnellement, j'ai beaucoup appris. J'ai deux petites choses pour partager. Une pour partager avec l'audience, mais aussi une question, je crois, très importante pour le développement agricole du Maroc. Et c'est pas une question, mais c'est une réflexion qu'on peut porter tous. Qu'aujourd'hui, le Maroc, il vit un stress hydrique depuis des années. Donc le stress hydrique, il est là. L'impact des changements climatiques, c'est une réalité aujourd'hui à l'échelle du Maroc, soit au niveau du littoral par l'élévation du niveau de la mer, soit par rapport à la question de la pluviométrie ou la question de la ressource hydrique, surtout destinée à l'agriculture, à l'industrie et aussi au tourisme. Et on sait que le tourisme, c'est un secteur très consommateur de l'eau, avec bien sûr l'agriculture. Aujourd'hui, le Maroc, il est entré dans une politique ambitieuse de dessalement. On parle du traitement de l'eau de mer. Et je ne sais pas, est-ce qu'aujourd'hui, par rapport à la question de l'arbitrage, de l'utilisation rationnelle de cette ressource, est-ce que vous avez pensé, surtout au niveau du département de l'agriculture, à une nouvelle carte agricole des territoires à l'échelle du Maroc? Parce qu'on sait que la question du traitement de l'eau de mer, ça revient cher. Aujourd'hui, il est subventionné par l'État, mais je ne sais pas à quel prix. L'avenir, c'est-à-dire d'ici 2040-2050, est-ce qu'on n'aura pas besoin d'une nouvelle carte agricole
Par exemple, est-ce qu'on aura à identifier des terres agricoles qui sont à proximité des espaces littoraux, même si on sait que effectivement c'est une action aussi à risque. Comment faire parvenir l'eau traitée au niveau des zones qui sont éloignées des zones littorales, parce qu'on sait que le stress hydrique il est là, il va durer. On espère, Inch'Allah, que Dieu va renverser la tendance, parce que le changement climatique, c'est aussi une tendance. Donc, c'est une logique d'arbitrage de l'utilisation de l'eau, surtout de le traiter. Je sais que le Maroc aussi, il est entré dans une logique de l'utilisation des eaux non conventionnelles. Deuxième aspect, c'est une information qu'aujourd'hui, parce qu'il y avait une proposition de la tenir aussi comme recommandation au niveau de cette troisième conférence sur la question de la mise en place d'un observatoire sur l'urbanisme et l'agriculture ou les terres agricoles pour suivre les dynamiques d'urbanisation au niveau des terres agricoles. Je vous informe qu'aujourd'hui, le ministère, avec ses partenaires, notamment le ministère de l'Intérieur et les conseils régionaux, on est en train de mettre en place des observatoires. On a déjà mis en place un observatoire national sur les dynamiques des territoires et on est en train de mettre en place des observatoires régionaux des dynamiques des territoires qui ont cette mission de suivre les dynamiques urbaines à l'échelle des différents territoires et effectivement mesurer l'impact de l'urbanisation et l'impact des dynamiques d'une manière globale sur les territoires remarquables ou là sur les territoires d'une manière globale. Je crois que les observatoires, il faut les faire valoir, les accompagner, les rendre aussi effectifs et opérationnels pour qu'ils permettent effectivement d'identifier des indicateurs pertinents. Et on a des exemples. Aujourd'hui, nous avons signé 7 ou 8 conventions à l'échelle nationale. Je crois que c'est une action très pertinente qu'il faut généraliser et qu'il faut accompagner pour qu'il soit effectivement opérationnel. Merci beaucoup. Thank you so much for the question. If I understood correctly, I think I have 3 questions addressed to me. For the first question in relation to investing in food, I think the message was not understood correctly. I was not advocating for definitely investing in agriculture. I said that in the Arab region, 50% of food is being imported. And if this continues, it contributes to lacking resilience in the city, then country, and so on and so forth. So to build resilience, we need to enhance our access to food and not just depend on the externals, okay? That's what I said. But not investing necessarily just in agriculture so that we have food security. The return on investment should be studied. Every country/city should look at the added value of the investment and proceed. Okay, that's to clarify this question. On the very interesting questions coming also from the lady from Egypt, I think. On the use of smart solutions basically to predict, this is exactly what I meant when I talked about the transformation to smart and sustainable cities and the use of smart and sustainable and smart and digital solutions that can lead to preserving agricultural land rather than urbanization taking away agricultural land. So by installing smart predictive systems, you can ensure at least you can have your predictions that this land is going to be affected by factor X, Y, and Z, etc. So yes, of course, we advocate for this. And on the value added of investing in agriculture, you're absolutely right that the audience, or at least the youth, because you mentioned the youth, we need to raise awareness of youth on the importance of investing in agriculture or studying agriculture. And I invite you to dig more into the model I talked about, which is the 3-pronged model for reducing inequality and increasing food security. One approach of the 3 branches model is visibility. And when I talked about visibility, it's visibility of the issue, that it's an important issue to address, but also the positives by addressing this issue. And thank you.
Alors, donc, oui, donc plus rapidement, donc pour répondre à ta question, déjà pour l'utilisation de la détection pour estimer déjà le taux d'urbanisation futur. Donc, comme j'ai mentionné, effectivement, il y en a des algorithmes qui servent à ça. Et je pense même ta question a porté s'il y a déjà l'utilisation de la détection, surtout je pense pour estimer le rendement agricole, pour savoir si vraiment ce terrain il est productif ou pas. Effectivement, à travers la détection, il y en a des algorithmes, par exemple l'indice de végétation, NDVI et Lévy. Donc également, il y en a des modèles de rendement qui est TSAT, APC. Donc on peut discuter ça par la suite pour plus de détails. Et également, on peut utiliser les données radar et hyperspectrales. Donc ces données radar, ils vont nous permettre, donc à travers les Sentinelles 1 et Prisma, qui en fait nous permet d'analyser la biomasse, l'humidité, etc. Donc bien sûr l'utilisation de la détection et même heureusement qu'on est dans la génération de l'intelligence artificielle, donc on peut vraiment développer des algorithmes qui peuvent nous aider par la suite de remédier l'empiètement de l'urbanisation sur les terres agricoles. Ben oui, je pense que j'ai une question effectivement de monsieur qui parlait un peu de taux de réalisation des documents d'urbanisme, surtout les plans d'aménagement, par rapport effectivement à la réalité de l'étalement qu'on est en train de voir, comme quoi il y a une urbanisation accrue sur les terrains agricoles et tout. Donc je voulais juste vous assurer, effectivement, le taux de réalisation des documents d'urbanisme et surtout les plans d'aménagement, effectivement, ce ne sont pas des taux très élevés, mais on ne parle pas des zonages, on parle de taux de réalisation par rapport à de l'infrastructure. Tout ce qui est voirie, tout ce qui est effectivement c'est ce qu'on a. Mais au niveau zonage, il y a un taux très élevé, même parfois à 100%. C'est-à-dire au niveau de zonage en habitat, c'est-à-dire en équipement touristique, en équipement industriel. Mais tout ce qui est infrastructure, parce que ça relève d'un département qui est la collectivité territoriale. Parfois, ils n'ont pas le financement adéquat, le financement pour pouvoir réaliser la voirie qui est projetée par rapport au document d'urbanisme. Pour cette raison, le taux est très faible. Mais donc, il y a une différence entre l'infrastructure et par rapport au zonage. C'est pour cette raison le taux il paraît un peu faible, d'accord. Donc, mais toujours est-il que c'est-à-dire l'État, il est conscient de l'importance de l'étalement urbain. C'est la raison pour laquelle on est en train de réfléchir comment effectivement de rester sur les périmètres d'aménagement qui sont déjà existants et essayer de travailler de la ville sur elle-même. C'est un concept qui est nouveau, c'est le travail de la ville sur elle-même à travers des villes compactes, c'est-à-dire aller vers une densification, essayer de créer des rénovations, des quartiers de rénovation et de qualification urbaine. Et revoir les friches urbaines pour essayer de leur donner d'autres zonages pour répondre aux besoins de la population. Donc on est donc le système vert, parce qu'il y a la problématique qui est posée, donc on n'est plus sur l'étalement urbain, on est sur des villes compactes. D'accord, je vous remercie. Merci madame. Donc je vais continuer par répondre en arabe. شكرا الإخوان على التفاعل. أظن بأن مجموع الأسئلة التي جاءت يعني على لسان المتدخلين هي نقاط جد مهمة ويعني تلزمنا بمزيد من الوضوح في يعني الدراسة ديالها ولا النقاش ديالها. أظن بأن هذه المسألة ديال لوتو دوكيباسيون effectivement ce chiffre de 30% on l'a trouvé dans certains cas peut-être qu'il est différent بأنه يختلف من جهة إلى أخرى ولكن هذا واقع ولكن ما تخليناش أن ربما يعني نرجعوا يعني يكون التابلو يعني rendre le tableau à des tout noir mais effectivement يعني كاين هذه الإشكالية ديال أن ديال تنفيذ كاع ديال ولا استنفاذ ديال كاع الأراضي اللي تم التعبئة ديالها يعني في إطار لي دوكيومون دوربانيزم. كاين مسألة ديال لو ريكور على ليوتيليزاسيون ديال المود سانسين ولا توسكي شنو هي يعني التكنولوجيات المعتمدة يعني على هذه التكنولوجيا الحديثة. أظن بأن زعما بكل صراحة يعني على المستوى الوطني يعني غير فقط على المستوى ديال غير الوزارة ديالنا هناك مجهود كبير من أجل إنجاز إعداد يعني قاعدة بيانات
ديال جميع الخرائط وديال جميع المعلومات المتعلقة يعني بهذا القطاع الفلاحي وهنا المتعلقة بالأراضي الفلاحية، بما في ذلك يعني دون لو كادر ديال ليلابوراسيون يعني في إطار إنجاز هذه الخرائط الفلاحية هناك مجموعة من المعلومات المرتبطة أساسا بمدى قدرتها على الإنتاجية. وهذه المسألة ماشي غير الإنتاجية ومن حيث حتى توفر ديال التهيئات والتجهيزات الفلاحية من أجل تثمينها وجعلها يعني أراضي منتجة، بحيث أن غيتم يعني لا كلاسيفيكاسيون ديالهم، التصنيف ديالهم، بحيث أن كاين مجموعة من الأراضي التي لا يلزم يعني أننا نقيس فيها كيفما كان السبب، وهناك أراضي ذات جودة يعني منخفضة ربما ستكون هناك نقاش يعني مع الإخوان من أجل تعبئتها ودراستها حالة بحالة. وهناك أيضا تحديد ما هو الوعاء العقاري الذي يمكن تخصيصه وتعبئته من أجل تمكين أيضا مدننا من التوسع ومن الاستجابة حتى الحاجيات من أجل يعني التطور، التنمية الاقتصادية والاجتماعية يعني بجميع جهات المملكة. أنا تنظن كاين غير واحد السؤال كان لي مباشر من طرف الأخ وأنا فهمته، لأن السي طاوس غير بالنسبة غير المسألة التي تتعلق يعني بهذه المسألة ديال الترسانة القانونية، هذا ما بالفعل. لكن هذه المسألة ارتأينا شفنا بأن رغم هذه القوانين كاملة اللي كاينة، ولكن هذه المسألة ديال الحفاظ على الموارد الفلاحية العقارية الفلاحية يعني تتم بواحد يعني عندها واحد المكانة الصراحة هامشية، لأن قوانين أعدت لأشياء أخرى وتم إدخال هذه المسألة ربما في وقت صياغتها لاستجابة للطلب الذي يعني. ولكن تنظن بأن aujourd'hui خاص يكون أولا واحد إرادة سياسية، وأظن بأن كاين خطاب ديال صاحب الجلالة نصره الله الذي أنص بشكل صريح على إيجابية على ضرورة الحفاظ على الصبغة الفلاحية. ولكن أظن بأن لا بد من صياغة قانون جديد يجعل من بين أولوياته الحفاظ على الأراضي الفلاحية، ولكن أيضا التوفيق مع استجابة للحاجيات من العقار من أجل إتاحة الفرصة للتنمية الاقتصادية والاجتماعية لمختلف جهات مملكتنا. وشكرا. دونك كنشكر المتدخلين وكذلك القاعة على الصبر ديالهم وعلى l'implication d'Yelhom dans le débat. Donc aujourd'hui, je voudrais, avant de lire quelques principales recommandations qui ont émané de cette rencontre, remercier les organisateurs ONU Habitat et le ministère de l'aménagement du territoire national, de l'urbanisme, de l'habitat et de la politique de la ville. Remercier l'ensemble des personnes qui ont accepté des panélistes et des experts qui ont accepté d'être parmi nous dans ce panel, et également remercier l'ensemble de l'équipe de l'inspection régionale qui ont œuvré et pour la réussite de ce travail, ainsi que les responsables du ministère de l'Agriculture et de l'association marocaine qui ont travaillé pour que cet événement soit une réussite. Donc en termes de recommandations, je pense que la principale recommandation aujourd'hui, qui pourrait émaner de cette rencontre, c'est de réduire les inégalités, valoriser le potentiel agricole en tant que première richesse. Et c'est une protection des ménages ruraux et valoriser leur savoir-faire et leur potentiel. Je pense que ça, c'est une première recommandation. Ensuite, en matière environnementale et climatique, il s'agira de promouvoir aujourd'hui l'agroécologie, la gestion durable des ressources en eau et le renforcement des différents programmes. Il s'agit également, en termes d'incitation économique, de mettre en valeur des incitations en valeur des actions de conservation, de réhabilitation des terres agricoles. Également la création d'un fonds national pour la préservation des terres agricoles. En matière de législation, les panélistes et la salle recommandent la mise en place d'un nouveau cadre juridique à travers l'élaboration d'une nouvelle loi spécifique à la préservation et la mise en valeur des terres agricoles.
Décréter également les cartes agricoles prévues par la loi 1290. Mettre en valeur et mettre en place une réglementation et des politiques de gestion de sol adaptées principalement au milieu rural, notamment les zones irriguées ou à haut potentiel agricole. En termes d'urbanisme ou en matière d'urbanisme, aujourd'hui, il faut limiter l'extension urbaine des agglomérations limitrophes par la création des espaces naturels et agricoles tampons entre les terres agricoles et les espaces urbanisés, asseoir des indicateurs pertinents pour gérer et orienter l'étalement urbain. En termes de collaboration, d'échange et de partenariat entre les différents acteurs, aujourd'hui, je pense que la formation, la sensibilisation et l'incitation des agriculteurs est un point essentiel des recommandations qui peuvent émaner par rapport à ce point. Il y a également l'implication des collectivités territoriales, la mise en place d'une gouvernance territorialisée basée sur une approche intégrée de planification urbaine ou agricole où les acteurs de l'urbanisme, de l'agriculture et des collectivités territoriales collaborent pour trouver des solutions équilibrées. Encouragement des partenaires privés à investir dans des projets agricoles durables. Et en dernier, en matière de veille et de prospective, aujourd'hui, il s'agit d'améliorer le suivi et la modélisation des dynamiques de l'urbanisation, mais également de la consommation des terres agricoles. Il s'agira également d'optimiser la gestion foncière par la planification urbaine, renforcer les outils d'aide à la décision pour des politiques publiques plus résilientes à travers des indicateurs géospatiaux, des simulateurs de scénarios de croissance urbaine, etc. La promotion de l'open data et des outils collaboratifs afin de mettre en place des systèmes de partage de données entre administrations, chercheurs, citoyens dans le cadre d'une gouvernance foncière plus transparente en asseyant une démarche de participatif entre les différents acteurs. Mettre en place, on retient votre recommandation, c'est la mise en place d'un observatoire dédié à la consommation ou à la préservation des terres agricoles. Et en dernier, c'est renforcer la recherche, l'innovation, le transfert des technologies pour une agriculture durable et résiliente. Donc, je vous remercie pour votre patience et merci beaucoup. Donc, avant de se quitter, je demande à l'ensemble des panélistes si on peut avoir une photo de famille avant de se quitter et merci beaucoup.
كلشي متأسف. البيسي ما عرفتش واش داير ما
I'll introduce everybody real quick. All right, let's get started. Do I use this or do I? No. Hello. All right. Hello, marhaba, bonjour. I'm Katie Pickett, and I am from Esri in the United States, and it's a pleasure to be here with you all today. Thank you for staying so late as well. We really appreciate it. We hope to have a very interesting conversation tonight about a number of different things. But first, let me introduce everyone to you. So first, you have Mohammed Isa, who is our regional manager from Esri, based in Dubai. And he'll be presenting first. And then we have Tarek Agag from the Egyptian Survey Authority, the chief of mapping. And then we have Saad Al-Amzi from KSA, Saudi Arabia, speaking about GeoAI. And then we have Professor Reda Yagobi from Morocco, from the School of Geomatics and Surveying Engineer in Hassan II Institute of Agronomy and Veterinary Medicine here in Rabat. So with much further ado, I'll let the folks start. Isa? Thank you. It's very short. السلام عليكم. Do you prefer بالعربي ولا بالانجليزي؟ انا العربي، يلا بينا بالعربي خلاص. تمام احسن. اتشرفت بيكم. انا اسمي محمد عيسى، انا المدير الاقليمي الازري في شركه ازري للمنطقه بتاعت الشرق الاوسط وافريقيا وغرب اسيا. احنا عندنا من حته بتاعت كازاخستان لغايه بقيه اسيا كلها الحمد لله معانا. الحقيقه انا اتشرفت الحقيقه النهارده، يمكن ده اول انا السيشن دي مش المفروض كنت انا الاول اللي اعملها، لان انا كنت لسه بقول انا بعمل يوجوالي برزنتيشن عن ازري، انما البرزنتيشن دي اكتر عن الفيت فور بيربس للكادستر ان جنرال، واعتقد زملائي هم اللي هيتكلموا اكتر عن التكنولوجي وازاي يستخدموها في حياتهم. بس يمكن انا الكادستر بالنسبه لي ليه حاجه مختلفه، لان انا بدات علاقتي بالجي اس من حاجه 20 سنه از ديفلوبر للكادستر، فالحقيقه كنت بارت من بعض المشاريع يمكن از ديفلوبر للكادستر من اول مصر، ناميبيا، البوتسوانا، رواندا، يمكن في ممره في السعوديه عملت شويه حاجات، في قطر عملنا CGIS. فالحقيقه كان يعني بالنسبه لي الكادستر ده يمكن اول 7 سنين في حياتي كنت بشتغل كادستر بس، فبالنسبه لي يعني انا مبسوط ان انا باك اجان للتراك ده يعني. طيب سريعا انا هتكلم فيري شورت كده عن طبعا اللي كلنا عارفينه اللي هو الفيت فور بيربس، واحنا وجهه نظرنا ليه ده مهم يعني بيزد على اللي احنا شفناه في اراوند في العالم كله. احنا تعريفنا جنرالي اللاند ادمنستريشن ان ده يعني ده الديفينيشن. وير از سلايدز بس؟ لا انا اوريدي That's why انا كنت قلقان عمال اتكلم وبشرح لكم، انتوا ليه مش فاهمين يا جماعه؟ انا بشرح الموضوع واضح وصريح. تمام حلو كده. فانا الحقيقه عشان كده عمال اتكلم عن فيت فور بيربس. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. فاحنا تعريفنا لللاند دي، تعريفنا لللاند ادمنستريشن از ا بروسيس اتسيلف.
وزي ما احنا شايفين هي اللاند ادمنستريشن هو كذا حاجه في نفس الوقت. يعني انا عشان كنت جي اس قوي كنت فاكر ان هو زمان وانا صغير هو كاداستر بس هو في كاداستر، في فالويشن، في تاكسيشن، في لايك 7 8 حاجات اللي احنا بنتكلم عليهم دول كلهم، وكل واحده فيهم مرتبطه. مشكلتها يمكن الاساسيه ان هي في اغلب الحكومات اللي احنا فيها بتبقى جزء من ديبارتمنت او وزاره مختلفه عن الثانيه، فللاسف. وفي نفس الوقت احنا لما بنبص للكاداستر او يعني الارض، احنا تعريف يعني لما انا بقول مثلا اي بلد، المغرب اللي احنا فيها، ايه تعريف المغرب؟ المغرب هي ارض المغرب، صح؟ والمغربيين اللي عايشين عليها، ده لو خدنا الارض والبني ادمين واحطناهم في اي حته ثانيه هي نفس الدوله. فالكور للاسف الشديد اللي احنا بنمانج للعالم كله، احنا بنمانج دولتنا. يعني ودي اكتر حاجه بتبقى مؤثره في اقتصاد البلد، حتى لو الناس اللي بتشتغل في البلد او الناس مش لازم تكون الانفستمنت تيجي من بره البلد، بس حتى لما بيقول لك ان 8 من 10 شغلانات 8 من 10 شغلانات بتبقى دايما تاثيرها لازم يشتغل ثرو ريل استيت. ده جزء وزاوت سينج خلاص. ده يعني لو بنبص على اغلب اي بلد، حتى لو ما فيش انفستمنت تيجي من بره ان هو بيشتري ريل استيت فيها او ما زال الناس حتى تبقى واثقه وان الايكونومي يبقى ثابت. اهم حاجه في الاول خالص ان يكون الريل استيت بتاعك ده اهم حاجه، لان ده بلدك يعني. فطبعا دي مشكله، يمكن دي الحقيقه اللي احنا بنحاول نشرح للناس، ان يمكن عشان كل اللي قاعدين هنا اوريدي بتوع كاداستر، فبالنسبه لهم الكلام ده معروف قوي، بس يمكن كان قصدنا اكتر ان احنا نشرح للناس الثانيه قد ايه فايده الكاداستر واللاند مانجمنت للمجتمع ولدولنا كلها. يعني ايذر من على الايكونومي تاثيرها، او تاثيرها في الريفينيو للبلد نفسه، او السيرفيسز المختلفه في الحكومه كلها. يعني اي سيرفيس هي في الاخر مربوطه بارض او بمبنى او طيب هو ليه الحاجه ليه مش شغاله في اغلب الدول؟ ايه المشاكل اللي احنا بنشوفها دايما؟ يعني الحقيقه تفسيرنا للموضوع ان دايما بيبقى فيه معلومات موجوده، بس احنا مش هقول بنتجاهلها، بس هنقول ان احنا مش عارفين نجمعها مع بعض. يعني ممكن انا يكون عندي شويه معلومات، دكتور طارق عنده شويه معلومات، جيل عندها شويه معلومات، وكل واحد فينا عنده عندها شويه معلومات. كل واحد فينا بيشتغل بمعلوماته، بس لو احنا وبنتجاهل الكومبايند معلومات مع بعض، لو احنا جمعناها مع بعض الموضوع مختلف خالص. ويعني يمكن في بعض الدول الحمد لله نجحت في الموضوع ده، الموضوع مختلف تماما. يعني انا بدون ديتيلز، بس انا يعني كنت لسه يمكن كنت بحكي مع بعض منكم ان انا عايش في دوله، انا ممكن اشوف البيت اللي انا مأجره، اشوف انا مين اللي اجره قبلي واجره بكام، والراجل اشتراه الاونر بتاعه اشتراه بكام، واشتراه سنه كام، واللي قبله اشتراه سنه كام، كل الهيستوري بتاع ده كله. فالفيزابيليتي والترانسبيرنسي دي مش سهله انك توصل لها، بس اتس ا جورني ديفينتلي لازم نوصل لها في يوم من الايام. المشكله الاساسيه بالنسبه لما بنبص للفيت فور بيربز، ان هو زيه زي اي بروجكت، لو حد بيشتغل في السيرفيسز يعرفه دايما، هو دايما مشكله المثلث كده. انا عندي تايم وكوست وكواليتي، ان انا اشتغل بالثلاثه. لو انا هزود لو انا عايز كواليتي عاليه جدا في تايم قليل جدا، هضطر ازود الكوست. ما ينفعش، ما فيش هينفع تظبط. فهي دايما بتحاول تجد البيربز بتاعك، انا عايز اعمل ايه في الاول. وده برضو بيرفلكت الثلاث اشياء تانيين اللي هم دايما بيأثروا قوي في حالتنا. حته السبيشال اللي هو anything related to geography، والخريطه نفسها والكلام ده كله، ده الجزء الاساسي فيها. بس في جزء ليه علاقه بالليجل فريم وركس. يعني انا اعرف دول كتيره كنا بنتاخر في المشاريع بالسنين عشان في ليجل، احنا مستنيين ليجل فريم ورك معين. فلو الليجلايزيشن للبروجكتس دي او للبروسيس بتاعتنا مش سريعه، لو الدوله مش بتتحرك معانا بسرعه، للاسف الدنيا هتتاخر. في نفس الوقت ده بيرفلكت على الانستتيوشن. هو زي ما احنا قلنا في 7 8 انستتيوشن كلهم بيهولدوا الانفورميشن، ازاي يشيروا مع بعض الانفورميشن، ازاي يشتغلوا مع بعض. دي مشكله من المشاكل. فدايما الثلاثه دول بنحاول اغلب الوقت ان احنا نربط ما بينهم هم الثلاثه باساس، لان لو الثلاثه نجحوا انت يو هاف ذا بيست اوبشن. يعني خلاص، يعني احنا اتكلمنا على الجيو سبيشال فريم ورك من ناحيه انت هتستخدم ايه، هتستخدمه ازاي. احنا دلوقتي عندنا تكنولوجيز كتيره، من اول هترفع بالجي بي اس عادي، او ان انت تجيب ساتلايت ايمج وتعمل بيها يعني انا فاكر من 22 سنه لما حبينا نعمل الاراضي، قطع الاراضي، نزلنا مساحين في كل حته. كل اللي عملناه ان احنا جبنا شويه خرائط حولناهم لديجيتال، سواء اوتوكاد، وبعد كده قلبناهم على الازري، وبعدين نزلنا ناس تمسح الاراضي. دلوقتي انت لو عندك ساتلايت ايمج
بالاي اي الجديد، ويمكن اعتقد الزمايل هيتكلموا اكتر عن الموضوع ده، انت ممكن توصل لاكيورسي 80 90% وهو تبقى عملت 90% من الشغل يعني. فعلى حسب التكنولوجي انت تقدر تشتغل ازاي في الجيو سبيشال بتاعك. الليجل فريم ورك انت عاده بتبدا على حسب انت بتبدا فين، بس يوجوالي الناس بتبدا، لو احنا بنتكلم كمان يمكن انا بقى عشان اشتغلت في افريقيا قوي، هو بيبدا بالانفورمال خالص، اللي هو كل واحد بيقول انا عندي ايه في القريه بتاعته، وبعدين يوصل بعد كده اللوكال ان هو مثلا في المدينه دي نفسها يبقى عندهم زي معروف كده ان الحته دي بتاع البلد ده، وبعدين بيوصل بيها في الاخر ان هو يبقى فورماليزد، بياخدها ستيب باي ستيب، ما يقدرش يوصل من اول يوم احنا هنعمل كذا، ده دازنت ورك، سبيشالي البلاد لما بتبقى كبيره صعب قوي الكلام ده كله يعني. بالنسبه طبعا للانستتيوشن ده اللي احنا يعني اعتقد اتكلمنا عليه كتير، الديبندز انت هتشتغل ازاي على حسب كان يو كومبير الانستتيوشن ولا. يمكن انا intentionally حاولنا نشيل اي ريفرنسز جوه الميدل ايست فور ذا ريزن اوف ان في ناس هتتكلم اوريدي على الريفرنسز دي، فحبيت ان انا يعني ما اذكرش الريفرنسز بتاعتنا قوي، لان احنا هنتكلم اوريدي السعوديه ومصر اوريدي هيتكلموا. ده الالترناتيف واي ده احنا بنقول كده الفيت فور بيربز، ده احنا بنبص عليها يعني از جورني، يعني ان انت لازم ترفع المساحه. اعتقد ده كلام يعني بالنسبه للناس كله واضح وصريح. اوكي I think ان انا خلاص قبل كده ما تقلقش. I'll just finish in less than this, don't worry. ففي الاخر احنا وجهه نظرنا ان انت في عندك less complex system وفي very complex system. انت هتبدا في اي حته بغض النظر انت هتبدا فين، وعلى حسب، مش معنى ذلك انت لازم تجو تو ذا موست كومبلكس سيستم. يعني احنا يعني انا زي انا بتكلم على البلد اللي انا كنت بتكلم فيها الاكزامبل، اتس نوت كومبلكس ات اول، اتس اكشلي مور لايك ليس كومبلكس. وفي نفس الوقت هو لان هو مركز جدا ان انا عايز امبروف السيرفيسز بتاعتي، دي اهم حاجه عندي. على حسب انت عايز تعمل ايه. يعني انا قصدي في الاخر ان انت مش لازم يبقى السيستم كومبلكس جدا عشان يشتغل. اكشلي في سيستم فيري سيمبل وبتشتغل هايل، بتشتغل كويس جدا وشغاله احسن من اي حاجه في الدنيا. فالقضيه وما فيها اجن، انت عايز تبداوا بروجكت صغيره، كل بروجكت لوحده ونبدا نجرو، ان انا ابقى عندي سيستم وبعد السيستم يبقى عندي مالتي سيستم اوردر زي ما بنقول كده اللي هو جي سبيشال انفراستراكشر، ان انا بقى عندي انفراستراكشر كبير للدوله كلها. لان احنا كشركه جي اس يعني متطوره في حته الجي اس، يعني وجهه نظرنا دايما اكتر كاستمرز بنشتغل معاهم ونحاول نبدا ننفعهم في اي بلد دايما بيبقى اللاند، لان هو ده اللي بيبني عليه كل حاجه بعد كده. خلاص ما هو بقى عندي اللاند، احط بعد كده الطرق، احط الكهرباء، احط فوق، بس هو ده الاصل. لو مش موجود انت بتبني على حاجه مش موجوده في الاخر يعني. يمكن هنا كان شويه اكزامبلز كده كنا المفروض جيل كانت تتكلم عليهم اكتر بالديتيلز، بس يعني اعتقد الاكزامبلز عندنا بما فيه يكفي. انا بحاول انجز في الوقت از ماتش از كان. انا حتى زي انا شلت الريفرنسز خالص من الحته بتاع الميدل ايست. ده كولومبيا مثلا، يعني كانوا بيتكلموا على اكزامبل مثلا بتاع كولومبيا ان هم بداوا بسمارت ديفايسز صغيره جدا، وارك جي اس اونلاين بيشتغلوا فيري بيزك على الريجن الصغيره بتاعتهم، بعدين خدوها ستيبس باي ستيب لغايه ما وصلوا هنا. نيبال لا، الناس بداوا بالساتلايت ايمج على طول، جابوا الساتلايت ايمج وعملوا فيها الايدنتيفيكيشن وبدا يبني على هذا الاساس يعني. اندونيسيا الحقيقه استخدموا موديل تاني خالص، ان هم كبير قوي وعندهم قرى كتيره، فاستخدموا كل الناس هي اللي يعني هم اللي بتبارتيسيبيت في اي مساحه عنده شويه معلومات ممكن ينزل ويرفع ويابلود الداتا وبيديهم زي كايند اوف بونس، بس انه يقدر يلم المعلومات كلها ويبدا يطبقها هو، فده بيسرع البروسيس. هل الدقه مهمه؟ يا فندم؟ الدقه في الرفع بالظبط. يعني مثلا الساتلايت غير الرفع المسافه طبعا كل واحد ليه دقته. ما هو ده اللي احنا كنا يمكن بنتكلم عليه قبل. انت عايز ايه؟ انت ابدا في اي حته في النص، مش لازم تخش للفيري كومبلكس خالص. انا عايز حاجه 100% دقه، ومش عايز حاجه على حسب انت عايز تبدا. ابدا بس زي ما بقول لك دايما 99% من نجاح الشغلانه ابدا في اي نقطه من النقط، وبيزد على انت عايز ايه. يعني انا دلوقتي هل يعني دايما الناس اللي خدت بالي اللي بيحصل ان احنا بنخش على انا عايزه دقيق جدا جدا، فلما اوصل للموضوع ده تكون التكنولوجي اتغيرت والناس اتغيرت والبروسيس اتغيرت. طب ما اعملش حاجه صغيره سيمبل بيزك تشتغل كويس وابدا ابني عليها. المشكله الوحيده في الموضوع ده كله ان انت سواء في اختيارك اللي احنا كنا بنتكلم قبل كده على التكنولوجي، او سواء اختيارك للليجل اللي احنا اتكلمنا على الثلاث حاجات، او الانستتيوشن، بغض النظر لما تيجي تعمل حاجه من الثلاثه دول اتاكد وانت بتاخد الخطوه الاولانيه ان انت لما اجي اعمل الخطوه الثانيه مش هضطر اهد القديم. فدايما اختار مثلا تكنولوجي كويس، اختار قانون صح، اختار انستتيوشن صح. يعني تفضل ان واحد يبدا بدايه قويه؟ بالعكس انا وجهه نظري ان انت ابدا باللي يناسبك انت. ان شاء الله لو هتبدا بحاجه سهله سامبل مش مشكله،
ومنها ابدا بخطوات مور اند مور اند مور اند مور. فاهم قصدي؟ You start where you're at. You start where you're at. انا الحقيقه كنت يعني كان في couple of slides كده عن ازري، بس طبعا مش هتكلم عليهم دلوقتي قوي يعني. بس احنا كنا بنتكلم يعني يمكن ده الاكزامبل الوحيد اللي احنا كنا بنتكلم عليه، الحته دو ذا كويك وينز، حته الكويك وينز، اعمل حاجات صغيره هتعمل سيرفيس حلوه للكاستمر نفسه بتوعي، للكاستمرز بتوعي، ومنها ابدا ريفاين البروسيس بتاعتي، اشوفها كويسه ولا لا، ابدا مودرنايز واشتغل على الداتا، اعمل ديجيتالي انيبلد ايفريثينج، اند اعمل انتجريتد سيستم في الاخر. فايتس مور اور ليس لايك ا سايكل، واكشلي السايكل دي بتلف تاني، لان انت في الاخر عايز اطلع على ليفل 2 ليفل 3 and so on and so forth. وجهه نظرنا للموديل نفسه ان جنرال، احنا عندنا بنشوف السيستم بتاعنا في سيستم اوف ريكوردز اللي انت بتسجل الريكوردز بتاعتك عليها، في سيستم اوف انجيجمنت ان انت تبدا تنجيج مع الناس عن طريق الابس والمابس والكلام ده كله، يبقى عندهم الحاجات دي كلها. واخر حاجه خالص ان يبقى عندك سيستم اوف انسايتس تقدر تطلع بقى ريبورتس وبتاع وانا ايه الاخبار عندي والكلام ده كله يعني. ده جنرال اللي انا كنت بتكلم عليه في الفيت فور بيربز. انا الحقيقه كان نفسي احط couple of فيديوز كده، لو احنا how many minutes do I have؟ 5. لا that's good خلاص. I will take couple of minutes just to show them a couple of videos generally about latest technology. يمكن الموضوع ملوش علاقه قوي ده يعني، انا هشرح شويه حاجات يعني، هدي اكزامبل سريع قوي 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 على الاي اي. مثلا احنا دلوقتي مثلا ده اللي بيعمل الحته بتاع الفوت برنت، البيلدينج فوت برنت بسهوله جدا، صوره الساتلايت. ده السيلز اللي في الحيوانات اللي في القطب الشمالي، بطلعها من ساتلايت ايمج عادي جدا، اللي انا بعمل اكستراكشن للشوارع. كل ده ثرو ساتلايت ايمج بالاي اي. طبعا هنشوف اكزامبلز كتيره، بس انا بس بدي اكزامبلز. سويمنج بولز عشان دي كانت مثلا في امريكا بينزل عليها ضرايب والكلام ده كله، بحدد فين السويمنج بولز. البالم تريز، النخيل، كل نخله وقد ايه الهيلث بتاعها شغال عامل ازاي. التورباين، الويند تورباينز هي فين. كل ده زي ما انتم شايفين انا بدي كراكس اللي في الشارع، في الاسفلت في الشارع في الارض. دي محطه دي الاشجار. الاكزامبلز كتيره قوي الحقيقه يعني، اللي هي طبعا اللاند يوز للحاجه بتاعتك والكلام ده كله، انا اقدر اطلع اللاند يوز بتاعي في ثواني ثرو ساتلايت. انا قصدي بتكلم ان في الاخر ده المانجروفز. جنرالي الاي اي دلوقتي بالساتلايت ايمج اللي عندك انت ممكن تطلع كميه انفورميشن تقدر ما تستارتش فروم سكراتش، انت ممكن تبدا هنا على طول. فاهم قصدي؟ الفيوتشر بقى ان شاء الله فيما عندك الايام، ده مش فيديو، this is not يعني this is an actual application بس عشان نبقى فاهمين. ده مش فيديو، this is مش هوليوود thing, this is actual application ب actual something customer is using it. فان انت في يوم من الايام يبقى توصل ان يبقى عندك المدينه كلها طبعا بالفيوتشر، بالديتيلز بتاعتها، بالمباني، باليوزج بتاع المباني نفسها، بالكلام ده كله. طبعا ده يعني املنا في الحياه يعني. الحقيقه موجود وشغال الحقيقه في عند ماني كاستمرز اللي عندنا يعني، فنامل ان ده يبقى عندنا سيتويشن. بص انت بتبص على المبنى بتبص عليه مختلف بقى، انت بتبص عليه بتقسمه بتاع، لان ده الانتجريشن مع البين والكاد بتاعك. يعني في يوز كيسز كتيره الحقيقه كنت نفسي اوريها لكم كده، بس اوت اوف ان انا اقدر اعمل اناليسيز للسيتي بتاعتي وفين مثلا الريل استيت الغالي والريل استيت الرخيص، واقدر بيزد على البلاننج بتاعي والاربن بلاننج بتاعي. كل ده ممكن اعمله. انا بحاول اجري كتير، بس طبعا الكيبلز اندر ذا جراوند ده حاجه عاديه. اليوزج بقى وان انا هقدر اشوف مثلا المبنى ده يتاجر الحته دي بتاجرها بكده، ده كايند اوف اناليسيس انت ممكن تشوف الدنيا مختلفه خالص يعني. از لونج از ان انت في الاخر لو تلاحظوا كل ده مبني على ان يكون عندك ارض في الاخر ولاند سيستم محترم ان انت تقدر تبيلد عليه تاني. This is انا بعمل فيوتشر بزنس بلاننج للسيتي بتاعتي هتبقى مبنيه ازاي، واقدر اتخيل الناس هتبقى عايشه فيها ازاي يعني. اخر حاجه كده بقى نظره على المستقبل شويه، كنا بنعمل يوز كيس كده شويه في مع بعض الكاستمرز عندنا، ان احنا اعتقد احنا بدانا يعني في الامارات مثلا عندنا بقى عندنا حاجه اسمها درون ديليفري، بقى يجي درون بيديليفر الحاجه عندنا. فالفيوتشر دلوقتي عندك بقى ان انت طب الدرونز دي هتطير في الشارع ازاي يعني؟ احنا لازم يبقى عندنا راوتس ليها وبلانز ليها احنا بنتكلم على العالم اللي هو يعني الطرق ازاي هتمشي يعني. دي از اكشن بي او سي احنا عملناها يعني ان انت فده يعني بس كان حاجه ان انا كان نفسي اوريكم ان احنا الدنيا مختلفه. احنا ده يعني العلم لا يتوقف واحنا المفروض نجري وراه للاسف الشديد يعني، بس طبعا حاجات فيري اميزنج يعني. anyway that's I think that انا طولت عليكم واتمنى ان انا ما اكونش ربنا يخليكم. ميرسي جدا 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 بسطت معاكم. شكرا.
This was. Okay. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. اخر سيشن ده بيبقى سيشن بايخ شويه لكن معلش استحملونا. كويس. برضو يمكن ده ثالث مره اقدم في الورك شوب ده او في الكونفرنس. اتمنى للناس اللي ما سمعنيش قبل كده، انا اسمي المهندس طارق جوده عجاج، هيئه المساحه، بقالي 36 سنه. اول ما بدات في الكادستر. لحسن الحظ يعني من الحاجات الجميله اللي الواحد بيقابلها، محمد اشتغل معايا من 20 سنه ومن بعد 20 سنه ما شفتوش الا قبل ما اجي مثلا باسبوع. كويس. فيعني الدنيا صغيره، وبقول عليها يعني بصفه عامه مجالات المساحه مجالها صغير قوي قوي قوي. شغل الجزء بتاع الجيوماتكس حتى لو هو على مستوى العالم، هتروح في اي مكان على مستوى العالم هتلاقي حد تعرفه في مجال المساحه. يعني دي انا بقول لك دي عن تجربه، انا بقالي اكتر يعني لفيت كتير بصراحه انا عن نفسي، في كل مكان بروحه بلاقي حد اعرفه. فيعني ما فيش حد يعني بعيد عن الدنيا، يعني الدنيا صغيره جدا جدا جدا. انا خدت النهارده الموضوع بتاع التوبكس اللي هي رحله تطوير الكادستر، ولحد ما هيوصل في الاخر للاي اي مع الكادستر. يا ريت اتس اوكي. فرحله تطوير الكادستر مع الهيئه كده صعب. اوكي. الهيئه انشئت سنه 98. اول دفتر مساحه اتعمل في مصر كان سنه 1904. الهدف منه كان تجميع الضرائب. بعدها تمت دفاتر المساحه الحديثه سنه 1930، ودي اتعملت لبعض اماكن في جمهوريه مصر العربيه، مش كل الاماكن. بعدها مرحله التسجيل الشخصي كانت بتتم في مصر، كان بتقوم بها هيئه المساحه الى حد مرحله الاربعينات، انفصلت منها مصلحه الشرع العقاري، بقى التسجيل بيتم عن طريق مصلحه الشرع العقاري والشق المساحي بيتعمل عن طريق هيئه المساحه. بدأ منظومه التسجيل العيني تبدأ بقانون سنه 64، ولكنه بدأ في تنفيذه سنه 75 بأول قرار لأراضي أو قرى يطبق عليها نظام السجل العيني في مصر. مشروعات كتيرة تمت لتطوير الكادستر في مصر. بدأت في أول مشروع لتطوير الكادستر كان في آخر الثمانينات، والحمد لله شاركت فيه في أسوان. كان مشروع ألماني لتطوير الكادستر في مصر. كان الهدف منه أعمل كادستر مالتي بيربز كادستر متعدد الأغراض. برضه لقينا فيه شوية صعوبات كتيرة عشان أجمع كم داتا كبير جدا، هياخد لي وقت طويل قوي فإن أنا أنتج الكادستر. فبرضه وصلنا في الآخر ليه إن أنا أقلل الطبقات على قد ما أقدر، بحيث أحط النقط البيزك اللي موجودة، اللايرز البيزك اللي موجودة قدامي اللي بعمل لها رفع مساحي، وتبقى ده المنظومة اللي موجودة. بس كان الهدف الأساسي منه إن كانت معظم المشروعات اللي بتتم في مصر كان بيعمل الخرائط لوحدها والدفاتر لوحدها. اللي اتعمل في مشروع تطوير الكادستر في أسوان إن أنا بعمل الانتجريتد داتابيز، رابط الألفا نوميريك مع الجرافيك مع بعض، وكان في نقول 2 كروز شغالين، ناس مجموعة شغالة بتعمل رفع أرضي، وناس تانية كانت بتجمع داتا عشان يشوف جمع داتا الملكية أخبارها إيه. وكان في إجراء تاني بيتعمل بارلل مع الشرع العقاري، إن أنا بجيب كل العقود المسجلة من ساعة منشأ التكليف بتاعهم لحد آخر عقد موجود، وأعمل لها بحث مكتبي عشان أقدر أربط الوضع في الطبيعة مع الوضع القانوني الليجل، عشان أقدر أوصل في الآخر إن أنا ربطت قواعد البيانات اللي موجودة الجرافيك مع قواعد البيانات الألفا نوميريك. بدأت بعد كده الهيئة بعدها بدأت مشروعات التحول الرقمي للخرائط والسجلات المساحية، وده كان أساس في موضوع ال SDI في مصر. فكان عندنا ساعتها بيانات كتيرة متاحة، خرائط تاريخية موجودة قديمة من أيام الحملة الفرنسية،
في سجلات وخرائط قديمه كانت موجوده، في دفاتر وسجلات، في خرائط توبوغرافيه رقميه، في خرائط تفصيليه رقميه، في خرائط تفصيليه بقواعد بيانات الخاصه بالسجل العيني. جمعنا كل الداتا دي مع بعضها، وكان المشروع الاساسي فيه ان انا بجمع كل الخرائط اللي عندي الورقيه واعمل لها تحويل بحيث اربطها كلها بقاعده بيانات واحده. وده اللي احنا نفذناه في هيئه المساحه، وكان شاركنا فيه محمد عيسى في التطوير بتاعه من 20 سنه. ده كان الفكر اللي موجود بتاع البنيه التحتيه لمراكز المعلومات، ان كان في اتصال ما بين هيئه المساحه والشارع العقاري. هنا هيئه المساحه والشارع العقاري كان كلهم بيربطوا مع كل المحافظات، وكانت في مراكز اقليميه موجوده بتخدم وترمي كلها على كلاود موجود، بحيث كل الناس تبص على الكلاود وتشوف الداتا اللي موجوده على مستوى الجمهوريه. كان على مستوى المحافظه ممكن لو اسيوط مركز اقليمي بيربط برضه في نفس الموضوع مكتب الشارع العقاري او مكتب المساحه في المحافظه مع بعضيه، بيبقى برضه من خلال كلاود، وكل المكاتب الهندسيه اللي موجوده او المراكز بتربط برضه من خلال كلاود، ويرمي في الاخر على الكلاود اللي بيجمع الشارع العقاري والمساحه مع بعض. في طبعا من خبرات الهيئه كتيره اللي اتعملت في مشروعات مختلفه، مشروعات سجل عين الزراعي ومشروعات سجل عين للاراضي المبنيه المدن، مشروعات طرح النهر على مستوى الجمهوريه، وحصر الاملاك جهات كتيره جدا سواء اوقاف او حيازه زراعيه او املاك الري. في بعض التشريعات كانت ساعدت الهيئه في شغلها فيما يخص الوضع القانوني للتسجيل في مصر والكدستر في مصر. استراتيجيه الهيئه ان انا بشتغل الهيئه الاهداف الاستراتيجيه للتحول الرقمي في الهيئه، ان انا محتاج ان انا اشغل ده عشان يبقى في عندي اداره فعاله للخرائط المساحيه المختلفه. بنظم خدمات ومعلومات الجيوميكانيه متكامله عشان نتحقق من التكامل. في تدريب مستمر بيتم للناس. في شراكات كانت بتتم مع القطاع الخاص في افرع كتيره جدا بيتم فيها الشراكات. في برضه تواصل كتير مع جهات حكوميه كتيره وتعاون مع جهات حكوميه بحيث اربط نقول الجهات الحكوميه مع بعضها في داتابيز واحده. وصلت لنا جت برضه في يونيو 22 وثيقه سياسه الملكيه اللي كانت بتشجع للشراكه بين القطاع الخاص والقطاع الحكومي، بحيث ان القطاع الخاص فيه مرونه جامده في شغله وفي اجراءاته مختلفه عن القطاع الحكومي. فكان بيساعدنا الوثيقه اللي موجوده جايه من رئاسه مجلس الوزراء ان احنا نقدر نتعاون مع القطاع الخاص. اتكلم على تاريخ استخدام برامج جزر المعلومات الجغرافيه في مصر. بدات في نهايه الثمانينات استخدمنا الارك انفو في الخرائط التوبوغرافيه. ساعتها ما كانش فيه، كانت الدنيا لسه اللي هو الالفا نيوميريك داتا مع جرافيك داتا ما كانتش زي على ما ينبغي. اتحسنت شويه بشويه. نهايه التسعينات الحمد لله ربنا اكرمني وكنت في احد خريج الاي تي سي، كانوا بيدوا لنا لايسنس ارك فيو مجاني، وتم ربطها مع داتابيز وصفيه كانت اكسس داتابيز انا فاكرها لحد دلوقتي، وعملنا انتجريشن ما بين الداتا في الارك فيو مع الاكسس بحيث ان انا ممكن اعدل في الاكسس تبان عندي في الارك فيو والعكس. في بدايه القرن العشرين اشتغلنا بالارك جي اس. من 5 سنين بدانا عشان نعمل التحديث ويبقى في عندي صور فضائيه موجوده في الارك جي اس برو، وده بيحسن كتير ويشغل يعني نقول تطور في اعمال الجي اس اللي موجوده في الاراضي. برضو من ضمن الحاجات اللي كانت ممتازه كان في موديولز كتيره فيها عده طبقات موجوده بتنجز كتير من الاعمال. في بعض كان مثلا يدي موديولز للمباني، موديولز للطرق، كانت بتبقى جاهزه وباكج جاهزه، مش محتاج ان انا اعمل لها سيرفي من الاول وجديد او اعمل لها اكستراكشن، لا دي حاجه جاهزه عندي بتساعدني في انجاز اعمالي. في بعض صور فضائيه بدقه عاليه كانت موجوده جدا متوفره، وفرتها بعض الشركات منها شركه ازري بدقه عاليه بتفيد في متابعه الثروه العقاريه ولبي احتياجات المستخدمين والمستخدمين. الجزء الاخير استخدامات الاي اي والتحديات. الاي اي لا مفر منه، لكن له تحديات، وخصوصا لما تكون الجهات اللي بتستخدمه جهات عريقه.
الكوادر اللي فيها قد تكون قديمه. وارد اللي هيشتغل واللي اتعود يشتغل بايديه هيجي عند ما تقول له في AI يرفضه. هروح فين بعد كده؟ بس فلازم نفكر كويس قوي واديله المدخل بتاع AI اللي هو هيفيده. ولازم ان AI اقول دلوقتي اللي بيرسم النهارده زي مثلا راتبه 1000، لو استخدم AI وعرف ال AI بيشتغل ازاي هياخد راتب 2000. كويس ان التكنولوجي كويس اللي هيدور على التكنولوجي هيستفاد منها. فما يقلقش من ان في AI. لازم اطمن الناس على AI. صحيح AI هتسرع انتاج كبير جدا في شغل كتير، هيوفر وقت جامد، لكن لازم افكر في الموارد البشريه اللي عندي هعمل فيها ايه. الهيئه كانت رؤيتها في موضوع التحول الرقمي اللي موجود في الاطار المتكامل للتحول الرقمي ان الهيئه عايزه تحقق تنميه مستدامه اجتماعيه واقتصاديه وبيئيه من خلال استثمار اعمال المساحه. بدعم صانعي القرار والسياسات الوطنيه لتحقيق اهداف التنميه المستدامه. بعزز استخدام اعمال المساحه والمعلومات الجيومكانيه لدعم خطط التنميه، التكامل في المعلومات الجيومكانيه ومبادرات التنميه. ابراز الدور المحوري للخرائط والمعلومات الجيومكانيه. برضو كان من ضمن الحاجات اللي موجوده لازم احدث خطوات العمل بما يتفق مع التطور التكنولوجي في العلوم المساحيه. يعني الانوفيشن يكون موجود معايا، وده من الخطط اللي موجوده في الاتجاه بتاع المسارات الاستراتيجيه اللي حطها الامم المتحده. فبرضه لازم احطها في الاعتبار واطور خطوات عملي بما يتفق مع شغلي، واشوف ايه التكنولوجي اللي تفيدني واستخدمها عندي بحيث تحسن لي دوره العمل. التعاون اللي تم فيما يخص القطاع الخاص. بروتوكولات تمت عشان نعمل ابجريد للداتا سنتر سواء هاردوير او سوفت وير، وبرضه ان انا اجيب اجهزه جديده للمراكز الفرعيه، وان انا اعمل تحديث للورك فلو بتاعي للي يفيد في الغرض المخصص ليا مع استخدام النيو تكنولوجي اللي موجود. واشكركم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم سعد جلاب العنزي، المملكة العربية السعودية، الهيئة العامة للمساحة والمعلومات الجيومكانية. نرحب بكم مرة أخرى. نقدم لكم عرض اليوم في تحديد المناطق المناسبة للتمدد العمراني. طبعا العرض بيحكي جزء من قبل لا نبدأ في العرض. طبعا أخوكم خبرته 30 سنة في لاند سيرفي جو سبيشال الريموت سينسينج. فالعرض هذا يمكن يكون يحكي للتحليل الهيدرولوجي في تحديد المناطق المناسبة للتمدد العمراني، بالإضافة إلى أنواع كثيرة من أنواع التحليل، سواء التحليل المكاني وسواء التحليل الشبكي، كلها تحكي الحوكمة العمرانية اللي الآن احنا نعانيها كثير، خاصة في المنتدى زي منتدى الأراضي متوسع الشعاب كثيرا في الحوكمة العمرانية، بالإضافة إلى عملية الأراضي وعملية الإحياء وأشياء كثيرة احنا شفناها خاصة في المؤتمر. فنبدأ مع بعض. أوكي. الموضوع الأساسي أو الموضوع هو تحديد المناطق المناسبة للتمدد العمراني لضاحية شرق مدينة الرياض. طبعا تم استخدام تقنية الاستشعار عن بعد ونظم المعلومات الجغرافية في تحديد المناطق الملائمة، وتم وضع بعض المعايير اللي تم استخدامها في هذه الدراسة، ويمكن إضافة أي معايير أخرى يحتاجها أي دارس أو أي باحث في أي دراسة، لكن هذه تشكل الدراسة فهم
أو استعلام للتمدد قبل التمدد أو تحديد المناطق الملائمة قبل التمدد العمراني. فحنا ضربنا مثال هذا على شرق مدينة الرياض أو ضاحية شرق مدينة الرياض راح نعرضها لكم. المقدمة طبعا فيها الأجندة موجودة. يمكن هذا أحسن ميكروفون معنا. طبعا تشهد كثير من مدن العالم عندنا تسارع في مختلف جوانب التنمية الاقتصادية والصناعية والاجتماعية العمرانية. عندنا مخاطر السيول ومنحدرات، يمكن هي المشكلات اللي أكثر شيء، المشكلات الطبيعية اللي أكثر شيء واجهت الباحثين والمخططين. وفي إيجاد إن شاء الله سوف يتم إيجاد المناطق المؤهلة القابلة للتوسع داخل حدود التنمية العمرانية اللي راح إن شاء الله نضرب لها أمثلة في دراستنا. في بعض الصور الموجودة عندكم، يعني هذه بعض الصور اللي أخذت الأرواح من كثير من الناس في مناطق السيول. أهمية الموضوع، الأهمية عندنا في الموضوع لهذه الدراسة التطبيقية هي تركيزها على مخاطر السيول والمنحدرات، وسوف يتم إيجاد المناطق المؤهلة لأن هذه من أهمية كبيرة للدراسة. فحاولنا إن شاء الله نحل هذه المشكلة. المشكلة الأساسية أن تعاني كثير من مدن العالم، لا سيما المدن المليونية طبعا في الأخذ في اتساع العمراني، مشكلات التحضر كزيادات في أعداد السكان، توسع هذه المدن عمرانيا. وزي ما أسلفنا سابقا أن مخاطر السيول والمنحدرات هي أحد المشكلات الطبيعية اللي صارت لها مشاكل. وإن شاء الله في هذه الدراسة سوف يتم إيجاد المناطق المؤهلة قابلة للتوسع المستقبلي داخل حدود التنمية. الأهداف عندنا يمكن التعرف على أحواض التصريف المائي، وزي ما أسلفت لكم هذه دراسة هيدرولوجية موجودة، فالتعرف على الخصائص التضاريسية وتشمل الارتفاعات والانحدارات، وتصنيف المناطق الخطيرة وتصنيف المناطق الخطيرة غير قابلة للتوسع العمراني، وتحديد المناطق الملائمة القابلة للتوسع العمراني داخل حدود التنمية العمرانية. التساؤلات طبعا هي تعكس، احنا عملناها كدراسة علمية، فالتساؤلات تعكس الأهداف. منطقة الدراسة تكون محددة، حددنا منطقة الدراسة. المنهجية طبعا المنهجية اللي عندنا اعتمدنا في الدراسة على المنهجية التحليلي الكمي، فهذه هي التحليلي الكمي طبعا بدءا بتحليل نموذج الارتفاعات الرقمي واستخراج خصائص الجرار السطحي والانحدارات وتصنيف هذه المعايير. زي ما أسلفت لكم المعايير هذه تم وضعها معايير معينة حسب الدارس أو الباحث، ودمج هذه المعايير للخروج بنتيجة تراعي كافة المعايير المدخلة وأوزانها. المنهجية واضحة، جمع البيانات. طبعا البيانات عشان نتكلم فيها شوية، البيانات في المحاضرة السابقة تكلموا في جزئية هامة جدا، ألا وهي يكون فيها منصة للبيانات من ضمن الأساسيات، وهذه موجودة الحمد لله عندنا في الهيئة العامة للمساحة والمعلومات الجيومكانية، منصة وطنية للبيانات ومحوكمة للقطاع. فالمنصة دائما هي تخدم المخطط أو تخدم نفس الباحث أو تخدم نفس في أي أعمال أساسية لاستخراج القرار. فهذه الحمد لله كلها طبعا البيانات كانت عندنا في الهيئة العامة للمساحة، سواء نموذج ارتفاعات رقمية ديجيتال موديل اليفيشن أو الصورة فضائية. في التحليل عندنا زي ما أسلفت لكم التحليل الهيدرولوجي وتحليل الارتفاعات، وفيه طبقة هنا، وفيه تحليل الملائمة. وطبعا هذه الأشياء يمكن فيها ديتيلز أو تفاصيل معينة. والنتائج أهم شيء احنا عندنا خريطة مدى مناسبة الأراضي والجدول الإحصائي. هذه مصادر البيانات واللي تكلمنا فيها انها اهم نقطة أساسية اللي يبني فيها الباحث، واللي كثير يمكن يفقدون لوجود البيانات في استخراج الحلول، لأنه يمكن يكون عنده أفكار لكن ما يقدر يستخرج أو ما يقدر يبني فيها أي حلول بدون وجود البيانات. والبيانات احنا كما نعرف مكلفة جدا، فهذه هي من الأساسية المهمة. عندنا نماذج ارتفاعات وصور فضائية. طبعا حد التنمية العمرانية هذا حكى حدود تنمية الهيئة الملكية مدينة الرياض. نبدأ في المعالجة والتحليل. المعالجة والتحليل عندنا أكثر من شيء. عندنا ارتفاعات منطقة الدراسة، طبعا هذه كلها دراسات هيدرولوجية ما راح ندخل في تفصيلها، لكن عندنا النتائج اللي هو أخفض ارتفاع هو 573 وأعلى ارتفاع 730. كان الارتفاع ما بين 626 640 متر، وأصغر مساحة كانت الارتفاع ما بين 691، موضحة في الجدول كدراسة. فيه الارتفاعات والمنحدرات طبعا اعتمدنا على تصنيف يونغ اللي هو انحدار شبه مستوي. لازم يكون عندك معيار معين، انحدار شبه مستوي إلى خفيف جدا يتراوح ما بين 0 إلى 2 درجة،
إلى انحدارات جرافية وهي التي يزيد انحدارها عن 45 درجة. معالجة وتحليل البيانات كذلك خريطة الانحدارات منطقة الدراسة في جدول يوضح 87% منطقة الدراسة تمثل انحدار شبه مستوي. طبعا عندنا 13% منطقة الدراسة ضئيلة جدا بحيث تمثل انحدار شديد وشديد جدا. كذلك خريطة المجاري والمائية لمنطقة الدراسة يعني ما راح ندخل فيها. عندنا رابع الأحواض التصريف. طبعا احنا وضعنا كل الأحواض، تقدر أنت في الدراسة تقلل الأحواض تحط الأحواض الكبيرة حسب متطلباتك. لا أخيرا وليس آخرا اللي هو خامل خريطة مسافة الأودية. تم استخراج تدفق الأودية مجاري الأودية التي يزيد تدفقها عن 10 كيلومتر وذلك لتحديد قوة جيري وتحويلها إلى فيكتور. هذه بالنسبة للأودية. الأودية أنا اخترت ك10 كيلومتر، بإمكانك أنك تختار 5 كيلومتر، بإمكانك تختار 2 كيلومتر حسب متطلباتك وحسب الموقع اللي أنت فيه وحسب الموجود فيه. طبعا خطوات تحليل الملائمة هي الأساسية هذه كاختصار لأعمال التحليل. تم تصنيف طبقة المسافة بين الأودية، واحد تعني بعيد جدا وثلاثة تعني أقرب. بإمكانك تحط 5 6 حسب المتطلب لك. تصنيف طبقة الانحدارات، دمج المعايير عن طريق اللي هو الويدنج سم، إعطاء المعايير الأوزان الانحدارات، كذلك اللي هو تنقيح الطبقة الناتجة بعد تصنيف 3 فئات. النتائج المهمة عندنا الخريطة النهائية لمدى مناسبة الأراضي. عندنا مناسبة جدا ومتوسطة المناسبة وغير مناسبة. راح نعرضها لكم على النتائج جدول إحصائي. الجدول هذا يبين لنا المناطق مناسبة وهي 229 كمساحة 229 كيلو، لمناطق مناسبة 34% والمتوسطة المناسبة 49 و50%. المناطق غير مناسبة اللي هي 16%، هذه هي اللي فيها مشكلة أو تعاني منها كثير من الدول في مشاكلها في مناطق السيول أو في أوقات الأمطار أو في أوقات التثمير. هذه هي المشاكل اللي لازم احنا نعملها أو قبل أي تمدد عمراني. وفكرة الدراسة أن هذا الناتج المحلي أو هذا الناتج هو اللي نطلع فيه حسب معاييره. بتجيك في التوصيات طال عمرك. طبعا نجي للتوصيات عشان الأستاذ. وضع المعايير الهيدرولوجية والجيومورفولوجية من قبل الجهات الحكومية المعتمدة قبل أي اعتماد أي مخطط، وهذه من الأشياء الأساسية. عندنا تعميم مثل هذه الدراسات في كل مناطق المملكة العربية السعودية قبل البدء بأي اعتماد لمعرفة اتجاه ونمو المناطق غير مناسبة وذلك تدارك الكوارث. وضع القنوات والابتعاد عن مجاري السيول هذه من الحلول. يعني يمكن أنت تقول والله أنا عندي منطقة الآن هذه 16% أنا ما أبي أستغني عنها، ممكن تضع حلول لها قبل ما تبدأ وتضع قناة وتحلها. تطبيق مثل هذه الدراسات 4 جواب على سؤالك. تطبيق مثل هذه الدراسات في المناطق التي تم نموها ووضع الحلول للمواقع الغير مناسبة للعمران من حيث وضع القنوات وتصريف السيول والابتعاد عن المحاذرات، أما بالتثمين وأما الحمد لله نعم مطبقة جدا عندنا اللهم لك الحمد والشكر. وضعت القنوات نعم للمناطق اللي فيها مشاكل. طبعا هذه المراجع وشاكر ومقدر لكم واسف التأخير. Are there any questions for any of the 3 presenters? Okay. السلام عليكم. أنا صحيح عندي يعني مجموعة من الأسئلة.
أبدأها بالدكتور من هيئة المساحة المصرية. يعني أنا لما سردت التسلسل التاريخي لهيئة المساحة المصرية، أنا سؤالي 1898 يعني ما هي المشاكل التي منعت مصر من أنه اليوم يكون موضوع المساحة في أفضل حالاته؟ اليوم 1898 من أقدم من الدول الأوروبية اشتغلتوا بالمساحة، فهل كان معيقات حقيقية اللي منعتنا من الوصول إلى أفضل الممارسات العالمية بموضوع المساحة؟ الموضوع الثاني موضوع هيئة المساحة والسجل العقاري. هل تعتقد أنه اليوم دمج الهيئتين مع بعض يكون أفضل للعمل، ولا لازم كل واحدة تكون سبرتلي مختلفة عن الثانية وتشتغل بمنحى آخر؟ سؤالي بس لإزري، موضوع IA والاستخدام بال 3D ماب والتصوير الجوي، مدى الدقة يعني كم دقة الصورة الجوية حتى نصل لهذا لهاي الفيديو اللي عرضته؟ يعني كان في دقة عالية جدا، وهل التصوير الجوي من خلال الدرون ممكن يوصلنا لهاي الدقة ولا بحاجة إلى تقنية مختلفة؟ وهل إزري تقدم مثل هاي الحلول أو لا؟ شكرا. السلام عليكم. بالنسبة للمعوقات، الهيئة طبعا منشأة زي ما قلت حضرتك عدى عليها 125 سنة، طبعا هي هيئة عريقة. معوقاتها عشان تطلع نظام نقول ايديال، نقول أول مشكلة أساسية هو التمويل. يعني التمويل كان هو مشكلة أساسية كانت موجودة. الهيئة كانت نقول هيئة خدمية تابعة للدولة حتى عام 2002. طبعا في الفترة دي في مشروعات كتيرة تم جت منح من دول خارجية كتير كانت موجودة في فترة التسعينات وأواخر الثمانينات. يمكن هي المنح اللي ساعدت شوية إن الهيئة تطور نفسها في بعض مراحل كتيرة تمت فيها. وبرضه من ضمن نقول إيه المصادر الأساسية اللي موجودة وخبرات الهيئة نتجت إن في يعني مجموعة كبيرة جدا من العاملين بالهيئة اتدربوا بره في دول أوروبية، اللي سافر أمريكا واللي سافر ألمانيا واللي سافر فرنسا، وسافرنا هولندا في ناس كتير خريجي ITC في الهيئة. فعملوا طفرة كبيرة في الهيئة من خلال التدريب اللي خدوه. من بعد 2002 الهيئة تحولت هيئة اقتصادية، الدعم بتاعها اتشال اللي موجود من الدولة، وبقت تبني شغلها كله يعني كل مواردها من او كل مصروفاتها من مواردها. فدي كانت عقبة شوية موجودة ان انا اقدر اوفر دعم للبنية التحتية اللي موجودة للأعمال المساحية. الجزء بتاع المساحة مع الشهر العقاري انا شايف طبعا افضل الاثنين يتضموا مع بعض، هيساعد كتير في الشغل وفي توحيد، مش هيبقى في مشاكل ما بين مين بعت لمين شغل، لا كله في مكان واحد. وده اللي الهيئة كانت شغالة بيه من زمان حتى سنة 46. الجزء بتاع محمد بقى دقة الصور. طيب هو الحقيقة هو سؤال هايل، أنا آسف بس قاعد ورا عشان عايز أشوف البرزنتيشن. البرزنتيشن كانت نفسي أتفرج عليها. ده حقيقي، احنا فكره الاي اي اللي دلوقتي بيعمله ده فعلا بيعمل ان انت بتقدر تطلع زي اللي انا وريته حضرتك ده، بس هو فعلا انت معاك حق، هو ديبيندز عليه، في كذا حاجه بتديبند عليها. طبعا اول حاجه ان انت اصلا يبقى عندك الصور بتاعتك دي وتجيبها وانك تحطها كلها مع بعضها في موزايك داتا سيت زي ما بنقول كده، وانك تبقى كانها صوره واحده وعلى حسب ما تزوم ان وتزوم اوت. ديفنتلي التكنولوجي بتاعتنا بتعمل الكلام ده. عندنا اوريدي الجوريزم جاهزه متطبقه بكواليتي. انا اخر حاجه شفتها وانا راجل للاسف سامحوني انا مش تكنيكال قوي، بس يعني من يمكن اكتر من سنه كان مور ذان 84%، ده من سنه ونص سنتين، على ان انت تقدر تعمل البيلدينج فوت برنت. طلع البيلدينج فوت برنت من الساتلايت ايمج. طبعا متوقف برضو على الكواليتي بتاع الساتلايت ايمج، الكليرنس. يمكن الحمد لله اغلب بلادنا ما فيناش زي اللي هو الحتت في وسط عند الخط الاستوائي كده اللي هو كله سحاب وكده، فعاده الصور اغلبها بتبقى كلير. بس اجان ديبيندز طبعا على الكليرنس بتاع الايمج، الكواليتي بتاعتها، الكلام ده كله. بس
لو المواضيع دي متوفره لا الموضوع موجود. واحنا الحقيقه كمان عندنا اوبشن تاني زياده، ان احنا بنديك عندنا الكل الاغلب الالجوريثم بتاعتنا على جيت هاب على الاوبن سورس ثينج، فهي مفتوحه، بس ان في ناس كتيره بتبدا تحط their own algorithm. يعني حتى انت بتقدر تجيب الجوريثم بتاعك او تخش على الالجوريثم بتاعنا وتبدا انت تغيره. لو انت عندك حد بتاع خبير اي او كده يقدر يغير فيه، بس ان هو يزود على حسب كل بلد وطبيعتها والكلام ده كله، وطبعا على حسب نوع المنطقه. يعني في مناطق مثلا بتبقى عشوائيه طبعا بيبقى اصعب جدا ان انت تقدر تحددها. بس اللي انا شفته بالاي اي دلوقتي زي ما يعني في اكزامبل بيقول لك لو عينك تقدر لو انت شايف بعينك تقدر تحددها، هو الاي اي هيقدر يحددها، لان هو خلاص بقى بنفس الكونسبت. بس لو انت من عينيك وانت شايف الصوره مش قادر تحدد دول 2 بيلدينج ولا بيلدينج واحد لازق في بعضه، هو مش هيقدر يحددها. هو نفس القصه بالظبط يعني. بس طبعا هو موجود يعني زي ما قلت كده بكليكس، يعني حتى مش محتاج كودينج خالص يعني. التصوير الجوي الحقيقه دايما كان الناس بتحبه عشان الاكيورسي بتاعته، بس ده كان يمكن انا شايفه زمان، يعني يمكن مثلا من 5 سنين كان عندنا التصوير الجوي ده يختلف. دلوقتي بقى في ساتلايتس دقيقه جدا والريفيزيتس بتاعتها عاليه، ويعني الموضوع بقى هي حضرت يعني كان ايفنت تاني كده بتاع عن السبيس. لا في عالم في السبيس يعني مرعب يعني. اسمح لي معلش شوي بالنسبه للسؤال، معلش اضافه لنا شغالين احنا في بالنسبه عندنا في الهيئه عامه المساحه على مستوى التصوير البانورامي وعلى مستوى الدرون. معلش دكتور، احنا عندنا في التسجيل العيني اللي يستخدموه فيه كتصوير جوي دقه استخدموا على 7 سم. 7 سم هذه هم اللي يرسموا منها يمكن نص البلوك يعني. فالتصوير اللي شفته انا كتصوير موجود هذا مدمج ما بين التصوير البانورامي وما بين الدرون. التصوير البانورامي بالبوينت كلاود يعطيك الى دقه سنتيمترات، فتقدر ان تحرك الصوره وتمشي فيها وتستخدم منها وتستخرج منها وتعمل سكيما وتعمل بوينت اوف ترست او حسب متطلباتك منها كبيانات وصفيه. فالموجود يمكن كالصور الساتلايت يمكن شويه صعبه، لكن الان التقنيات الحديثه اللي موجوده خاصه موجوده عندنا الحمد لله في جوسا موجوده، اللي هي بالنسبه الدرون بالنسبه للتصوير البانورامي الان كامل المملكه عندنا الحمد لله والشكر لله موجوده. فهذه بالعكس هذه تقنيات حديثه جدا تستخدم حتى في خرائط قديمه في القياده الذكيه في اشياء كثير. يمكن نرد على سؤالك. شكرا. حته صغيره اضيفها على الصور الجويه. معظم الدول العربيه اللي بيعمل تصوير جوي بيكون قوات مسلحه، فهتلاقي مشاكله كتير في موضوع الموافقات الامنيه بتاعته. صحيح ده كان وضع قديم شويه، لا التصوير الجوي غير الدرون برضه، انا عارف الطيارات نفسها العاديه كويس. فالتصوير فعلا الجوي اللي كان موجود بكاميرات التصوير القديمه كان بياخد موافقات امنيه وله اجراءات بروسيس موجوده مع الجهات الامنيه انه لازم في اهداف معينه تتشال. طبعا الموضوع ده اتغير تماما كويس، والفكر الزملاء اللي موجودين في الجهات الامنيه بقى يتغير في وجود الصور الفضائيه. لكن التكنيك بتاع الصور الجويه هتلاقيه الى حد ما بطيء عن الصور الفضائيه. Thank you very much for this question and answer session. So we leave now. Okay, no problem. Yes, ma'am. No problem. Yeah. Okay. So I will start and I will end by 2 minutes. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. So first of all, I would like to ask for excuse because there is a problem in the download. The laptop just updated some drivers. This is why I had this problem. So inshallah ta'ala, in this session, we'll talk about geospatial artificial intelligence for NPC-driven NSDI. I hope that we will have a question and answer session after the presentation. So I'll do my best to finish it within 10 minutes. Okay. So inshallah ta'ala. Okay. So in this presentation, I will talk about the use of GeoAI for the sake of multi-purpose cadastre and how it will help us to update our NSDI.
So as you know, all of you, the definition of multipurpose cadastre is an integrated information system. In addition to the information related to the land, we can add other land-related data, such as, for example, topography, man-made features, cultural features, etc. And the MPC is considered as the foundation of, it provides us the foundation data sets for NSDI. And as you know, all of you, the 5 pillars of NSDI that are people, technologies, policy, standards, and data. So I will not discuss those aspects because I think those elements are very known for all of you. But I will jump directly to the geospatial artificial intelligence, which is the purpose of our presentation. And I will discuss 3 use cases. The first one, which is related to parcel delineation. So it is an ongoing research project. I have some preliminary results. I want to share them with you and to have discussion about the results. The second one is an already published paper in land-urban policy. So it is for forecasting the urban growth, and the use case was for Casablanca city. And the third one, it is a SaaS solution, software as a service solution called MapPerceive, that is used for doing data extraction from immersive 360 images. So all of those are based on artificial intelligence principles. Just a quick introduction to what is GeoAI. So GeoAI can be defined as an imaging field where we try to combine between artificial intelligence, particularly machine learning and deep learning. And the seek is to carry out advanced spatial analysis to interpret and to analyze the data. So it could be applied to various types of data. It could be applied to vector data, to raster data, to point cloud, 360 images, whatever you want. And this is why it is very important, because it comes at the intersection between the data, the spatial data, the artificial intelligence, and the use of GIS. You have 20 minutes. 20? Oh, thank you very much. So I think all of you know this picture, which try to draw the relation between artificial intelligence, machine learning, and deep learning. I will go quickly on it. So just to understand that the purpose of artificial intelligence is try to imitate the human way of thinking in order to solve some specific problems. But when we talk about machine learning algorithms, so they have the same objective, which is trying to solve problem as human, but based on data. So we try to learn from data, and here we know like I mentioned, that without being explicitly programmed. It means what? We use some pre-existing algorithms, we train them, and then we'll get a model, and then we'll apply it to a specific solution. So the model, the algorithms is there. And just to know that the fact of doing programming with ML and DL it's not complex at all, because the structure, the architecture is there. There are researchers who provided us with those architecture, and we need to know how to train them in order to get a model for a specific example. And in our case, we will talk about 3 examples that we've used that I will present to you in this presentation. The difference between machine learning and deep learning models, that deep learning models are mainly based on artificial intelligence with a deep-like number of layers. So we have based on EANN, artificial network, but with a certain number of hidden layers. We need to have a depth on our model to consider it as a deep learning model. Otherwise, it will be considered simply as a multi-layer perceptron. So the workflow, before digging into the examples, so the workflow is always like this. We need to prepare the data, collect the data, and we need to do what we call phase of data labeling. I will use this one especially, I think. Data labeling, it means preparing the data for the training process. Then we train our model, which we need to choose a specific algorithm, a specific architecture to train it in order to do the inference. And in this process, there's like iterations
because it's not always as the first time that we will get the good results. We need to do like iterations 1, 2, 3, 4, and also some like trial in terms of parameters in order to get a good model for our specific analysis. The good news, well, let's start with the bad one. This process is very, very like, it takes a lot of time, and it requires also data, a lot of data. If we want to have a good model to do, like, for example, detecting building footprint, or for example, the examples that I will show you, parcel delineation. So we need a lot of data, and also we need time to train the model. The good news, 10? Okay. So the good news is that, the good news is that we can have what we call pre-trained model. Pre-trained model. So pre-trained models, that some models have been already trained, some researchers, some companies, and then either we can use them directly without any training process, or we can do what we call fine-tuning using transfer learning. It means a way to train it, but just with a few samples of data instead of having like a big volume of data. And it's very like powerful method to try to like overcome the problem of having a big volume of data in order to train the model. So let's start with the first example, which is parcel delineation. I think all of you know the importance of parcel delineation, because parcel delineation is crucial for MPC. It provides us the base layer, which is the parcels. And based on the parcels, we can add all other related information about the land. So the problem is that the manual parcel delineation offers precision. We know that. We know that the precision provided by manual delineation is very high. Well, again, it is a slow process. So it is important to like find like a balance between the accuracy, which is related to the time, and the affordability. And more particularly, I want to stress the fact of having a scalable solution. So in order to choose a cost-effective method for parcel delineation, particularly if the problem of accuracy is not important at certain like time, or at certain like for some specific purposes, we can, for example, accept that we have a delineation with 1 meter of error, or 1.5 or 2 meters. So perhaps this method will be very effective in terms of providing parcels, like just by applying the algorithms that I will show you in like a large area. But if we want to have like precise delineation, then perhaps we need to go to the classical methods, which is mainly digitizing. Okay, so I will show you the results that come from 3 models that we've tested. So this is a work that I've supervised with some of my undergrad students. And we try to test 3 algorithms. So the first one is UNIT. The one of you who work with AI and DL, they will know that this is a convolutional network with an architecture of encoder-decoder for doing what we call semantic segmentation. The second one is TransUnit. So just to tell you that it is based on the famous logic of GPT, which is transformers. So it is, we have a visual transformer encoder, and we have a decoder. So it is similarly to the logic of encoder-decoder, but we've added, not me, but the researchers who provide this model, they've adopted the same logic of encoder-decoder, but with introducing the visual transformers. And the third one, which is DeepLab v3, with DenseNet as a backbone. This one, it is a backbone. When we talk about backbone, it means it's an already pre-trained model that we can use in our architecture, which is a good thing, because it has been already trained on like open, a huge data set of images. Okay, so these are the 3 models, and we've applied them into two areas. So the first one is an urban area, and the second one is rural area, and we want to check that it's like accuracy in both environments, in the rural and the urban. And you will ask me why you've chosen a location which is called Goose Creek Village in the United States.
simply for the data, because we don't have data to apply it in Morocco. We hope that, but we found open data for a specific region in the US, and we've tried our model. If we have the data in Morocco, it will be the same logic or another Arab country. So this is the area. 5? Okay. So we have the data to be where we will do our test. So which is an ortho image data with 1 meter RGB within infrared, so 4 bands. People who are working on remote sensing, they know that the fact of using near infrared, it means that we can split between, detect the vegetation. So because here we want to do the parcel delineation, and we know that the vegetation has an impact on parcel delineation, so we introduced the near infrared also. And this is the data that we've used to the training process for the urban area. For the rural area, so it is a region in Middelkoop in Netherlands for the same reason, data. And we found an open source data to train the model. It's an AI for boundaries, a data that has been prepared for the sake of training those kind of models. We've applied them on the same type of images, and we have the results. So here we have the results. This is the result of our model after the training. Here we have the validation and training process. Quickly, just to understand that our model works perfectly without any overfitting problem or without any underfitting problem. I will not go into the details about this fact, but I want to mention here the very high result that we've obtained. But just to be frank with you, those results, 99%, 98%, it is based on the number of instances. So the numbers of pixels that we've detected are exactly the number of parcels that exist. So we will work because it's an ongoing project. So now we'll try to add other metrics related to the area and to the perimeter of the parcels. So to be sure that we know that our model can extract data in terms of the number of parcels in a very excellent way. But the question is, what about the perimeters? Area. What about also the length of the parcels? So this is the question that must be investigated. And here it is just like examples of results. So we have here, for example, images from rural area. We have the ground truth, and we have the prediction, and we have the parcels, the number of parcels. So, and we've applied the same logic now for the urban areas. So the results in the urban area are less than rural area, and you know why? Because in the urban area we have buildings, and it will be much more difficult compared to the rural areas, but the results are also very interesting. And here you have some examples on the results. Okay. The second, how much you have? How much time? Pretty much like a minute or two. Okay. So this one is a forecasting urban growth forecasting project. It has been published on a paper, I think, in 2024. I think land urban policy, if I'm not wrong. So we've applied our algorithm on the region of Casablanca, and the purpose of this algorithm is what we call forecasting. So urban growth forecasting based on AI. This is the logic. I will just focus on this part, which is the convolutional LSTM, convolutional long short-term memory. It's a very known algorithm for doing forecasting based on images. So we've prepared a set of land use land cover maps based on Sentinel images. And here we have the Sentinel images that we've used. I think we have around 13 or 14 if I'm not wrong. And we've applied this. And then we've done a prediction. We've done a prediction on 2021. Why we've done this prediction on 2021? Because we know already what is the urban land use land cover in 2021, so we can compare between the predicted land use land cover and the real land use land cover. And I will jump this part. I will jump the algorithm, and we have the result here. So here we have like the true positive, true negative, false positive, false negative. I will go directly to the kappa, which is 95%. And just
to also mention that this is a binary classification, because here we have two classes, building or not building. So we want to improve the algorithm in order to have multi-class like urban growth instead of having only one. So in 1 minute, another solution. This one is a SaaS, the software as a service. So it's called Mapersive. And we can do extraction for street furniture, for example, information about the buildings, about the streets. Just we have 360 images. We can upload them in a fully like cloud solution, starting from doing anonymizing algorithm by AI, segmentation algorithm by AI, doing some kind of computer visions, and then creating tools doing like tour navigation in an immersive way and doing the extraction. So here I have a video I think just to show you how we can do the process. So here we have all the extracted data, and here I will show you how to do the extraction. So we can click on the objects from 2 images, and then we can add the information that we want. And after that, we'll populate a database that can be used directly in a GIS environment. So here we have, for example, the location of like a electric pole. And here we have semantic segmentation. In fact, it's panoptic segmentation. Panoptic segmentation, it means we know the number of instances in addition to the classification. So we can, for example, count here that we have, for example, 10 people, 8 cars, etc. And we have also here, I will conclude. This is the last one. So here we have point cloud generation based on the solution and also the semantic segmentation of the point cloud, where we can, for example, count the number of our palm trees here. Thank you very much. Thank you all so much. Everybody's presentations were great, and you can have further discussions on the bus tonight. And also we have tomorrow, go and find these folks, talk more about it, connect, exchange business cards, and thank you so much for joining tonight. Thank you so much. It was great. والله سأحاول جزاك الله خير شكرا حافظك الله